we had no belief in KT at all. We saw the impossible happen just yesterday. So I want to hear from you, Lore. KT has looked very, very good throughout points in this year. When they look their best, what does JDG have to look out for? I think they have to look out for bot lane especially. I think it's going to be on the side of KT difficult when you think of the support matchup and maybe top lane, but we saw Keen being innovative. มาทันเว้ยมาทันเวลาช้าไปนิดนึงนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีน้องพีชด้วยนะครับช้าไปหรอก็ยังไม่ได้เริ่มนี่ครับถือว่าเซฟนะถือว่าเซฟนะครับมาวันนี้นะครับมีสิทธิ์นะที่จะชนะนะครับ JDG ก็เจอกับ KT น่าจะยากอยู่เหมือนกันสวัสดีจับสวัสดีจับพี่ลอยสวัสดีครับมึงมาสายโอ้โหมึงมาสายนิดเดียวเองครับถือว่าเซฟอยู่นะกินน้ำอวดรวยน้ำส้มแฟนต้าไทยเนี่ยที่นี่ก็มีเหมือนกันวันนี้ขอไม่มั่วมันไม่มั่วอยู่แล้วเมื่อวานมันอคติ ELK นิดนึงอ่ะคนดูจริงๆผมเดาดับถูกทุกเกมเลยนะแต่ว่าอคติ ELK มันจัดทุกเกมแล้วผมก็แบบว่าต่อให้แม่งเลือกตัวดีแค่ไหนแม่งก็ไม่น่าไหวสรุปเมื่อวานแม่งตามดับ5 เกมเลยเมื่อวานแม่งตามดับ5 เกมเลยวันนี้ผมก็จะไม่อคติคัดนะโอเคปะวันนี้ผมก็จะไม่อคติคัดนะคือคัดไม่ว่าจะยังไงดูดับนะเมื่อวานผมอคติผู้เล่นเลยไม่เชื่อ ELK แม้แต่นิดเดียวสรุปแม่งโชว์โหดไป2 เกมแรกเสียงขอปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ KT ชนะได้ไหม KT ชนะได้ครับอ่อนกว่าตำแหน่งป่าตำแหน่งเดียวรูเลอร์กับเอมมิ่งนี่มันก็สูสีนะคุณอ่อนกว่าตำแหน่งป่าแบบอ่อนกว่าเห็นได้ชัดเลยKT ชนะ3 เกมผมโดย500นะจับรับคำท้าโปรดอ่านชื่อผมและจำไว้ได้ครับคุณทรงพลจ้า KT ชนะ3 เกมว่าได้ครับนี่สายมวยรองเนี่ยเราอะทรงพลแต่ป่าอ่อนกว่าจริงคนดูคาราวีแม่งเล่เหลี่ยมมันเยอะเล่เหลี่ยมแม่งเล่นเยอะป่าอ่อนกว่าจริงผมว่ารูเลอร์เอมมิ่งเยอะอยู่นะไม่เยอะหรอกครับผมว่าซับมีส่วนเยอะนะเลเฮนมันโหดนะเว้ยเลเฮนมันเล่นดีมากเลยนะมันช่วยเอมมิ่งได้ยุยง KT กับ T1 มีแฟนใหม่มาแฟน T1 ไม่ใช่แฟน KT ขอเสียงแฟน KT นะครับมีไหมฮะเสียงแฟน KT วันนี้ที่แอบเชียร์กันเงียบๆมีไหมทายผิดแต่ใส่ปีกเมื่อวานทายถูก2ผิด3ก็ลดมานะนี่ไงเชียร์จินจีต้องเชียร์ที่ไหนล่ะครับร้านหมูกระทะหรือร้านปิ้งย่างน่าจะร้านหมูนะไหนแฟน KT มีไหมฮะมีอยู่เหรอโอ้ยมีว่าแฟน KT ว่าคุณทรงพลเหรอคุณทรงพลนี่แฟน KT เหรอ
ขอเสียงหรือขอเงิน ขอเสียงเช็คเรตติ้งครับว่ามีไหมแฟน KT แฟน KT กับแฟน JDG เมื่อวานเอาพรุ่งนี้ LNG ครับผมก็นึกว่าวันที่5ไม่ใช่เหรอไม่ใช่วันที่5อ๋อก็วันที่5นี่หว่าถูกแล้วถูกแล้วนี่หว่าตอนนี้พี่อายุมากขึ้นสามารถแบกคนอื่นไปชาเลนจ์ได้แบบเมื่อก่อนไหมครับโอ้โหไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยน้องแต่ก็ยังโหดเหมือนเดิมสวัสดีครับพี่บอสอุ้ยคุณโยโกฮาม่าไม่สมัครสมาชิกเหรอครับแสงมันจะได้แยงตานิดนึงอ่านจะได้แบบเตะตามันจะได้แบบเตะตานิดนึงอ่ะขอเสียงเจนจีหน่อยโอ้โหไม่มีแล้วเสียงเจนจี오늘 드디어 세 번째 4강 진출팀이 탄생합니다. 큰 박수로 맞아주십시오. Hello everyone, both here in Korea and around the world. 2 semi-finalists have been decided, and today we'll meet the next team to join them in the ขอ top เชิญ 4. ทีมเต็งแชมป์นะครับ ได้ที่1 MSI มา JDG วันนี้จะตกม้าตายหรือเปล่าดูจากหน้าแต่ละคนแล้วเคร่งเครียดครับเล่นล่างโหดที่สุดในโลกคู่นี้ JDGแฟน KT กระจอกเดียวมันก็ตามไปกินนกมาจอกอีกต้องเป็นเกียร์แฟนทีหนึ่ง โอ้โหแฟน KT กระจอกโอ้โหเฮ้ยทีวันเดี๋ยวนี้เองเปิดหมดเลยเหรอโอ้โหดูหนักนะคนนี้แฟน KT กระจอกเลยเหรอเดี๋ยวนี้ทีวันเปิดเองเดี๋ยวนี้แฟนทีวันเปิดเองแล้วเหรอมาเจอกับ KT ครับผมจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่า DRX 2to greatness, or will KT stop the Goliath? Let's let the quarterfinals continue. And welcome to the caster desk, ladies and gentlemen. เช็ดเมาส์นิดหนึ่งครับ369คีย์มือติดเมาส์วันนี้เชื่อพี่ได้ไหมวันนี้พี่ตามดับอ่ะคือเมื่อวานถ้าผมตามดับนี่ถูกหมดอ่ะแต่เมื่อวานมันมีอคติผู้เล่นเยอะไปหน่อยI know, it's going to be a very different story. I mean, I've got goosebumps after that introduction from Caster Jun. Isn't he just the best? It's insane. It's been Sunke the last couple of days, and he's a little bit more reserved. But coming in after Caster Jun is something I want to request to never have to do again. I'm not going to lie. You can't. No. There's no way you can live up to him. เมื่อวานมินจัดให้ผมอะ ELK ถึงมันจะดับดีกว่า That's just how it's going to have to go. And what needs to not happen is any giving up. I'm allowed to, right? Because comparing to Caster Jun, I'm just going to go for a different skill set. ผิดก็คือ However, ผิด KT โอเคครับ needs ผิดก็ to คือ kill ผิด 3 Nexuses แค่เสีย today ดายเมื่อ to วาน keep เนี่ย the hopes of the LCK alive. Otherwise, ไอ้ it's บอส all จะไป down แบ to กใคร T1. ได้ And LNG แค่แบก on หำ those ไป slaps, ทำงาน maybe ก็ that ยากแล้ว scout is pretty good. Yeah, actually, I think it's very straightforward. วันนี้ Just never make any mistake. วันนี้ขอไม่5 เกมได้ไหมน้อง มีทำงานบ่ายหนึ่ง Play out your early game impeccably. And ban all the right champions. Yes. Speaking of which, we are into the draft here for the แต่ first ไม่เป็นไรถ้า game 5 of เกม this ก็ได้ best of 5. The reality is, I think KT has had, even considering the ending, แบ an นละ incredible year. But JDG is แบน better ADC than ส any อง team ว่า that they've had to go out for this far, up until this year, up until this point. And we'll see what they have here on red side in game number 1. Yeah, and it seems like KT thinks the ruler is better than anything on JDG right now. Zaya gone, Kalista gone. They ฝี really มื want อ to ดิ make ฟ sure ผม that ว่าไม่ดิฟหรอก they're heard พอ on มา this เจอกัน one จ side ริง of ๆ the อ่ะ map. They leave things like the Maokai still up and available though if they want to try and let that through. Oriana and also another big one. JDG ตอนแรกมันก็ฟาร์มรูเลอร์มันก็แบกอยู่ทีมมันพังอยู่นะวันนั้นน่ะ Knight is such a strong mid laner. I'm curious to see if they will let that one through.
Well, they're not going to let the Jarvan through. That is the first bit of homework that Jarvan they have 4 done. เลยว่ะ Very เมื่อวาน happy to see J4 removed, especially after แสดง yesterday. ผลงานไป We เยอะ won't ไง dwell on that Jarvan 4 too much longer. First pick available. ถ้า JDG ชนะ 3-0 Battle ดูไปโดนให้ Arena พัน sounds like a good idea. Orianna going to be locked in. Now KT to answer back. You know, Jace First pick Maokai something Arena. that is available. I do really appreciate the Nico ban. I think that one of the big things that consistently teams have been แฟน able ที่ to หนึ่งอย่าโม do เยอะผ่าน RNG is ให้ได้ก่อน punish นี่ Orianna แฟน KT มาแล้ว right? And we saw yesterday, T1 อย่าโมเยอะ was a really good example of even if you get set behind the lane, it doesn't always end up mattering. What is really interesting is that KT is continuing ได้ครับ the prioritization คือผมไม่ค่อยอยากให้คนดูเชื่อผมเกมแรกเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าผมได้ดูแล้วมันสูสีเนี่ยมันแม่งวัดดับได้อยู่ ไม่ต้องโมตันรักหรอกบอสบอกต้องการแทงเป็นไงเลยนะต้าจัดให้2 เกม Let's have high pick inning. Just going back towards that, it's something that was a big pick at MSI, but now starting to at least rear its head with JDG at the World Championship. I'm curious if they will just take the Maokai though and get. เดี๋ยวผมขอเร่ง we ให้ want เท่า a กับ strong jungler ไอ้ here นี่ for หน่อยนะ Maokai or for official Kanavi, นี่ or are they more willing to let the Maokai slip through, go back เดี๋ towards ยว the คนดู Wukong, which ไป is ดู something that they official แล้วมัน with a few junglers that's actually still playing, or even just go for the buy as well. Well, it is going to be the Rakan locked away here for the Rakan. แล้วมันหงุดหงิด Of ดู course, ดีเลยนาน late game Mamptech going to be there, and of course the field you have available as the Rakan. Certainly fitting into a JDG style team composition. Now KT can round this one out. They can look for some sort of pseudo counter if they would like to get a strong top laner. And Jack Sejuani, that's a gauntlet. แบดพิกนะครับผมว่าแบดพิกนะสำหรับ And it is a หยิบ really เซรี strong อะ top side. I think something that เลท has to be 2 mentioned โอเลน่า is เซรี this เลท tournament 2 has not been able to เสียการควบ hit คุม his regular object season form, นิดนึง right? And I do think that with the Jacks, especially ผม when กลัวว่า you จะเป็นเหมือน have เมื่อวาน someone เลย like ว่ะ Sejuani ฝั่ง that ซ้าย really enables you to play very ดาร์ฟแบบเลท aggressively 3 through อะ the game. We'll have to see what they're going to end up playing because we don't know what the top side 2v2 is แฟน going to ที be วันอย่า because พูด those เยอะ two เดี๋ยว picks พรุ่งนี้ก็ตก still รอบ not taken for JDG. ผมว่าทีวัน And น่า that's ช the นะ thing, you นะ can พรุ่ง still นี้ go for someone like the Casante. I mean, yes, you do get beaten by the Jax the late stage, but you're happy to have that tank. We've even seen teams trying to contest in the early stages, go for something like the Renekton Aatrox and play for first ring ฝั่ง carry, ซ้าย try จะ to เล beat ทหมด Jax เหรอ to the punch when it comes to a scaling, but we'll have ไม่ to มี see ตัว what the คุม answer is at ให้ the ป่า moment, เลยนะ KT ถ้างั้นอะ trying to focus down KT that jungle. เล่นมังกรนะเว้ย Imagine it'll be a Maokai ban to follow here. And something that KT, I think, have looked the best at out of any team in the LCK is the way that they play around side lanes. 1-3-1 or 1-4 is something that ซึ่ง they ทีหนึ่ง were มีแต่พวกก really ระจอก good แบบ at พวกเดียวๆทีนี้ domestically. ก็ได้เห็นลูก And I ตัวเอง think ที่ the ร้อง only ไห้ team ตา that could do it basically in the Exactly. LCK. มีสิทธิ์ร้องไห้อยู่ And it แต่ว่า relies on two things. One, แฟน what is ที่วัน BDD going to play เขาใจชื้นนะ ฟอร์มล่าสุด because ดี something like Talia, or even though we haven't seen it, พอดีๆนะได้ครับ twisted คอร์ส fate, รวย something that allows him to have big ability to access the rest of the map. But I don't think those champions are necessarily that strong right now. We did see that was what LNG tried to do as well, and that's why I love this Talia ban, because that's exactly what I was looking towards. Yeah, the Talia is going to be banned away. They're looking at a LeBlanc. I was เอ้ expecting ยเอาจริงเหรอ Lions to เลอบลัง actually grab a เฮ้ยคุม champion here and then look for the counter คุม pick เกมได้ดีอยู่ for เลอบลัง BDD. อะ That is what the consideration is looking like right now, although, you know, these are just Lulu flashingอะ Summer Hens champions because the โอ้ Silas โห angle is เล่น amazing. บัฟ I was เอ about ม to มิ่ง say, I'd ว่ะ much rather see them go for something Lulu for อะ BDD here and like try and find something then that you can kind of look at what the rest of the composition ก็ from มีแท้ง JDG is going to be before you lock into support. But ถ้าฝั่งซ้ายเลือกป่าที่สู้เซจูไม่ได้นี่จบเลย has the opportunity to polymorph the Rakan every time he goes in. You got แบบว่า push เสีย there มัง in กร that แน่นอน lane. And as we saw โอ้ย from พลิก their ดีนะรีเล็ก quarterfinals thus far, bot lane priority has become a bigger and bigger factor as we've gone deeper into the tournament. And this Aphelios ต้องหยิบตัวมาคุมเกมหน่อยครับ ไม่งั้นเลทเยอะเกิน There's basically two choices here for 369, right? It's Renekton or Casante. Casante would allow you to have a more reliable front line. ฝั่งซ้ายหยิบ But ดีนะ Renekton, รีเล็กตัน especially depending on what will be picked up here for Kanavi, is going to have a much bigger impact and allows you to actually push back towards that top side 2v2. We'll see what Kanavi obviously has a complete champion ocean, so a million things that he can go for. We'll see Lee what Sin he เหรอ actually ends up locking in, but I do think that trying to contest KT towards that top side เร็ว is a ๆ good idea, and this is something that มีเปิด Relevant 2 โอ้โห combination พิก gonna สตรอง allow JDG นิดนึง to นะครับ play the ฝั่ง style that ซ้าย they love. I think as well, you didn't really have a huge amount of options there for Kanavi. Like, if you go towards the Lee Sin, not the best lane setup. Yes, Renekton, but it's against the Jax who has the counter strike. KT You're 0 going to be ได้ losing out on SSR the ไม่พอ 2v2 หรือเบร bot ดได้ lane, กิน so เอา you พี don't อา really ร์ have 0.1 things to look ที for ช the นะผมจะ invade ติด with ตาม like เล่น the ดัก likes โซ of Velvet. Talent So Dark Soul. I do like the idea of, hey, I'm going to take a step back and try ไอ้ and play ยา the บี engage, ดีดี but ตัวนี้ that's a pick and a half. It is. That's going to be BDD on the Akali. Not necessarily one of our more notable Akali เป็น players. ข้างเก่ We've ง got an infinite amount. ไม่ได้อวยนะแต่ภาพเดียวที่ Really love T1 this champion. BDD ตกรอบคือ more of those เฟกเกอร์ control ต้องแขน mages ขาด just in โอ้โห general. ไม่ได้อวย But นะ when they do manage to find these 1-3-1s, BDD is a player that can play around these champions exceptionally ขวา well. ช่วงต้นได้ I เปรียบ thought นิ that ด the นึง Silas ใช่ปะ angle was looking มั good. ง I กร feel แรก like น่า that จะ helped ได้ block away the potential Maokai pickup.
And then going for this now to have all of that permafrost synergy, actually a really cool idea here from. ไหวปะวะ And it is actually KT going ผมว่า KT แม่งไหวนะแต่ว่า which I do think is the right approach. Trying to just ถ้าผมไป JDG เนี่ยคุณก็จะบอกว่าแอดมิน LPL นี่ literally no team in the world ผมไม่ใช่แอดมิน LPL นะ win against them with. And in this way, you're going to try and play more through the silent pressure. Try and get Keen and BDD ahead with that Sejuani. แม่งดาบดีคู่อะเอาจริงฝั่งขวาเลนข้างได้เปรียบแต่ว่าทีมไฟอาจจะอ่อนกว่านิดนึงไม่ดีแต่เยอะเลยดูเล่นยาก The bread and butter of JDG has been playing through a strong mid jungle. When you've got the แต่ผมไม่ชอบอาคาริพลิกท้ายเท่าไหร่วะคือมันมีแจ็คแล้วอะเลนข้างมันไม่ไหวแล้วอันนี้มาเลนข้าง2ตัวโดนเปิดจับตายก่อน JDG น่าจะชนะวะคนดู This could work against the JDG style of play. We've seen this attempted, even at this tournament, and it has not been enough to actually get over the line when push comes to shove. They're just too good at it, and I think like you. ผมว่ามันเลนข้าง2ตัวแม่งเล่นยากเว้ยมันโดนบีบเปิดก่อนมีราคันเปิดมีเร็วเปิด Here we are, ladies and gentlemen. Onto the เล่น rift ยากว่ะ for game 1 of our third quarterfinal here at Worlds 2023. We're in Busan. The weather was a little bit rainy this morning. ดูเลอร์ฟรีอะไรอย่างเงี้ย See what is actually going to come to pass here on this map. Remember, ladies and gentlemen, you can connect your League of Legends account with Prime Gaming. เล่นล่างจะได้เปรียบนิดนึง Brom W emote, the best แจ็คชนะ emote ดีในตั้น created almost in the history โอ้ of แต่ League ฝั่ง of ขวา Legends. ก็โหดว่ะคนดูไฟอะไฟขวาโหดกว่านะซ้ายฝั่งเพิ่งรูเลอร์ผมว่ารูเลอร์ไม่ไหววะเอาใหม่ผม KT ได้ไหมKT ไป พี่นายเคยเล่นเซเลบทีมในเรื่องสูงสุดเล่นไหนจ๊ะ But on the opposite side, if not, like KT taking down the behemoth that is JDG, getting into ผมว่า KT คนดูผมว่ามันเล่นยากนิดนึงอะมันโดนแจ็คเลนข้างกดดันแมปใช่ป่ะแล้วก็พอจะไฟไม่มีตัวเปิดแบบตายไปเลยอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบต้องลุ้นราคาเปิดสวย In Lehens. I mean, for Ruler, I think that this is a very important one. The rest of JDG is just another KT ขอ KT a couple more to go before they finally can potentially claim that title. See how it does go. Is Keen already using some counter strikes, getting some shots. อะไรเกมยังไม่เริ่มเกมยังไม่เริ่มเลย KT Yeah, you're really looking to try and abuse the fact that the first like 3-4 levels you actually do have a lead into the Renekton. Try and get control of the wave early, shove them in, get a really recall because you're gonna need every advantage that you can get. KT ครับ KT นะ to like the later stages, you know, level 5-6, it's a lot harder as Ruler. ดูเลอร์มาดิดูเลอร์โดดใส่เลยเวล2ก่อนอ่ะขอบคุณ40 บาทครับคิดว่าใครคือแครี่โนหนึ่งก็นี่ครับรูเลอร์เนี่ยครับโนหนึ่ง บอสหลอกคนดูทำบาปทำกำเพื่อนผมเชื่อมันเมื่อวานเอาเงินพ่อแม่ไปลงทุนวันนี้ผูกคอตาย โอ้โหผูกคอตายเลยเหรอเอ้าแล้วเลนบนขี้อินตบมานะโอ้โหผูกคอตายเลยเหรอน้อง Starting to raise their voices a little bit, but a lot of KT fans here, so still very reserved. We'll see. I don't think there is a window here because Cuz instead is they seem to be aware that KT นะครับ already taken their bot side. เกมนี้นะ Cuz wants to just ensure that he can actually keep up and farm, clear the jungle, and as long as aiming and Lehens don't take too much damage in trading, they should be all right. Even with the flash being down. Especially because Lehens still has his heal available. I will say though, something that we saw a lot was like these potential dives coming through from MSI, but I think when you've got the Lulu there, it's like, hey, you've got a Rakan who the second he goes in gets polymorphs, regrets his life choices, and then one of them on JDG is probably going to die. So I think at the moment you're just happy to have the split map and let Missing and Ruler actually crash this wave successfully, rather than it being stalled out for aiming in Lehens as Looking is going for this reset towards the bot end of the เลดขวากินนะถ้าถามผมอะด้านซ้ายเปิด get the early pressure. Both of them เปิด also ไปก็ going for double Dorans. ต้องลุ้นราคาสวยจัดๆมันแบบเปิดปุ๊บมันไม่หายไปเลยอะนึกฟีลออกปะมันเป็นแบบรูเลอร์ต้องไคยิงแบบเวอร์ส่วน KT เนี่ยมันดาเมจล้นนะครับมี3ตัวแบบเวอร์อย่าโม้เยอะแฟนทีหนึ่งเดี๋ยวได้แตกแบบตอน DRX แล้วก็ลงไปนั่งร้องไห้อีกรอบใช่ครับชอบฝั่งไหนชอบฝั่งขวานะ KT ครับ But now that 369 is level 4,
that's when the Renekton starts to feel a whole lot better. Because finally, moving down towards this bottom side, we'll see whether he can help out aiming in the heads. Yeah, it looks like he wants to try and get in here, but Kanavi is already in the area. Kuz wasn't quite spotted there, so we'll be just ships passing tonight. But it gives the opportunity for Kuz to get in behind this bot lane, who thinks they're safe because their own jungler is in that region. ดันมาช่วยดันเลนหน่อย Ruler is thinking about trying to get an extendo beam onto aiming here. KT not going to bite off more than they can chew. Happy just to scale things up by the looks. As Kanavi moves down towards the Hey, BDD น้องกลับเลย as he goes into the shroud. อย่ามั่วอย่ามั่ว I think, look, BDD will be fine. He'll reset. He'll ที่นี่ get กด back. ยับเลยเว้ย Nine almost out of mana. Not going to get too much. I think the big explosion that we're going to see is going to be at this Rift Herald in about 3 minutes. When you look at like, the top side of the map here for JDG, you want to try and play with this Renekton towards that Rift Herald. Try and beat the Jax at when he's got that power in the Renekton for 369. But honestly, Keen's been doing a great job of trading effectively. So I think at this stage, as long as JDG are able to play for that objective, get that start อยู่ to ถึงเลทไหม snowball, ทรง like นี้ bot lane, เลทนะ mid ทรงนี้ lane. เลทแน่นอน That's how they want to try and open up this game. เอามา We're แบ่งครับ also ลง KT ไป seeing เกมแร that กไป thus เป็น far, I เงินให้ think แล้ว both ครับ junglers have Oh, been pretty well tracked. Seems like both teams are very aware. Although Oh, this yeah, one then so might be a really good opportunity here. Keen. Oi, oi, not gonna oi, be ready for die. this. They're trying to set Keen. the dive angle as well. 369. I don't know how close he is to 6. Dominus ที่เว would be ที่3 huge. เห็นที่2 Now กับ they're ที่ gonna 1 get ยัง spotted 4K soon ถึงกันแล้วอยากจะมีซินดอทที่ so นั่น the มา other จาก end ทุ of ก the ยิงกระตัก wall. มาก He is on the Gromp right now. Looks like Kanavi's not really looking for it. 369 trying to bait him in, and it's going to work. The โอ้กด 3 ไม่ทันอ่ะ There's the crash down, and Kuz is gonna กด turn 3 ทันสวย โอ้โห ได้ปะ Immediately โอ้ได้อยู่ 1-1 picked up by JDG. เฮ้ยสูสีว่ะ Immediately answered though by KT, and มา now ดิ the jungle ม้าเจอม้า is battling it out. ม้าเจอหมู I think two tanks probably just gonna have ม้า to กับหมู roll. อ่ะ The kill going across the 369 is massive though. Getting that early lead for the Croc is going to help out. Gets the Iron Spike. Whip will be able to come back into lane. And at this stage, Kanavi just wants to try and freeze this wave for when 369 gets back. But you can BDD see เก่งเหรอ โอ้ Kuz โห is not going to let him get there. ก็คล้ายๆโชวี่อ่อนกว่าหน่อยนึงครับ Means that Keen at least will ไอ้ be BDD able อ่ะ to maintain the CS lead, but thanks to the kill going over to 369, เขาเมน it means assassin that มาก่อน at the นะคุณ very least that gold is going to get equalized. เข้าวงการโดยเซต Really นะ good ตัวนี้ timing นะ there from Kanavi. He is just a second later. Cuz is a second earlier. That could have been a disaster, right? You saw the moment that Cuz shows up, the ability to stack the permafrost เอา very เอา quickly. เอา can รู be เลอร์ quite รู big. เลอร์เฮ้ย ลูกศิษย์ Lands, lot เอา of ดีน้อง aggression here. Yeah, You bit of- invested as well. Actually quite like this from เลด KT. เกมให้ใครให้ฝั่งขวา A little bit bullied by the positioning of มี Ruler แจ็ค มี earlier ลู on. ลู We're อ่ะ gonna have a look at this one once again as the cavalry arrives from both sides. And you can see here 369 was playing for that level 6. The second he hits it, Kanavi's in lane, but doesn't actually have access to Ooh, Qช็อต right นี้ until that moment to เกือบ get สวย it เกือ back บ up สวย to get the heal. Cuz able to flash forward to finish it off. Really well executed by JDG and KT. They thought they were safe อุ้ย because KT Cuz got มา into the ว่ะ jungle and didn't spot ทรง Kanavi. มาว่ะ There's KT also, น้อง something we haven't touched on yet is the fact that 369 still has a ได้ flash ได้มัง available. กรก่อนไปเนี่ย ไม่ Will ต้องหมู allow ไปแฟน JDG ทีม to ที set มขอ up งผมไม่ได้ชื่อ possible ว่าเทรนเนอร์ aggressive สเลเยอ plays ร์ทีมใน toward a นามบอกเลย herald. ทีมหมูหมูได้ And แค่แบบดี particularly, แซ่ I think against thingsไม่ like ต้อง the ห่วง Akali, ได้ having ครับ that available can be quite big. Do see KT อุ้ย going for the Dragonair. We do know post 6, this lane becomes a whole less fun for the Orianna. เอาโดนแย่งมาเนี่ยไอ้คัทเอาแล้วโดนแย่ง Waddles out away 'cause Shattering Strike is pretty broken in that โอ้ moment. โห and ไอ้ KT คัทอีกแล้ว Can't outplay. highway Yeah, you robbery. need to make sure that he doesn't get there. The moment that Rel actually shows up, there's nothing you can do. Really well ไอ้ done คัทที่ชอบ by เล่นลักไก่อย่างเงี้ย Kanavi. มาดู Just stand there and watch him do it. And I was about to โอ้ praise เป็น KT จี for เล่น they สุดเป็นบอ invest ส the heal เล่ on นเครื่ that อง like ใหม่สี่ last เหลี่ยม trade. เครื่องใหม่ดอล So ลาร์เครื่ hence องใหม่ gets สี่ the เหลี่ยม early เครื่องใหม่ดอลลาร์ reset. เครื่องใหม่ They สี่เห get ลี่ยม back. เครื่องใหม่ They ดอล get ลาร์ into เครื่อง a ใหม่ position สี่เห where ลี่ they ยม have เครื่อง to ใหม่ wave ดอลลาร์ push. เครื่องใหม่ They สี่เห can ลี่ยม go เครื่อง for ใหม่ดอลลาร์ Dragon. เครื่องใหม่สี่เหลี่ยม And เครื่อง then ให it ม่ดอล all ลาร์ คัทอีกแล้ว comes เครื่องใหม่ดอลลาร์ with เครื่ the องใหม่ steal สี่เหลี่ยม right เค in รื่องใหม่ front ด of อล their ลาร์เครื่องใหม่ noses. สี่เหลี่ยม And เครื่อง now ใหม่ as ดอลลา well, ร์เครื่อง we're ใหม่ just สี่เหลี่ยมเครื่อง highlighting, ใหม่ hey, ดอล look, ลาร์เครื่องใหม่ well, สี่เหลี่ยม Kanavi เครื่อง has ใหม่ดอลลาร์ invested เครื่องใหม่ anything. สี่เหลี่ยม He's เครื่องให gonna ม่ดอล get ลา to ร์เครื่อง clear ใหม่ up สี่เหลี่ย towards ม his เครื่องให top ม่ดอล side. ลาร์เครื่อง And ใหม่ now สี่เห you ลี่ยมเครื่อ still งใหม่ got ดอลลา control ร์ up เครื่อง there for 369. เครื่องใหม่ Push is ดอล gonna ลาร์เครื่องใหม่ happen สี่ in เหลี่ยม mid, and you'll be able to look for Rift Herald. Cuz โอ้ย needs คัท to เป็น find คน some เดิมเลยว่ะ distance มาดู from JDG เคทีกำลังมาดีเลยเคทีมันชอบเก่งเกมแรกเว้ย Towards his bottom side, you can see our คือถ้ามัน observers ไม่หลุด were อะ ready for him to go a little bit further forward. มัน Decides ได้ to อยู่ hold เคทีอะ back just a little, and we like it. As LCK fans, when aiming holds back just a little. Let's not elaborate on that one too much. And here on the top side, Keen เสียงมังกรแรกแล้วว่า continuing to have a slight gold advantage, but like you were talking about, Chronicler, 369 stacking this wave right now, it could start meaning that turret plates could start going over. อ้าวล่างบวก Missing's going aggressive. Ruler อ้าว dives in, Ruler but he ติด will ฟรี get น้อง slowed down by ถอย the มา Glitter buying some space here by Lehens. Really nicely disengaged by KT.
will back away. And if that knockup from missing ถ้า hits สู้ 100% is going to be a big problem. ตรงนี้ใครโหดกว่าอาคาริดิ อาคาริโหดกว่า I have a feeling I know who's favored as far as the smite, but let's see whether the fight does actually happen. BDD over the wall,
Backflip landing as now Keen will turn up. Knight in a อา bit คาริ of โหดกว่า trouble นะ as มั่ว there's นะ a forward from JDG into the shroud now. Can they actually get this one to work? Kanavi gets himself out. โอ้ Perfect มาว่ะ execution shuts him down. And the มั่วนะ dominance is still going to be there. Keen is very low and Knight is เฮ้ย there to ลิตัน support the crocodile. The flash forward. ไอ้นี่ก็โหดกว่า gigantic. อาคาริโหดกว่าโอเลน่า BDD just แต่ has to ลิ get ตันโหด over กว่า that แจ็ค wall. The ไฟ big thing here 3-3 as well, missing joining the rest of the team. It's going to be a favorable kill trade for JDG. We'll see if KT can find a counterpunch on the other end. And it's that flash from 369 that ends up being a difference maker. Yeah, and you called it out earlier, Chronicler. Having that there was going to be such a big move coming in towards that. I mean, we're still going to get another repeat, I feel like, at this Rift Tower in a couple of moments, but you can see how well KT were able to separate JDG as they went towards this one. It's also do note, BDD picking up a kill is huge. On the Sakali in particular, able to really make use of how slippery the champion is. จริง But ๆเกือบ the สวยครับ fact that ถ้าสมม Kanavi ติว่า extends the blade there, I think is โฟ really กัส big. ที่ It forces รีเด็กตัน BDD ก่อน to go over the wall, meaning they don't have the damage. แต่ว่ามันก็ไม่ได้หรอกตะกี้ม้ามันหลุดโพซิชันต้องเอาม้า ถ้าม้ามันรอดมันก็ได้ลิทเทอรัลอยู่ดี And these levels, right, like if you're somewhere between level 6 and 9, Renekton, he just wants to fight. He just wants to scrap because it's so hard to deal with. It can now become an issue, though, for JDG on the opposite side. Like, KT, all their summoner spells, the flashes in particular, are back up now on your top side of the map. Because of the push you had on bot side, ซ้ายเสียสเปล2 คน and เอ้า that's where maybe 369 เอ้าชิบหายแล้ว He doesn't เอ้า have a flash. That is going to be the Winter's Wrath coming down. Permafrost doing some work there as Kanavi shows up. And they realize they're not going to be able to win this 2v2. ไอ้บอสเจิมเสียทรงหมด KT เอ้า not going to be able to grab the kill, but they send a message. A lot of KT restraint มา being น้อง shown there by KT, not wanting to overinvest. Missing is here, but so is คุณบอส Lions, สวน but ผมเหรอ 369 คุณโย being โก sent มา back. ผม Not ก็ดู coming ตาม back. ดับ Looks like the Herald is in fact gonna go over to KT. ดับเวทีมันโหดอ่ะ รู้สึกเป็น Unsuccessful เรื่อง round ใน two, ระยะ they'll be ที่ able to เข้า pick it ใจ up. ว่าเล่นการ Great เก็บบอ read สด้ว from ย KT ถูกต้องครับ on saying, hey, ให้เกียรติ yes, สตรีมเมอร์ด้วยครับ some of these champions that might be more better utilized at these early Rift Tower fights. มารยาทต้องมีน้องสังคมอะ ไม่งั้นทุกคนไม่มีมารยาทไม่ได้หรอก Yeah, Keen going aggressive once again. There's the dominance, and Kanavi's going to turn up. Let's see how this อุ้ fight ย is อุ้ย going to สวย work. นะ Final แจ็คอะ comes through from อุ้ย Cuz, and now ใคร Keen's สวย trying to survive. It's not ใครสวย gonna โอ้โห work. สูสีแล้ววะ We've seen โอ้แลกมาตรงมาวันนี้ in the last gang play, and once again the tanks just walk away. It's exactly the same play. เล่นมา 369 ตรงมา gets the วะ kill. Keen goes down, and it's a สูสี 1 for วะคุณดู I mean, it's a bit heartbreaking for Keen. The fact he's 0-3 off of what have been KT trying to execute some of these plays in the top โอ้ side. นี่ถ้าได้มังกร Once นะ again, KT นำ we'll ยับ see อะ the same again. Cuz at least will crash the wave, so then it won't happen. But Knight taking some damage from BDD. ใช่ไหมถ้าได้มังกรอ่ะโอ้โห KT นำยับอะเนอะ Knight had just teleported back, so BDD now able to get that health bar back up and running once again. Ruler going a little bit aggressive on his former teammate here. But he's just happily farming up these minions. Bit of a CS check. Culls have been completed. Aiming has sold his. วันนี้ตึงวันนี้ตึงวันนี้น่าจะมีสิทธิ์5 เกม Mercedes-Benz it is. In fact, this bottom lane aiming versus Ruler. Stats in favor of aiming this tournament. We know what Ruler is. บอกแล้ววันนี้ผมไม่ได้ดูชื่อผู้เล่นละ Got to games late enough แข่ for งเค Ruler ที to มตอน really แรกไป shine. โคตร I จัดเลย don't ป่า think ไอ้ that. แม่ That's kind of my opinion. They also win in, like, one fight. But that's the thing, right? Like, we've even seen it in this game where it's like JDG are focusing on their top side of the map. This is the way JDG play it. Play through 369, play through Knight, and on this one again, 369 just barely getting the heals that he needs. Kanavi just getting the interrupts in time to keep 369 up. And now you've got this Croc that is very far ahead of this Jax and going to be able to continue putting that เซจู pressure ได้ down, คิวกับ and รีเน็ก look ได้ to คิวอันไหน leverage โหด that กว่า now as JDG. And that's even with Cuz like going for the double permafrost proc, right? Like really อันไหน looking โหด to กว่า get มาดู maximum damage there. And also with Keen flashing from Kanavi's crash down. รีเน็ก So ได้คิวกับ really อันนี้ได้คิว JDG อะ able to play around this Renekton might have a fight here towards the bottom half of the map. Aiming. เอาแล้วเอมบิงโดน He's trying to get out, does use everything, but does manage to escape. Lands there to help ต้อง out. ใช้อันตีดุเดือดเลย Down here as well. Moonlight Vigil, decent amount of damage, but he can't คัด really get บวก in ว่ะ there. Decent เอาแล้วมีเทเลสวยใครอะ comes through, and this Sejuani's in a อา bit คาริ of มา trouble อาคาริสวย to come forward, though, the glacial prison เอา KT connects. ว่ะ And now it's BDD's gone on a rampage, aiming เอาว่ะ grabs a เอาว่ะ kill เอาว่ะ onto Kanavi. Ruler's still up, though, เท still เล doing โคตรสวย a ครับ bit of อาคาริ damage. And Knight has made his way down as well, but that's a one fight for KT, unless Narcos gets out, he's fine. I mean, great turnaround from KT. The immediate คาดว่ากับ teleport ดีๆน้อง from BDD. Phenomenal answer. He picks up a kill for himself, and now Knight. เอาไหนทำอะไรเฮ้ย Oh, BDD, there's the flash over from Lahan. เอาไหน BDD doing a lot of damage. Perfect execution comes through. Ruler is Ruler, there. Ruler. Knight, he's got command protect. Yeah, That will well. keep this area alive, and that was a lot invested.
That is going to be Lahen's trading his flash for Knights. I think that's a trade you'll take any time of the day, particularly with that Akali in a side lane. A lot of pressure coming out. สแปมทำไมวะให้เกียรติคนหน่อยครับทำแบบนี้แย่มากใช่ครับโดมาอย่าสแปมนะครับ threaten these backlines. I mean, great ult coming through, but the follow-up from Lahen's คนดูเยอะแยะใช่ไหมน้อง the Moonlight Vigil with the heal to make พรุ่ง sure นี้ทีวานจะตามเจนจีเพื่อนรักกลับบ้านหรือเปล่าโอ้ยไม่รู้ครับต้องดูนะ even though Kanavi tries to set up the follow-up engage with that TP coming behind and Kanavi moving with his metal pants, he's waddling his way ตึงว่ะคู่นี้ก็ดูผมบอกแล้วเคทีมันไหวขอบคุณ50 บาทด้วย and only ends up burning his flash later on to try and follow up on the ไฟ play. ใหญ่ไปเนี่ย Do see that JDG was able to get first towards this Drake. ไม่ยิง And KT, they're not ไฟ going to ไม่ไหว contest วะ it. Decide the better of it. This is the second Drake, not setting up any ถ้า soul รีเด็ก point. มาไฟไม่ไหว Keen TPs to our top side. Yeah, sort of playing into that 1-3-1 style like you guys were จริง illustrating บอส earlier on. โดเนทแต่ละทีมีมารยาทหน่อยครับให้เกียรติทีมผมหน่อยตอนนี้ผมไม่มีบ้านอยู่ is แล้ one ว of those prerequisites ได้ครับ if you want to be able to play 1-3-1. โอ้ไอ้คัทปล่อยอะไรอะโอ้ปล่อยไอ้คัทอีกแล้ว That is no extra money. Not ไอ้ the คนดู greatest ไอ้คัท money นี่มัน you've หนัก ever ว่ะ thrown down there, 'cause มึงไม่ไปปล่อยดีๆวะเพื่อน all right, we'll see whether we can get the Rift Scuttler. There we go. There's at least โอ้ that. โห Kane needs to เดี๋ยวว่า leave กีดใน fairly ป้อม quick เฟิร์สเทเลต 'cause วะ there's a lot of members of JDG up here. Although it looks like with Cuz kind of spotting out exactly where JDG is, they'll buy just enough time for first tower to go across. Successful Herald gets them a turret. I like your optimism. It's ไอ้คัท actually อีกแล้ว really cool to see. สองอันเลยนะเว้ย Whoa, that's a เคทีมันชนะแล้วเนี่ยมันเล่นดีๆไอ้คัทอะ I was gonna say KT. What they've kind of answered. There's the 2 in the mid lane. Yeah, nice. Yeah. Two what? Just two? โหแต่นำยับอะเคที Just two? สรุปไอ้พวกทีมเต็งแชมป์นี่ 2 of golds. มันดรอปกว่าคนดู Two of golds. Yeah, 2 of It's golds like in the the three lane of for hearts. Knight. It's like a, you know, if you're ไม่ไหว playing แล้ว hearts ด้านบ or นอะ something like that, แจ็ค yeah, it's เกิด all fine, but- And I do want to throw out a little bit เดี๋ยว more ได้รองเท้าได้ for แบ็ค KT เคป fans อะ that might ยืนไม่ไหวแล้ว be ลีนิก somewhat enthused by the current situation in the นี่ถ้า game. ป่ามันเล่นดีๆจบแล้วในเกม We don't ปล่อยลิฟต์ count ตรงกลาง chickens, ใช่ปะ especially ได้มังก not ร against JDG. How often do they fall behind early? Like, ไอ้ป่าแม่ง how often do they not pull the trigger ขี่หลัก until ว่ะ they วันนี้ can get these 5v5? I will say though, Knight might be in trouble here as BDD is there, but I want to highlight like I โอ้ย think ชิบหาย KT แล้ว have really BDD prepped for JDG as โอ้ยหลบลูกสวย good. Escape. Wait, Uses the Missing's dash still here. cannon. That's going to work out. Missing is here though. And we'll see where the อุ้ BDD ย get out of that. อาคาลิอุ้ย Dodges อุ้ยอาคาลิโชว์จัด after the charm, and BDD's still alive. ขอบคุณคุณอัลโรเมเรียตาด้วยนะครับ200 บาท What a play from BDD, styling on JDG in that bottom side. Find enough time now, Cuz to get down to the bot lane to protect him. You've got push in mid. You're losing your top side camps here as Kanavi, as you can see with the Jacks stealing away blue. KT are kind of running the game here. เซฟป้อมได้นะครับ Yeah. ถือว่าสวยนะ Don't even Jonas อั Strong พ to รา be คาโดเน happy ทสูง about มือ that บอส one. 55 As Kane in the enemy jungle, อัพ I ราคา can โดเนท see your face เคยคิดอยู่ครับ right เคย now. คิดอยู่ He is not ready เฮ้ยถอยน้อง for this game to be a little bit KT favored. He's not ready. Can't handle it. He doesn't know how to analyze this whole situation. I'm gonna have to commentate him because he's incapable I of don't have as commentating much right now. experience as you. Okay? โอ้ยที่พวกทีมเต็งแชมป์เนี่ยมันดู This is not a familiar ไม่กล้าเล่น feeling กันเลย for me. วะ I wanna highlight that the investment of JDG towards the bot side actually ended up getting them the turret, ended up getting the flash. Or actually, turret is still standing. Sorry, Yeah. that's on BDD. But outside of that, as you're saying, the immediate counterpunch from KT on the other end of the map gains them a small lead, but more importantly, gains them control of the tempo on top side, lets them take over the enemy jungle and โห set ปล่อย up ลิ a ฟต์ดี second ๆเหอะ arrow. น้อง Maybe this one ใช่ไหม will actually hit ปล่อยลิฟต์ something. ดีๆเหอะ And it also buys them time to scale. Like Jax wants to try and get towards 2 items. Thumbs up, he's in a great spot. Aiming having this Lulu in his pocket to try and help him, he's going to be in a great spot when he gets to 3 items. Like KT have done a really good job of reading the way JDG played the map. So usually you see 369. If they're going to go for JDG, are going to play a lane, he'll cover the mid push. All right, cool. Timing Keep rulerแล้ว well ตอน up นี้ and away in that top tower, gets the top tower. แต่ Like, เอมี่ก็โหด KT have done their homework against JDG and are punishing them คือ for ประเด็นที่ผม what บอกว่า JDG เคทีแม่งชนะได้เพราะว่า And เอ it's มิ่ง also มัน the ก็ way that เดือดอะ KT dispatched of Gen G for the entirety of summer. Yeah. ไม่ It's ใช่ไก่ exactly กา the อะไรเล่ที่ไหน same type of style as the fog being toggled there. Are they going to try and make a play? Yeah, in goes Cuz. 369's pretty tanky, but Permafrost has stacked Ui, up. They ui. get the teleport out. Cái and kia KT mua say nữa. no, Ồ, not xỉa quite, Tele not more Phi, than that. JDG. And they will take the
เอ้าล่างเสียฟรีครับเอ้าแล้วเปิดกลางยังไง There's a bit of a problem. Amy's going to flash, but they have their eyes set on one end, and Ruler will be able to take him down comfortably. It should be this turret เปิด falling โหด as ว่ะ well. อ้าวแล้วตรงกลาง Cuz moving his เกิ way ดเรื่องใหญ่ Counter-Strike is being primed, and the Glacial Prison is going to land on a missing. ไม่ได้ But he's มั่วกัน going หม to ด be มั่ว able กัน to หมด battle dance his way away. He doesn't even have to here. The KT now bearing down on this out of turret. Oh, they're going to try and get something out of this play because the teleport investment not really paying off just ปล่อย yet. ลิปป่วยอีกแล้ว They do manage to get the turret here, but JDG, Oh. they formed the phalanx. เสียดายเอาลิปมา2ตัว They should be able to defensively posture. They lose เอา their ลิฟต์มา turret, 2 but ตัว they ไม่ได้ manage to แบบ take the other. Oh, อะไรเลยอ่ะ very close to manage to take the other. They'll need to breathe on it a little bit ป่า longer. แม่ง I mean, this is a good moment for KT though. You get เสียดายอะ your KT you're แม่ง looking โหด at เลย Dragon in 30 seconds time. You've ผ just มว่าเล่น injected ดี a bunch จัด of เลย gold into two ถ้าป่า of your แม่ง carries, นิ่ง so ๆหน่อย I think they're in a great spot. Also, 369 committed his TP to bot lane, so no อุ้ยเกือบ TP ตาย at all ไหน for JDG on the upcoming play, and KT have the tempo senses? advantage. They have a ward, so he walked. I think Knight walked over the ward in jungle. Gotta assume that BDD had an idea that he might be waiting there. We will see though. I think Ocean, particularly for one, มันก็ไม่แน่หรอกครับ can be really big, allowing him to stay in side lane for much longer. 369, that's not an easy target. Looks like KT don't want ไฟใหญ่ว่ะ to คน go ดู for it, but we might have another fight on our hands here. Yeah. JDG, they don't have control right now, but I think they're going to be looking to contest nonetheless. ไฟนี้ใหญ่ราคันไม่มีอันติ Yeah, I was going to say KT maybe ได้ they เปรียบ don't ครับ need control. Maybe they just need the horse to just wander away in there. KT ได้เปรียบเยอะอยู่ As KT, 4 members here already set up. You can see BDD lurking โอ้ in โห the แผดตัน sidelines. อุ้ย aiming goes in, aiming, trying to escape from the crocodile. โอ้โห He'll get away to โดน Lance. ล้วง He ลู may ลู not be so แต่ไม่ lucky. ตายลูลู Knight ไม่ in ตาย trouble as well, though, as he flashes away. BDD อุ้ย aiming สวยจัด Hit him with my vengeful blade. เชี่ยช็อตนี้ And Amy's gonna launch โอ้โหจบเลย Kill Rule is dead as well as BDD. Perfect execution. And Katie will โอ้โห aiming tear JDG apart. จบเลยทีเดียวบาลอน Really happening. And they might only บอสให้ใครไปนะครับ ให้ KT ครับผม to win team fights. And วันนี้ให้แม่นเว้ย KT are able to absorb the วันนี้ให้ initial แม่นเว้ยน้อง blow of JDG. 369 goes in on aiming, but it's the Lulu that I think is the big อ๋อ difference แต่ maker. คานาวีไม่ตายบาลอนไม่ได้ Response from aiming on Nephelio specifically. If your engage doesn't work out and you're stuck trying to get to him, อันติ you โคตรสวยน้อง will win the fight. And watch this. โอ้โห As the ult กด from เคลน Indy พร้อม comes เกียร์ through, ฟอร์ส Amy cleanse Gale Force immediately by space. The เซียนว่ะ headstand with the ult AD เซียนว่ะวันนี้คนดู and the speed up to back it on up. And Knight is โหดกว่า now ดูเลอร์ because ฟอร์มวันเนี้ย he's been separated from his front line. Ruler's already gone over the wall and burnt cleanse, which means when เชี่ย he goes KT in, DRX 2 Ruler's burst. Amy has an amazing moonlight vision to set things up, and the AOE from this Aphelios in the close quarter combat fight ไม่ให้ works ชัด out ปล่อยริฟอะไรของเองมา beautifully 2 รอบแล้ว in เล่น favor ถึ of งละ KT. โอ้โหมาแล้วแฟน An KT absolute game of inches in CEO that, KT เหรอ that team fight though, because if missing, แฟน he's KT actually ถือกำเนิดยังครับ quickness over especially aiming, but the rest of KT as well. That could just be a wipe straight up, and the game could just be done. That's sole point for JDG and all the trimmings. But not going to be the case here. DRX Still, 2 5,000 gold is the lead here for KT. ทรงนี้ JDG still a few team fights left in them before this nexus of theirs is going to potentially fall. And one of the biggest pieces of criticism that is often levied towards BDD are his builds. Inventor of triple lifeline when you were still allowed ไม่ชอบ to เคเลย Death Gap second. แต่ไอ้เคนี่ He แม่ง has one job, and that's to blow เลด up เลดก็กาก Order of Knight and วันนี้ Ruler is แม่นที่ closest, ตาแรก right? The ยอมแม่น amount แล้ว of วันนี้ให้แม่นตอนแรก So he's wearing a hat, ก็ตาแรกแม่น belt, ก็คือ and แม่น some แล้ว shoes. Yes. He's a Not stylish bad. man right now. เคเป็นกากเลดเกมจริงครับคนดูมัน As ตันไม่ Keen, ตาย he's finished off his cool green sword มัน as เก่งแค่ well. ต้นจริง And alongside the คือถ้าไม่ได้ divine เลือก Sunrise, ป่าน he's มาเล่น doing กับ a มัน bit มัน of ก็แบบ damage ไม่โหดข as นาดนั้น missing. Moving forward, Ruler is going to be there, but of course, Cuz is pretty tanky as this bear. I think the biggest 3-2 thing this นาที buys you as KT is time on ก็ the มี map สิทธิ์ inside. 3-2 อยู่นะ Like you can see at the Yeah. moment, right? BDG with this stylish hat is now just pushing in completely on that top side. Keen also, I mean, he's แต่ got คุณ a ดู sword สังเกต on เว each ลา hand, พวก ready ทีม to แพ้ hammer มา the เยอะๆ other เนี่ย one. So he's going to be able to push in on bot. I Like like เอ this อ game. it's really hard. แม่งแบบว่ามันจะรู้จุดอ่อนตัวเอง to อะ try and contest that. แล้วมันก็ปรับ At ไป the เรื่อย moment, as long as KT are able to keep control over the 3v3 in mid, which they might ๆไอ้ actually JDG catch นี่แม่ง JDG ไม่ค่อยแพ้ here, ไง they should be okay. ถ้าป่าไม่หล่อยังไงก็ Missing ชนะ able เค to ที get ก่อน himself ดาเมจ out น้อย with the ไป grand อื exit. ม Has battle dance as well, of course. He's pretty slippery as the Rakan. Kanavi ยังไม่จบ throws a ร้อง stab แม่น towards Cuz, and เอ้า Cuz says cool. ผู้ดูเกมนำขนาด moves นี้ away. Just clearing out vision. แค่ And of ตัว course, this is ต้น the เกม homework that you have to do when you're playing the 1-3-1. You สปิด need ก็ to สู้ be the แจ็คไม่ได้ team that has the vision around the Baron. Otherwise, โอเลนอา very, ต้อง very รวบ 5 difficult to stop JDG from just taking that one. As Keen moving down towards his bottom side. คือโอเลนอา If ต้อง this รวบ Jax 5 wins in a side lane, that is ถึง part ช of นะ your win condition complete. So far, that is working out here for KT.
ทีมได้เล่นเยอะๆเก่งในเวอร์เรื่องจริงทีมไหนได้เล่นเยอะแล้วแม่งแบบว่าพัฒนาตัวเองในเวอร์ It looks like it might be on the top side, which is why JDG at the moment are just trying to see if they can clear out the vision in their own top side. เหมือน BKT ปรับเรื่อยๆเฮ้ยทำไมมันวนมา BKT ได้วะ The likes of BDD from the rest of his team, so he has to back away, opening up the opportunity for Knight to clear out these waves. And I think that's your biggest vulnerability. อวยเกินไม่ได้อวยเกินหรอกครับก็ตอนแรก KT มันห่วยแตกอ่ะคุณก็เห็นไม่ชอบแพ้ฮ่าๆแล้วดูวันนี้มันจะชนะ JDG เนี่ย If you allow this matchup to actually go head to head, BDD is going to smash Knight every single time. Big thing as well going in is that as we get deeper into the game, KT right now obviously looking really good in items, but we did see against Weibo that they were not really able to find a very clean way to take full control of the game. They had one missed play on top side, and then that kind of slowed the game down. The one thing I'd be worried about for KT, if they are forced into a 5v5, is that Ruler, as we get deeper into the game, is going to become a bigger problem. อีกหลายเลเวลเลยครับผมทายถูกเยอะกว่าผิด The second you get pushed there, you can lean มันอีกหลายเลเวลเลยก่อนจะไปเขาอะ And then you're in a position where you can allow BDD to จุดอ่อน BKT เท่ากับ ADC โอ้ over the Baron. And at the moment, Keen is totally fine. ยุคไหนอะยุคแรกเหรอคุณหมายถึงยุคแรกเหรอ So that's why I think you have to try and focus on controlling this 3v3 in the mid lane. ไอ้กีนทำอะไรเฮ้ย They just haven't quite been able to keep Ruler pushing at the waves. มาดิกีนบอกมาดิ 9 losing out in this trade at the moment. The 0-3 jacks here from Keen. Certainly feeling pretty scaled at this point in time. Extendo Beam not going to find Cuz here as JDG desperate to get themselves into this river to try and get some semblance of control. KT มันเจอ LPL หมดแล้วมันต้องเรียนรู้อะไรบ้าง It's a bit scary ใช่ครับ for JDG. Just trying to gather ขอบ themselves คุณ at this ด้วยนะ point ครับ in time. 40 บาทนะฮะ KT, like when they see, for example, someone on red buff with the ward, they need to try and pull the trigger. Keen did invest his ultimate, so should be waiting for that to come up as JDG are looking for an engager. And you see as well, JDG actually hold on pretty decently to the vision that they have, which means that KT can't use the fact that BDD and Keen JDG ตีบาลอนไม่ได้ครับดาเมจไม่พอเลยต้องสู้มังกรอย่างเดียวตอนนี้วัดไปทางซ้ายไม่ได้คุณดูตั้ง4,000 บาทกดได้กับรีพอร์ตด้วยนะครับต้องช่วยกัน โอ้โห กด free items for aiming. Keen also lurking here as 369 takes down the chickens. Still feeling ยิ่ง like นาน it's เค on a สู้ knife แจ็คไม่ได้ใช่ครับผม It's going to be เคมัน second เก่ง drink แค่ for ต้นนะ KT. กับกลาง Sole point opportunity, but of course JDG not a lot of ไอ control. จังหวะแฟ over ด the ตัน river อะ right now. I think giving it ไอ up ช็อตนั้นคือจังหวะ probably ที่มัน the เก่ง right ที่สุดแล้ว move. Live สำห to รับเค fight another day, or look to try and set up around this Baron, which could be an opportunity as well. I think KT have played this incredibly well. It's like, hey, look, 369 isn't actually contesting bot wave. Right, let's just go and take Dragon. As long as we can keep the 4v4 or at least 3v3 in mid in our favor, they can't really push in to go for Baron. You can see it at the moment. Now that you know, okay, Dragon's gone, we can try and get some vision, but not having control over mid or top has made it impossible for JDG to contest Baron area. BDD grabbing himself a stopwatch here, going to be very useful in the next team fight. Having a look at Knight, does have Ludens and Shadow Flame, a lot of damage availability. We were having a discussion about Oriana runes around the place yesterday. คิดว่าใครชนะเกมนี้ KT ครับผมเกมหน้าไม่รู้นะ The Ludens choice here to make sure that these shockwaves pack as much punch as possible. ผมว่าคัทถ้ามันไม่ได้เล่นตัวแบบเนี้ยมันพาแพ้บ่อยอะ actually lock down aiming, even with how strong Keen and BDD are. You gotta imagine that at least one of 369, Knight or Ruler, will be able to survive the fight and go from there. Do note also the Knight's Vow on Cuz, which I assume has been put on aiming. Try and keep him alive throughout the initial burst that might come through from JDG. They're bearing down on this very, very injured turret. ADC สมัยนี้ซื้อฟุตบอลสมัยนี้ไม่ได้ชนเลย I'd ครับ say damage is probably the word จริงน้อง go for. Oh, BDD. พลิกได้ไหมพลิกได้ครับฝั่งซ้ายพลิกได้นะ Just trying to find these angles where he can control what ไม่ goes มี down. ยายกินน้อง I think knows that there are ฝั่งซ้ายก็หวังดาเมจรูเลอร์ครับผมแต่รูเลอร์ไม่ได้ออกเพียวดาเมจขนาดนั้นนะมันออกของกัน JDG มา gets ชิ้น some หนึ่งด้วย control of their top side jungle. Maybe just for a moment though. as เพิ่มความ Cuz ถึกนิด looking นึง to clear แต่ it เซ out รีมันแรงอยู่แล้ว immediately. อยู่ที่ว่ามันจะไหลได้ป่ะ Here as Missing's always looking for these angles. BDD might แต่ be ผม the ว่ามันยากไป target. ว่ะราคาแม่งเปิดแล้วมันไม่มีใครตามแบบเอาให้หายไปเลยอะ Someone that's caught out of position. Try and get that one pick to try and find an angle. KT have already started off the Baron though. It's down to ก่อน3ตัวครับ 50% เป็น health. 1 ครับ Missing has no idea. เอาแล้วคานาวีมา Teleport's going to come in. Can Cuz ใครได้ absorb this damage? อุ้ยไอ้คัทได้สวย Cuz gets the smoke. เอาจีจีเลยคนดู Storm comes through as well, but KT
ที่เหลือทามมิ่งดีๆแล้วโอ้โหจีเลยว่ะโอ้โหดีว่ะโอ้โหดีมันคลีนมากเลยว่ะโอ้โห KT are smurfing on JDG in this game, slowing down the pace, keeping control of the map, and picking up the Baron in the face of Kanavi. They may actually look to end it here. I feel nothing. This is nothing happening as they push them forward. The last man standing there is 5 seconds left on Kanavi, but I don't know whether it's going to be enough. The teleports are coming in. โอ้โห KT คือมาก KT คือมาก ฝากบอกไอ้กอนตัวเดียวว่าอย่าแจกครับ โอ้โหคนดู KT คือแบบ10 เต็ม 10อะไม่มีเลนไหนพลาดเลยยกเว้นป่าเชี่ย KT คือ10 เต็ม 10ปีนี้ผมส่งบอกพี่นุ๊กเลยต้องไปขอตัวไปล้างจานที่นี่ก่อนนะได้ครับ KT leads the series 1-0. โอ้โห The clear underdog. เฮ้ยฟอร์มแชมป์นะถ้าเล่นได้อย่างนี้ทุกเกมอะ But it does mean that the series might not be going the way that ไม่ได้อวยนะฮะ expect the KT a team that thrives when the expectations are low and coming in to ถ้าอย่าง today นี้ทุกเกมไม่ไหวนะ JDG still should be. I want to stress that. ดุเวอร์เลย I will say though, I mean, a win on red side. โฟกัสตัวเดียวกันด้วย Through off of being able to manage Kanavi with Cuz tracking him incredibly well, being able to find success in that top side and match. แล้วบอกไม่ชอบดับอะไรบอกไม่ชอบดับอะไรไปฝั่งขวาตอนแรกก็บอกอยู่ไป KT ตอนนี้บอสไทยถูกส่งตัวไปทีมขอชมเลยบอสได้ครับ Ladies and gentlemen, throughout Worlds, we're teaming up ก็ with บอกอยู่ไป Amazon KT Web นะครับ Services for a new ตอนแรก campaign มองว่า called ซ้ายมัน Take แบบ the Drake, อาจ a จะดู water ดี save. ในต้น For every ocean drake taken, AWS will make แต่ a พอ donation อา to คาริ water.org. Our goal is to help อาคาริ water.org แล้วก็ดูดาเมจว่าฝั่งซ้าย 70,000 ไม่มีดาเมจตามราคัน Currently, ผมก็รู้แล้ว 34 ocean คิดว่า drakes ฝั่งขวา have been slain since Worlds ดีมากกว่า 2023. Swiss CSO stage UI ฟอร์มที่การ began ที่แบบนี้ and ตบ it ได้ห was มด an อ่ะ ocean soul today. ใช่ครับโอ้โห Absolutely มาแล้ว fantastic. KT And now BDD it's time to head it over to the post-match to see what the KT fans are managing to do with themselves at this point in ไอ้บอส time. เนียนเปลี่ยนเอ้า So I'm not sure. Well, they have calmed down a little เนียนเปลี่ยนอะไรก็บอกตั้งแต่เริ่ม but I ยัง have to say, 0-0 ส just กอร์ mere moments ago, this platform was shaking a lot, wasn't it? From nerves. From nerves. Okay, That was Alton me for being shaking my excited. leg. I'm not saying anything. It's just a พี่บอ visceral สให้ทำเพลย์ลิ reaction สต์ดู to แข่ง what กับเพลย์ลิสต์ happened. ไต่วัน But เวียดนาม I ได้ไหม mean, ครับ for the underdogs, what a ไม่ great ค่อยมีเวลาเลยเนาะ score. Yeah, in ตอนนี้ผมติด intriguing วอล์ก approach, คน both เยอะมากเลย in game. I didn't expect them to be that explosive, Yeah, from and Adrian I Newey really likeเลย the way they approach JDG because for Adrian me they Newey play specifically ตอนนี้ผมติ into ด JDG's weaknesses, but ติดเยอะอยู่ครับ also onto what made them วอล์ก strong ก็ยังไม่ได้ this ท summer in the LCK. I mean, ำรีวิวอาหารก็ยังไม่ได้ทำ เด็กๆเล่นไอ้ที่มายังไม่มีใครกินข้าวสักคนอย่างเซ็ง Definitely Cuz's early game. Like, we didn't really mention it at the Hold top on, of hold on. show, but I actually think Cuz has been the best performing jungler here thus far. Yes, And the Super way, Harap, but may like, how instrumental he is to Hey, Alak. KT's early game on something like the Sedge. We saw him going top over and over again, and even when those, like, skirmishes and fights ตึงนะครับ KT เล่นไม่พลาดเลยอ่ะ4 คนอ่ะคัดอาจจะพลาดแต่ว่ามันพลาดแค่แบบจังหวะลักไก่เว้ยมันไม่ได้พลาดในการเล่นอ่ะโหดนะวันนี้นะอย่าพูดฟอร์มแชมป์เอ้าก็คุณดูดีมันมาขึมขนาดนี้ อยากดูคลิปที่พี่ไปญี่ปุ่นกับแฟนอ๋อคลิปนั้นเหรอผมน่าตั้งเป็น private ไว้นะอันนั้นนะครับสมาชิกได้ดูบอก JDG บอก JDG เลยบอก KT เปลี่ยนไงเฮ้ยก็ตอนแรกผมเปลี่ยนสกอร์คิว00น่ะคีย์เพิ่งออกก็เปลี่ยนไงก็ตอนแรกผมคิดว่าไหวแต่ว่ามันไม่มีคนดาเมจตามราคันนะผมก็เปลี่ยนเลยอยากเห็นอัปปีกเพชรก็ดูแล้วกันล่างนี้ก็อดลอย
บอสเนียนว่ะเอ้าบอสเนียนว่ะไอ้นี่ MVP ไปถ้าไม่มีจังหวะลักไก่มังกรนี่ได้เลยนะ MVP ยินดีต้อนรับคุณวรพัฒน์นะครับMVP แล้วมาเอาพวกเขาแค่จังหวะลักไก่พลาดนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเล่นดีอะวันนี้ทำมากี่อันวันนี้ทำมา2 อันร้องลักไก่เดินมาเฉยๆหมายถึงผมหมายถึงคัทมันเล่นแบบไม่รอเพื่อน เจนจี อะ กลับบ้านหมดยัง น่าจะกลับหมดแล้วครับแฟนเจนจีตอนนี้มีแต่แฟน KT นะมีแต่แฟน KT นะครับวันนี้แต่โพซิชันคือเป็นโอเลน่ามันเล่นยากไงเวลาโพซิชันแบบเพื่อนเข้ามาสุดอย่างเงี้ยมันต้องเล่นแบบใครไปกับโอเลน่าไม่ใช่แบบว่าโถมเข้าถ้าโถมเข้าเนี่ยโอเลน่าต้องแบบอันติหัวตัวเองแล้วแฟดรวบอะไรเงี้ยนะคือถ้าโอเลน่าเข้าไปทรงนี้ยากครับแล้วไอ้นี่แม่งเล่นดีด้วยเอมิงอ่ะแม่งกดเคลนเกลฟอร์ดออกมาแล้วมีลูลูอันติให้โคตรสวยผมถือว่าเกมนี้ทีมไฟท์10/10เลยนะ KT ไม่มีคนพลาดเลยโหดจัดโหดจัดน้อง KT ผมว่าต้องแบนไอ้นี่ว่ะแจ็คว่ะแจ็คอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นแม่ง แม่งได้เปรียบอะคืออีกฝ่ายแม่งกดดันต้องมาไฟครับถ้าไม่ไฟก็โดนแจ็คฟาร์มสกิล JDG เลือกมาดาเมจไม่พอฮะคือมันคุมเกมยากนิดนึงผมว่าอาจจะต้องไม่ใช่โอเลน่าคู่เซริถ้าจะเอาโอเลน่าต้องเปลี่ยน AD ถ้าจะเอาเซริก็ต้องเปลี่ยนมิดถ้าเลือก2ตัวนี้พร้อมกันมันคุมยากครับมังกรตัวเต็งจะตกหมดไหมผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเต็งแม่งแบบอยู่ไปแม่งกากกันหมดเลยวะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เล่นมาไง KT เขาเล่นตั้งแต่แบบตั้งแต่ล่างสุดอะเจอแต่โหดๆขึ้นมาเรื่อยๆ JG ใครมองก็รู้ครับว่าแบบเต็งมาแต่ไกลแต่ว่าไอ้ KT แม่งเจอแต่โหดไงเจอแต่โหดพัฒนาเรื่อยๆทำไมพี่ขี้โม้จังเอ้าพี่ขี้โม้หรือน้องตัวเต็งเล่นน้อยวันนี้ขอแม่นๆ5 เกมเลยครับจ้าได้ครับจะพยายามนะครับแม่น5 เกมจะมี5 เกมเลยหรือแต่ผมว่า JDG มันต้องสวนได้อยู่แล้วนะผมว่าแค่เปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยผมว่ามันน่าจะสวนกลับมาได้อยู่ JDG อ่ะ
KT บอกขอคลื่นด้วยความแค้นใช่ครับบอกไอโพลให้หน่อยเลิกทำตัวโอ้โหบูดดี้นะนี่บูดดี้นะ3-1ทำตื่นเต้นไปงั้นแต่คัดแม่งไม่นิ่งเลยคนดูคัดไม่นิ่งอย่างนี้น่าจะมีสวนโดนแย่งเซจูเนี่ยอย่าบอกนะว่าเซจูเมื่อวานจำวันโฟวันนี้เซจูปะเนี่ยพี่บอสอย่าว่าดับเลยครับพี่ไปแข่งเองดับก็ไม่สู้เขาโอ้โหดับพี่ว่าดับสู้ได้นะสมัยไทยอะสมัยไทยดับสู้ได้นะครับแต่อย่างอื่นสู้ไม่ได้อย่างอื่นสู้ไม่ได้พี่จำผมได้ไหมผมแฟนเคทีผมมาแล้วเอ้ยคุณอ่อนแก้วทำไมจะจำไม่ได้ล่ะครับสมัครสมาชิกไหมมันจะได้แบบเตะตาหน่อยบอกไอ้ฮอเลิกทำตัว3ก๊กใส่เพื่อนเหลี่ยมไม่พักไอ้ฮอเลิกเหลี่ยมกับเพื่อนได้ไหมพี่ขอแล้ววะน้องนะฮอนะคิดว่าเป็นขงเบ้งเหรอวะคุณอ่อนแก้วสวัสดีครับทำไมจะจำไม่ได้ล่ะครับหาเรื่องโทษทีมไม่โทษทีมหิวไปเอ้าบางทีมันไม่เห็นคนดูสีเขียวมันแบบสะท้อนเนี่ยสะท้อนในตาไงไม่ได้หิวครับเป็นกำลังใจนะพี่โดนว่าทุกวันเลยอย่างนี้แหละครับสังคมโซเชียลพี่ก็ต้องยอมรับไปอะน้องบางทีใจพี่มันก็รับไม่ค่อยได้หรอกพี่ก็มีกำลังใจดีๆเยอะพี่มีกำลังใจดีๆเยอะพี่ก็พอสู้ต่อไปได้อยู่ครับน้องทำทรงจำได้เอ้าแฟนเคทีแล้วดูแฟนเคทีก็ต้องจำได้อยู่แล้วครับเนี่ยเห็นป้าพิมพ์ไปก็ไม่อ่านนี่อ่านแล้วเนี่ยน้องเบมวันนี้กินนิ่งเลยนะครับจานได้ครับกินนิ่มครับHEX ก็ตายโน 0.1 ใครรู้จักไหมยีบอสไม่รู้จักเลยครับบอสเมินชื่อเขียวไม่เมินหรอกครับร่วมกันสมัครชื่อเขียวเวลาอ่านจะได้เวลาด่าเหรออยากโดเนทแต่เพิ่งออกงานมาโอ้ยไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นน้องเอาที่ตัวเองไม่ลำบากนะน้องนะแต่ถ้าใครเงินเหลือก็แบ่งปันกันได้เฮ้ยเกม2เลย แค่คุณมาดูผมก็ดีใจแล้วครับฝากกดซับกดไลค์ทีนึงแต่ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรไม่ง้อเว้ย
even given how good 369 is on more แค่โกรธนิดนึง บอกฟ้าหน่อยตามจีบมา3 ปีแล้วใจอ่อนบ้างนะ ฟ้าตามจีบมา3 ปีแล้วใจอ่อนบ้างนะ First pick here on the blue side. บอกนะครับ Sejuani though is paying straight respect to Cuz. His Viego and Sejuani throughout the entirety of summer were the two champions where he looked so much better. And โอ้แบนเซจูแบนดีนะแบนเร็วนะโค้ดเก่งคนนี้โค้ดเก่ง of the LCK. And I think even in the ก็ last ถ้าสมมติว่าไม่มีจาวันโฟเซจูแม่งก็สู้ยากอะ setting up for a lot of เมื่อ these ก่อนก็ counter สงสาร plays โดน that ด่าตอนนี้ Konami เหมื was อนไส้ห going วัน for. อยากให้โดนเย And อะไอ้ even ดอ just ชิง trying มึ to งจัด play เห็น through ด้วย the กด double ก้าว melee mates that he Ôi, had, đồn both dữ are luôn. mid and top. But immediately Nico's going to snip through the draft as that was the ban that Sejuani was dropped for, and it's going to be picked up for Knight in that mid lane. A lot of teamfight power here. BDD now going to opt in for an Orianna of his own. Of course, extremely practiced on this particular champion, much like most mid laners. First in pick League of Nico. Legends. Although, could just be a run back of that. ฝั่งขวาเหมือนเดิมครับแบน ADC แล้วหยิบ LFA ไทโอก่อน First, aiming's priority, and then ไอ้ยา could just ฝั่ง be ขวา that mid lane. ตัวเลท And this is KT if they do go for the อย่าบอกนะ opting in for more ตัวเลท team 2 อีกแล้ว obviously คุ they ม were อ able อบ to เจก win ต์ยากอะดิไอ้ตัวเลท 2 แบบ They เนี้ย were really good แต่ต้อง about ดูเพื่อน securing ด้วยต้องดู leads เพื่อนร่วมทีม throughout the map, having a couple of โอ้ good ก้าว one-for-one เต็มเลยเหรอ moves, right, being able to trade very favorably when it comes to turrets. โอ้ฝั่งซ้ายไม่เล่นเลยแล้ว And this time around, วายมาแน่ won't be as easy. I really like the fighting. ฝั่งขวาเมาใครตามสู Really ตร good at punishing Orianna. We have seen Oriannas really struggle when they are very far behind, set far behind in lane. I'm curious if we now get the Rakan follow up as well, just to add to that. Hey, we're going in hard, and we're going to try and ขวา catch ต้องเมาใครนะ many of yous ตัวเดียว with เล this ย combo. The only downside to that is kind of what we saw in the last game, where ซ้ายตัวจับ 2 เล่นเกมเร็ว bans come through, and โอ้ then โห you have this ตัวจับ ability that's 3 just able to scale and pop off What? in the later parts. And I'm wondering if Cuz wants to go back to ถ้า JDG ได้เฟิร์สบัตรเฟิร์สดากอนเดี๋ยวโด500โอ้โห with the Orianna could be a dangerous combo. มีสิทธิ์ได้เยอะเลยครับเกมนี้ Or do they คุณคิด prioritize ถู the กแล้ว Lulu, which has been มั left น up and available, or the Lehens Okay. Renata มันค่อนข้างจะ angle? เป็นตัวแบบ This ไล่ could จับอะ certainly feel a little bit like flavor of the tournament, especially at this โอ้ end โห of จับ it. 3 มาคนดูฝั่ง Renata ซ้าย something that Lehens has been fantastic อย่างนี้ on เลดดาเมจ many ไม่พอนะ times, จับ mostly เยอะเกินอะ Ruler, to be perfectly honest. Also allows you to keep alive Renata whichever ว่ะ target fights go for, right? So you're able to absorb the initial burst, and we've already seen how deadly this lane can be. KT really taking a lesson from what we saw yesterday by BLG as well. And makes it very hard even for the Rakan to operate in the lane. So I love this. I think it's such a smart pickup, and we're starting to see it creep through more and more. We were talking about the LPL. ถ้าเมจไม่พอว่ะถ้าจับเยอะไปอะบนต้องเป็นแบบพวกแจ็คพวกอะไรพวกเนี้ย Great spot with the Lulu. Now the Renata, bot lane Prio. You're going to have some good control over mid as well. I think this is where KT can try and see if they can find the same team fight ถ้าโดน prowess ป๊อป they ปี้ had หยาบ in เลยฝั่ง game ซ้าย one อ๋อแบน going ละ into game two. Kaisa and Zeri both ต้อง taking เมา away ใคร ball. ปะ Going to have to go ฝั่ง with ขวา something different here as we move to his pick in this draft. Poppy taken away from Cuz. แบน EC หมด a lot of value as there goes the rel that Kanavi ฝั่งขวาขาดตัวแบบว่าเซตอัพไฟ And Viego is open, but it doesn't ต้องเป็น really เมาใคร feel like a Viego เท่านั้นเลย with the Orianna. We'll see what Cuz actually ends up picking up. I thought they might just go back towards the Jacks here, especially since 369. ถ้าไม่ใช่เมาใครเล่นยากอะ That last matchup, get that for พลิก yourself. ดี Maokai is also เฮ้ย open เมาใครเหอะ available, but เอ้า I think okay, well, yeah, it's just going to immediately go for the Viego. I kind of agree with what Chronicler was saying though. This doesn't really feel like the angle to go for it. You don't really have ไม่มีตัวเซตอั a พไฟ huge ฝั่งขวา amount of setup on your fight at the moment. It's a lot more like, hey, we're going to absorb pressure. Whereas Viego wants to try and have these split ไอ้ out นี่กีฬามี skirmishes แพทนี่ where เป็นไรมาก he เปล่า can กูจะ actually กด start 9 to กด get 10 แล้ว rolling, มันยัง which ไง I กูกด don't บนหัว think เขา is เลย the way to your going. โหโดด่าแชทกันเอง ใครวะยี Ruler's ยียัด wheelhouse. They are going to lock that one away alongside Rakan, a little bit ไอ้ more บอสรอบนี้ที่ไหน aggressively จะได้มังกร flavored แร than ก what we've เร็ว seen ๆเบิก in เงินโคร other งการ Jinx แสนดี lanes มา off ทาง the แก้มมือ bed รอแล้ว top 10 this tournament. Aatrox to be locked in for 369. ฝั่ง Feeling very 369. ฝั่งก่อนน่าจะฝั่งซ้ายนะครับที่ได้นะ Oh my goodness, he's been so good. โอ้โห KT, what is โด going ด่า on แชทเลยเหรอเดี๋ยวนี้ โอ้โห We haven't actually seen the Cassante really be contested, and I feel like the Aatrox ไม่มีตัวเซตอัพไฟอะฝั่งขวาเล่นยากจัดเลยคุณดู Also, I mean, great สายกิน matchup with Carson or Nectin. This used to be a matchup where you'd look and go, hey, whoever gets that first blood or gets the โอ้ advantage สายกิน starts to ขาด snowball it. But the มั more นไม่ and มี more we've เซ seen ตอัพ this ไฟอะ approach, แบบ it ซี just ซีอะไร feels อะ like you get เล่นยังไงวะ the ฝั่งขวา Berserker, you get this รอโดน Aatrox, จับอย่างเดียว and Renekton can't do anything against this Aatrox regardless of kind of what state we're at. So I think 369 picking up this Aatrox kind of shows what we've been starting to see more and more in quarterfinals is that this Aatrox just starts to take over games. Very interesting 9 situation 10 because เป็นหนัก KT บน a หัว very โอ้โห different draft to what we เดือด saw จริงฮะ in เดี๋ยวนี้ game number 1. You're going to have to go toe to toe with these team fights.
ถามพี่กาย But นิดหน่อย also, ว่าเป็นไหม they have once again พี่กายเป็น very ไหม similar bridging mechanism พี่กายไม่รู้ from แต่ the พี่บอ early ส game ก็ into ได้ the อยู่ mid and late with that Renekton paired with the Viego. And to me, the main difference is specifically BDD's role in this draft, because you actually do have again a strong ผมว่าฝั่งซ้ายนะ I do คุณ think คิด that ดู JDG ถ้าคุณจะ this จับ time is a จริง lot อ่ะ scarier, and I think the ต้องใช้ Nico วิธีไหน really changes how a lot of those early skirmishes คือ will แฟรงค์หลัง play อย่างเดียว out. But it is ถูกไหม again, you know, Renekton รีเล็ก Viego ตัน can set up for the stun for each other, get the ตัน early resets, ให้เสียแฟลต and พอ then a แฟลตปุ๊บ strong bot โอเล lane น่า that ต้อง should แฟลต have รวบ priority. โคตรยาก Last game we saw it did kind of ผม go บอกได้เลยว่า back โคตรยาก and ฝั่งขวา forth, jungle attention. ยังไงต้องมาเอาไข่ถ้ามาเอาไข่สวยใช่ไหม KT was there 1-3-1/1-4 in the first game. The way they played the map, that was able to get them the leads. This JDG time ครับ around, เกมนี้ it looks JDG a lot นะ more like a straight ฝั่งขวามัน forward ไม่มี team ตัว fight เซตอัพไฟ position. มันเล่นยากเกินไหม I agree with everything that Chronicle is saying, though. I think. Oh, thanks. Thanks, Dad. I think Nice looking at this, guy. it is 100% the, น่าจะ1-1 the ละ big jungle matchup. I think ดู it's just ทร a ง case of Kanavi having that. ยกเว้นแต่เลนล่างแม่งกดยับ and เกิน then อ่ะ when you look at an Orianna Viego, it's not exactly screamy. We're ฝั่ง gonna ขวาซีซี take มัน your แปลก fight. We're gonna มัน destroy it. And แปล I ก think จริงครับ that's where a huge amount of that JDG focus is going to be. And it's also going to have to really be a change JDG when it แน่นอน comes to what BDD is going to be playing like. In this game, he's not on Assassin this time around, but he is on Summoner's Rift. Here we are for game number 2. JDG looking to fight back once again on the blue side here. มังกร3ตัวแรกคิด Looking ว่า for ธาตุ that อะไรบ้าง golden ครับ road, looking for that Summoner's Cup. And มัง remember, กร3ตัวแรก you คิด can ว่า log ธาตุอะไร into อ่ะ your Riot account on lollysports.com. You can watch ดิน Worlds live to earn น้ำ exclusive Worlds emotes and icons. ลม So on a highlight, Ruler actually there in the fountain flexing the Samsung Galaxy icon. I know. Shout outs to his โม้ current เปล่าไม่โม้ coach, ครับ right? Like ฝั่งขวาเล่น Homie ยาก was Yeah. on Samsung White and Blue, helping those teams อ่ะ when คุณ they จะ won เปิดไฟ Worlds ยังไง back ฝั่ง in ขวา Korea เรนาต้าแฟตอันตีเหรอ a long time ago, 2014. It's also one of my favorite parts. It's like seeing these little moments. We had it yesterday as well. Viego คือถ้า flexing. เลือกมาเอาใครมาอย่างน้อยมัน Trophy's got a moat at him. มีตัวจับให้ As อาเฟได้ยิง Trophy อ่ะ was getting Knight's been run flashing over. top จริ esports. งไม่รู้จะเล่นยังไงวะ I love those little moments. Shout outs to former teams or former เอา rivals. ข้างบนไฟอ๋อลืมดู Also, อุต showcased ส่าห์มี the บอกมา LGD one. Yep, he loves the LGD one. He uses that all the time. เอาเหรอ Not quite as much as his Penguin one. It's funny because you think you'd want to forget that time. Well, I mean, yeah. Let's just move on from that because I think forgetting sounds like a good idea. ไอฮีตัวไหน As ดูเดิน KT นะเด็กเดิน is going to try and get this lane in order towards the bottom side. Bit of a treat, to be honest. The Renata piloted by Lehens here, but Lehens has had some ups and บอสให้ใคร downs, JDG ครับ most เกมนี้ definitely. แน่นอน Throughout this season and especially throughout this tournament as well, and especially the playoffs back in the LCK. Yeah, it was Lehens dying like multiple times, level 1 in that เล่น series ยากไป that I จริง think ฝั่งขวาเล่น gave ยาก a ไป lot of the early momentum over towards T1. Ended up being the downfall of KT, even with how close that series was. Keen actually able to get some early pressure going, and I do agree with you. ทำไมจระเข้ต้องไปช่วยตีอ๋อมันไปเอาสแต็กครับเข้าเลนมามันจะได้แบบหลอดแดงทำเลเวล2ก่อนง่ายๆเป็นสูตรท็อปเลนเกาหลี LPL teams have been able to do this the best within the tournament is the way that if you look at this, you're like there is no real front line, but Aatrox has basically been utilized as a straight up front บอก line. ดิน Right? น้ำ We've ลง seen ข the วาออกบน teleport มังกรไป plays from I mean, it was 369 specifically. พลาดไม่ได้เลยไง The moment น้อง that Starix is done, really being able to be aware of how much damage you can take with the Gordon, พลาด with ใส่ the ยับ Starix, and พี่โดน still ใส่ยับ providing มี space แต่นัก for เลง this case, Ruler as well เริ่มฉุนละ as Knight. And it was Ruler back in วันนี้บอสปิดกล้องหนี some ไหม of the ครับ 200 years ไม่มีหรอกครับวันนี้ทายถูก we รัว did see with the Felios เชื่อผม really making the Jinx look like a great counter into it as well. His Jinx has been a treat for many years. Looking forward to โด seeing ช่อง how นี้ he's นัก going เล to ง be able จั to ง utilize it, something that other players เดี๋ย here ว at นี้นักเลง Worlds have นักเลง already มันเยอะ shown some success on. And I think it's going to make Thì team tông- fights a little bit more difficult for KT. Thì tông phò Because tụa. a huge amount of what they Mày ăn wanted dù to mới ra do nào. was, hey, we want to try and kite back, absorb the pressure with Lehens, with BDD, so you're running into the Orianna ball, and then we can pounce, right? But when you look at, okay, well, we've got Nico, can kind of just throw out a couple of things. อ๋อมี We've ไฟ now got ว่า this long range on the Jinx as well. It's going to make it a little bit more difficult for you อุ้ย to find those moments they to don't pop know. back. He's managed ชิ to บหาย sneak แล้ ว in. Cuz now looking for Nico. that opportunity. Knight, can he actually find it? Shape split Nico goes Lam through, Chat. confuse them, but they will not be Nico confused. Lam This Chat time, first Johnny. blood goes to Cuz, and KT are on the board. And it's Cuz's pathing there is able to clear full towards top and then Nico just Lemchap. sneak by. A second later, he gets spotted and Knight doesn't go down. And Cuz has had an exceptional Worlds. Like every single time, Late it's cry been a หรอ focus on smart pathing from him. The picks that he gets Late in the early ผมว่า stages, ฝั่ง the fact ขวา he's ดู able ดี to กว่านิดนึง get just barely past Kanavi after clearing out his jungle. It's great
opportunities from Cuz that are ไอ้ being วิทยาแล้วจะ exploited ทำไม here, คนอื่น and เขาจะ KT ทำไรก็ get เรื่องข first อง in the เขา ball. ไปทั่วสภาพตัวเองนี่ดียัง Knight did have his teleport, so he makes it back to lane. BDD เดี๋ยว also นี้โดน fresh หัก off กัน a เลยเหรอ reset, and it was Cuz that picked up the kill. Sometimes you'll say that a jungler getting a kill not a great thing. When it's Viego, I think you're pretty psyched about it. อย่าด่ากันเลยครับ The ability to คน get ไทยด้วยกัน resets in these fights, the fact that bailout can also help try and turn those tides even easier. Looking forward to seeing what Cuz can make of this slight advantage. It's also just trying เฮ้ย to คุณ get ตัว into แรก that mid lane before JDG เฮ้ย do, right? Because you can see here, Cuz he's ตัว cleared แรก out his entire jungle มัน and ยัง Ram's ไม่แพ้ back เกม around นะครับ to this bottom side to sneak in just ahead of the vision. อ๋อ It's so ไนท์มันจะ well กด played. หนักไง And here you can see BDD struggling against Knight. Knight ตัวแรก using ไม่ the ใช่ว่า range จะแพ้ right เกม well, นะครับ getting those tangle barbs, but with the flash here from Cuz, they're able to secure that kill and strike first in a lane that JDG want to be playing around คุณ and ใจเย็น getting กัน that นะ early success มัน for ก็พลาดกัน BDD ได้ means he can get the ตัว no แรก magic อะ mantle on reset. Yeah, because particularly in the early game, Nico is so oppressive to play into with the constant poke from your Q with Airy, and it's there where you really want to try and maintain as big of a lead on the Orianna, because BDD, he just wants to get through lane, right? The moment you get out of laning phase, ทรงนี้จบแล้วโอ้โหโดนโหคุณรู้เลยเหรอโดนเฟิร์สบัตปุ๊บรู้เลยเหรอทรงนี้จบละ Renekton will do in a pinch. But as soon as you are able to get through lane phase, particularly เขา against สั่งอะไรก็ Levi ทำสมแล้ว and คนไท Nico, ย you'll be feeling pretty สมแล้ว decent. คนไทยสั่ง We'll แล้วก็ see ทำ though, because I do think that at 6 there'll be another opportunity for Kanavi and Knight as this Drake being started up. They're fighting super hard for bot lane prio. I think Cuz wants to try and commit to this. Kanavi has to hop out of the pick because you can see with the Infernal on bot side, they can't really go for Dragon. So Cuz now going to find Nice, but just able to back away. โตกันแล้วจะด่ากันทำไมครับอดทนหน่อยถ้าทนไม่ไหวก็ใส่กันเลย KT, the Dragon very angry. Nuôi He's cho bà actually ha. given a lot of attention to a lot of different players as they've traipsed up this river. He's going to go back to the pit now and is going to calm down. Ruler moving forward. ดูเลิศ That จริงว่ะ splash damage. เล่นยากปะไม่น่ายากมากไม่มีตัว Playing จับขนาดนั้น respectfully here on this bottom side as once again Kanavi going to start up this Drake is missing. Just handshook all over the place. โอ้แต่ไฟท์อย่างนี้ใช่เหรอวะ Oh, this time around though, I don't think KT เออ can ใช่แหละ contest Knight. ถ้าดีเด็กไม่ Actually มา getting a prio. ก็ใช่อยู่ Early Drake might แต่ be ถ้าดี going เด็กมา on ชิบ for หายนะ KT. They are JDG still moving up though. รีบเล่นรีบต่อยน้อง Have that hostile takeover as โอเคได้อยู่ now ได้เล่น they're อยู่ looking for the fight. Grand entrance is เอ้า going หายไปเลยตัวหนึ่ง There's the pop blossom onto Cuz. They know exactly who they want. เอาละ Bailout แล้ว not ยังไงครับ going to เอ้าแล้ว dash. JDG มา Shooting has to flash to get out. Lands gonna แล้ว do the JDG same มา thing สวย this ค time. รั He's บ gonna be blocked by the Renata, but that is still just a pickup for JDG, and they get the dragon. You called it, Atlas. They knew their target the second they went in there. They turn on Cuz พวก because คุณ he'd เป็น already เด็กเมื่อ burnt วัน that ซื้อเรื่อง flash ใหญ่จ and ริงๆ picked เขา off ไม่ the ใช่ปากบอกเว้ Viego. ยแน่ And จริง they're ต่อยกับ trying บอสกัน desperately to kill Maybe Missy on the happy, way maybe. out. But with ใจเย็น Shockwave น้อง going พี่ไม่ wide, ได้ท้า there's ใครนะ no one to follow up. Yeah, really good. I think it was the I don't know who flashed out. บอสทายใคร JDG ครับเกมนี้นะ And here, if Cuz is level 6 and he has his ultimate, this play doesn't work. ที่ But กำลังใจ JDG พี่ครับอย่าสน identified ใจคอมเมนต์ไม่ that's ดี not ๆเลย the สู้ case. โอ้โห And as we look ประเสริฐ here, มากน้อง Kanavi ขอบคุณ flashing ครับ out, missing, not being hit. คอมเมนต์ไม่ดี And มันก็ even เยอะ if แต่พี่ Kanavi ก็ gets hit, I don't think they have the บางที damage. มันก็ BDD, ผ่าน this is ตา very early on, as you were saying. No magic mantle, great to get early ต้องสู้ต่อไป first ใช่ไหมน้อง chance. Not great if ข you อบคุณ want มาก to ครับ try สำหรับ and burst down a target. คอมเมนต์ And ดี KT gets a ๆ little เอา bit เฮ้ย over ถอยน้อง Well, Kane is also pretty eager here 3-6 towards this top side. Well, โดน Ender ก in ดยับเลย trade วะ for the dominance. And both top laners are going to back away. Keen's been controlling this matchup though. I mean, look at the CS lead. He's been doing a great job of shoving in waves, trying to see if he can get a couple of chips on this plate damage. And with both ultimates being burnt there, the next question becomes, okay, well, can 369 trade back effectively so you can look towards things like the Rift Herald? BDD already in position, trying to get vision down, trying to spot out exactly where Kanavi is on the map. And with all this ดู action และ towards รำคาญ the โด mid เน and ทว่ะ bottom side of the map, it's อุต actually ส่าห์จะ been ดู Keen ช่อง that's ภาค really ไท been ย reaping the rewards. He's up almost like 600 gold. That's towards the top side มีคน in รำ the คาญละ isolated คุณ 1v1. คุณอย่าโด Aatrox ด่ากัน definitely นะครับ gonna struggle a little bit early. โดชมดีกว่าโดชม But I do gotta say, I'm pleasantly surprised by Keen. I think that he was one of the weakest parts of KT thus far as มาแล้วครับ Kazakanavi meets yet จังหวะนี้ again. ยังไง Now คัด lurking in the วาย mist สู้ยาก is นะครับ Cuz ตัว as Kanavi. ต้องมีเพื่อนมา That opportunity, of course, never in too much trouble. Actually, just going to say thanks for Look at the the bot leash. lane. And yeah, we do have Ruler moving up. โหแล้ว Knife เปิดเลย already ว่ะ here สวย in นะ this เนี่ย river. JDG เดินเกม Missing อะ also there as well. So it looks like this Rift Herald should just go over to JDG. Not a lot here that KT can do บอส about ปิด it. โดเลยโอ้ปิดไม่เป็นหรอก Moving ผม back down ไม่เก่ง towards คอม this bottom side to try and deny some of these plates or at least pick up some of this CS. Missing because of the fight at Dragon, Big and they yag picked up you the do wave, it. had the level 6 advantage. So Hens just picked it up off this wave that they pushed in, but JDG knew that with the push advantage and the level advantage on the support, they would have been able to contest. So KT back away, Ruler catches a wave, and we'll have to see now if this Rift Herald is going to make its way to the bottom side, because I think you kind of need to accelerate this Jinx into a position where she can get 2-3 items, start to take over in that bot side and pick up more and more of these plates and get ahead.
Also, we haven't talked about it yet, but aiming did. อุ้ยโดนรวบ Of course, เริ่มทานหน้าของก็จะบูตุบุทุบเพื่อตัวเอง Knight taking a lot of damage. Cuz also lurking เนี่ยกูก็ไป around the ล้อ side. It looks เลียน like กวน Knight เขา will อะ just be เขาก็ไม่อยาก able ดู to จริงจังกันอะ No harm, no foul. But the ไม่ fact พอ that ใจก็ไม่ต้อง aiming ดูครับ does ขาด have คน the เดียว ball, ช่องไอ้บอส whereas ก็อยู่ได้ Ruler สบาย does mean that โอ้ even โห with the CS lead, ใจเย็นครับ will เอ้ยคุณ really ไปไล่กัน It's really ผมไม่ได้ไล่คุณนะ nice to because of how quickly เฮ้ย Ruler and โด Missing actually rotate towards ไล่ให้เลยเหรอ plus ใจเย็นนะครับ the fact that there was a cannon available, it means Ruler doesn't actually end up missing anything. KT don't even get a plate for giving up the Herald, and JDG win on both โอ้ sides. แต่ว่าด้านบน Low มัน key, ยับเลยว่ะคีริน still very happy. Big old crocodile. เฮ้ย here towards 369 น้อง the top side. วันนี้ดู There's a ดอบๆนะ second plate. It is very, very nice. So, some good news, but things still ชิบ extraordinarily หายแล้ว even ว่ะ as ทำไม this game 369 มันดรอป chugs จัง on. วะ And when I'm looking at this and an even game state, หรือว่า I'm มันเป็น thinking ตัว that ละ the คร team แพ้ with Jinx is feeling pretty good แต่ไม่ about น่าแพ้ขนาดนี้ just moving further ขอ forward. โทษช่อง Range แชทด้วยครับ so ลูก so พี่บอสหลอก good ผมเปิดบัญชี in ม้าปั่น these โดนหลอก team เอาเงิน fights พวกคุณ later ผม on, สำ and นึก they แล้ว have so much peel ไม่เบียนแบบนั้นหรอก available with don't Pop know. Blossoms, cease and desist, things like that. As Cuz on a ward here towards this แบ่ง bottom แค่คนเดียว side. แย่ๆพอไหมพี่บอสต้องกินต้องใช้เขาไม่ได้อิน Just ทิป wasting a lot of his time here. Kanavi moving in as well. Knight's on the way. เฮ้ยริวเลอร์เอาแล้วเปิดเลย There is the handshake, but it doesn't โอ้โหราคา actually โคตรสวย stop the teleports to come in. 10 เต็ม 10 Lands ช็อตนี้ is ราคา trying to bail himself out, but it โคตรเทพ does not work. And now Knight's looking for the โอ้ opportunity จบเลย to assist on the BDD, and he gets picked up by the Pop Blossom, has to flash. Moonlight Vigil's อ้าว going to miss. And Aiming cannot find it. BDD is now running for the hills. He needs a dissonance if he wants to get โอ้ out โห of รา this คา one. เทพจริงช็อตนี้ Dodges the zap, and that should be enough. It's a disaster for KT in game one. They managed to turn around the bot lane play, but JDG แฟดยก were ready this time. รอซีซีลงพื้นกดอันติชามมาหาเพื่อน And that's a bunch of gold that's gone into the hands of the LPL number one seed. And really big there is that, oh, BDD. เอ้าวุ้น Snare is not going to line. BDD's going to have to continue his อยา work. กให้พี่ Double โดเนทเองก็ shockwave ให้บอ does ส come สอง in. ถึง Dissonance 3 หมื่น damage มัน is น่าจะติด decent ห as นี้อย่าง well, นี้มัน but ต้อง he การพันเงิน still หลั has ก to get out. Yeah, BDD, even though he's able to get out of there, as โอ้สวยมากอะ keep Ruler safe. Teleporting into the อ middle ย่า of ด่า that ตัว if เอง you're เลยครับ Kali, ด่าไอ้บอสดีกว่า great. ไอ้บอสไอ้ไม่ดี Definitely Oh, gonna really work darn out, nice. but you see here, as Orianna, it just I doesn't have made the it. same early impact as 369. Being confident here is เอมบิ้งอันติไม่โดน doing too hot when it comes เห็น to ละ the ไม่ items. โดนนะฮะ Maybe hoping Keen over invest, still gonna catch the wave. These early skirmishes though going โอ้ the ตะ way กี้รา of คานำสวยจริง JDG อะ is a really big difference from the previous games. Kanavi standing here, watching KT start this up, trying KT to มัน equalize เปิด the เลยว่ะ Dragon score. Should mean with the man advantage that KT have. Oh, never mind. Missing is still just diving into the back of this pit. But he isn't Ball here breaker is yet. being โอ้ charged. โห There แต่ it ไอ้ is. นี่ได้ Oh, the Q ชิบ does หาย come มี through เทเล from ลงมา hands. Missing, not going to quite find the engage he was looking for though. Cuz going เทเล very, ฟรี very ปะ low. It's a เหมือน hex จะเท soul. เล This ฟรี is นะ going to be a big one, but the fight is ไม่ still ฟรีว่ะ going. ได้หนึ่ง Keen ตัว turns up. อุ้ย Missing's trying โอ้ to โห get ถ้ารอด with the grand entrance. อุ้ยรอด Keen, can he find an มี angle? ซิ่ง The answer is โอ้ยนี่ซิ่งจริงว่ะ and missing just อันน่ากลับไปหนึ่งทีด้วย And the เฮ้ย entire นี่โหด time, ว่ะ 369 ไอ้ราคาตัวนี้ pushing the top side. He's going to be able to get some เล่ of น the พอ plates ใช้ around เลย this อะ top end tower and even up that matchup. Dragon goes the way of KT, but they just couldn't quite get the kill on Missing. Yeah, I don't know if that's the investment, really, if worth the investment, right? You spend มัว the แต่ teleport, หิวเงินไม่ spend คุม the แชท flash on Renekton, แชท which we know คุณสุภาพกันหน่อยมีมารยาทกันหน่อยนะครับ BDD, Kanavi trying to get on top นี่ of ส่วน him, รวม not gonna catch him, the speed up enough. ดูเกมกันให้ส Get นุก him ดีกว่า out. นะครับ But it will still be a win for JDG, คุมให้ right? แล้วนะครับ Still zone away the Orianna. ผมว่าคุ Will ม be ได้แค่นี้แหละ able ครับ to plates ขอ over เสียง the โจม night ตีหน่อยครับ and pick up some jungle camps. Good counter swing from JDG. And now the question is, how do they want to try and use the fact that you have this teleport for 369? But we're going to get back เนี่ย to ช็อต the เนี้ย spotlight fight because สวยจัดอะ immediately with Knight แฟ having ด that ย goal ก from mid, พอจะลง makes พื้น him นะครับ feel confident ก to ดอัน go ติ in, gets the charm on the โอ้ได้หนึ่ง two, ตัว sets ฟรี up to Amy to blow that initial cleanse. เฮ้ยราคาตัวนี้ And มัน this TP, as Chronicle was saying, I mean, way too ระดับ far ระดับ forward เทพ for นะ BDD. Knight's just able to walk in between everyone, and with Amy not having any opportunity to try and escape เห็น away, ใจไอ้บอสหน่อย and เว้ยผิดเวลาจะเอาเงินไหนว่าแต่บอสยังร้อนเงินเหลือเงินขายชาติไปไหนหมด sets up beautifully then for JDG to turn that fight. I'm wondering if that's a blessing in disguise, though, because if that hits, อุ้ย and แย่จัง Cuz, เลย like, คัด baits ต่อ BDD to go in, I think Ruler could have ended up picking up a bunch of kills. Still gonna not feel great for KT, though. JDG, this time around, they're surviving the early onslaught of KT. And with the early game, that even, ตะกี้ you เล่น gotta หน้าตาได้ imagine, มัง as ก you ร were นะ saying, I think KT still คือ got JDG scaling พยายามจะ around with the, คอ Orianna เบิร์ดดาเมจ and พร้อมกันแล้ว Evil's, อะ but the range ด้วยอันติ advantage of จริงกับ James สมัย is อะ so hard to play into. I mean, but game one, we would have said JDG had the better team fight composition.
position, but KT outplayed it in the moment. Now it looks like JDG a little bit more angry than the last game, I will say, and been doing a great job of turning around a lot of these early skirmishes. But
KT have proven today that there are no pushovers, and JDG will have to throw everything at them to try and find this. Now with Flash coming back up for Knight, and also having that control on top side, you can see how much more active JDG want to be in pushing KT back, starting to get control of these terrorist plates, and looking at this Rift Herald 20 seconds. Looking for a little bit. ขอบคุณ50 บาทนะคนมันต้องใช้เงินซื้อข้าวโอ้ย Taking a bit of damage here. Full combo from 369 is ขอบคุณ going ครั to บ be ผม good onto the Renekton, but just wants to get to this lane to pick up these minions where he can. Feels like 369 just feeling better and better in this matchup. Doesn't quite have his mid because the man's taking a lot of damage here. As Knight does catch สลับรูเลอร์ไปตรงกลางแล้วตอนนี้ might have been a little bit จะได้ฟังง่ายๆนะครับ maneuver there. 369ได้ตีเพจฟรีไปฉุนเลย He's just wandering through the lane, getting these Calder กลับ mates มา up. โหดเลย Good ward 369 is here for JDG, giving them all of the information that they could need. That's like the 4th time. I really think that the biggest difference between this game and the last is how well JDG is able to keep track of Cuz. On this Viego, they have been able to, I feel like right from the get-go, lane wards consistently. โคตรแอคจัดตอนพูดดุคนในแชทโคตรแอคจัด being able to build up a huge lead. It's a very different one here from Mastercard. In ขอบคุณ comparison 40 บาทนะครับ ปรับราคาโดอ่านออกเสียงเป็น100ครับลดสแปมได้ครับเดี๋ยวหลังนะเดี๋ยวหลังปรับให้นะ Not taking that much just yet, but Lehens is in Cuz's back pocket. ปรับมันยุ่งยากนิดนึงน้อง He's trying to get to the team fight to help out the rest of KT. The Rift Herald getting involved as well. Missing, just going to get over that wall. Should be A-okay. Maybe it's not Shellfish on the menu. Outside of the little one, just outside the front door of Shirley. Of course, the name for the second Rift Herald. Something we haven't discussed really yet is the fact that we are looking at a Hextech Rift, both for like champions like Aatrox and Nico and the Renekton. Can be a really big boon. เอ้ยช็อตนี้ยังไงรูเลอร์โพซิชั่นเอ้ยรูเลอร์โพซิชั่นได้อยู่นะกดเค้นหลบสวยครับอุ้ยนิโก้GGนิโก้สวยเกินคนดูโอ้โหJDG win another team fight. Knight says BDD, you had your moment in the last game. A bit of a moment now is Kanavi. อุ้ยรูเลอร์ช่วยโอ้โหโอ้มาแล้วว่านิโก้ลูกสวยจ้า taking down KT. They get the Rift Herald. They get the fight. They get the mid lane tower. JDG have come alive in game 2. And it's Knight that sets up the play. MVP ไปเลยช็อตชนะเกม getting all the rewards. A 4-man knock up. And from that point on, missing with the follow-up, ensuring the Hellboys are already so low. ไม่มีโอกาสให้ KT ได้ทำดาเมจเลยอะคือเป็นชุดสั้นๆแต่ว่าดาเมจโคตรเยอะ JDG had already cleared out all the vision behind them. They'd moved in to KT's red buff to contest it, so there's no vision to spot out Knight as he came in. He even teleported to the midway tower to finish that one off, so he can get that swing in. And then just the end. I mean, KT, they tried to get something back, but they just couldn't do it. บึ๊บเดียว See, JDG, they are not ready to fully celebrate just yet. They're not standing up. They're not moving further forward. It was a solid half squat, though. It certainly was. Exactly the right level of เกมนี้บอสไทยใคร JDG ครับ I think so, especially for a best of 5, especially when the stakes are this high. They're trying to pave that golden road. They're going to have to win 3 of them. รูเลอร์กดอีโมด JDG โชว์ไงโชว์ JDG มีใส่ด้วย JDG อยู่ And something we haven't really discussed yet, but I do think we're starting to see some of the issues with the KT composition is that there is no hard engage. Like actually reliably picking someone up becomes really hard, and with compositions like this that are really good at absorbing an initial blow, but have a really tough time outside of picking people to start fights, JDG has really been able, I think, to navigate around. There's been so many occasions already where you see like ขวาเล่นยากจริงมันไม่มีตัวเซตอัพไฟท์คือรอโดนเปิดอย่างเดียวไม่มีทางเปิดเขาได้ขาดเมาใครนะฝั่งขวาอันนี้เป็นดับน่าจะมาจากจังเกิลเองเพราะว่าถ้าเป็นโค้ดดับอะไม่มีทางผมว่าโค้ดไม่มีใครโง่แบบไม่มีเซตไฟอะอันนี้น่าจะแบบว่าเป็นวีแบบ10-20 วิสุดท้ายอะบอกว่าเอ้ยเมาใครหรือวีโก้แล้วคัทน่าจะเสนอมาว่าแบบวีโก้ดีกว่าชนะวายอะไรเงี้ยแต่จริงโค้ดผมว่าตัดสินใจพลาดต้องหนักแม่นว่ะไม่มีเซตอัพไฟไม่รู้เล่นไงเล่นยากทีม2ทีมนี้จริงสูสีนะครับแต่ซ้ายมันเป็นฝ่ายเปิดอะ KT
they're pretty good at ruining gears. You know, this is a team. มาเอาใครก็จบแล้วไม่เชื่อจานบอสมันไม่เชื่อไง So we'll see what they're going to be able to do to it. As Kanavi not going to find the ball breaker, but Keen to slice his way out. Grand entrance not going to find the target. Missing. Still, he can lurk around, he can zone them away, and they're still going to grab the turret. Yeah, it's a flash and dusted, but they do get a turret because of the fact that the rest of KT needs to respect. So I think you'll take that. Unlocking Hex nonetheless. I like it. Yeah, good point. 369เกิดละ Make sure you get that value. เทเลช็อตเดียวนะครับ Also, just the value that this Jinx has at the moment is absolutely absurd. 2 items now completed. She'll be quickly working up towards that rapid fire cannon. Ruler is poised to take over this game, and nice. Trying to see if he can take over against BDD. เฮ้ย BDD โซ่เนี่ยน้อง From BDD as Pop Blossom comes down. BDD might just be okay with it. Super Mega Death Rocket will be avoided, and now the clockwork winds. Can he find the attack? There it is, and 369. He wants to get this kill over to Ruler. He's running as fast as his little legs can carry him, but it's Kanavi that is going to end ไม่ค่อยดีเลย Still, a มี 1 โก้ for 1, and he wins ไม่มี Flash the solo ไป kill 1-1 there against Knight. And the summoner spell advantage. JDG had ไอ้ to TP มิดของ 369 JDG in, มันเปรี้ยว so they lost control in this top คือ side. มิด They need ทั่วไป JDG อ่ะ to ขึ้น respond. ปั่นเท่าเดิมก็ได้ Shoving แต่ mid, ปรับจำนวนตัว getting อักษร control ล of งเป็น this สแตนเถ jungle. อะมันน่า Cuz รำ will คา be ญบางวันใน spotted เจอ here กับปั่น though. But I Bye. think he's going to be alright. Yeah, missing. Just เดี๋ยว trying ปรับ to do ให้ what เดี๋ยว he ปรับ can ให้ to frustrate Cuz here. Doesn't have enough damage. Does Cuz? Or it doesn't have enough of an ability to lock down a Rakan. It's not very many champions do. It says a lot about the state of the game as well, that even with JDG having to ยิ่งใคร invest ถูกยิ่ง multiple นิ่งๆนะครับ people คอสบวย ได้ towards ครับคอร์ดบ taking วย down BDD after he is able to win that 1v1, and KT still doesn't get anything on the other end of the map. They still haven't taken a single turret this game, right? Because JDG ปรับได้ไง have เห็นบอก been ไม่เก่งคอม able to keep them away from เดี๋ยว those turrets เดี๋ยวให้ very consistently, as we do see ให้คนอื่น BDD, มาปรับให้ the one who set the play, very aware of his own damage. ผมเซตอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก Just doesn't have the burst to take down, especially with the sidestep. Oh, and Keen tries. Okay, wasn't actually able to get the W off. Yeah. Just not ruthless enough. Still may not ฝาก have คนดู been ช่องบอสด้วย too นะครับ much. คนไหนแซวจริงๆเยอะๆอย่างที่พี่กดรีโมทไม่ตีเลยไม่ต้องงง Actually, might end มา up แล้ว JDG ดู not เลย feeling too bad about it, but maybe they could have punished 369 if they do get the cancel. Yeah, would have had to wait and see. Now though, Knight in, well, it's not Knight, but at least hovering around for a little bit here. KT will spot out that at least at the moment JDG are on the bot side and La push Khan. him out. Yeah, Cuz, England, but good that- opportunity. Got a couple of cooldowns here from missing, but he is absolutely fine. KT not really looking like they have the same level of poise, level of control. เจน that จี they had in the เตะ last ออก game. ทีเป็นไงตอนนี้ตกรอบไป Because to me, he's the one that is the most like. ไอ้บอสด่าคนอื่น พอมีคนด่าไอ้บอสติ่งดิ้นโอ้ทุกวันนี้ผมยังมีติ่งอยู่แล้วเนี่ยมาดู แก๊งไอ้คนดูจริงๆนี่ตัวจัดเต็มเลยฮะ นี่คุณยังไม่รู้อีกเหรอว่าผมอยู่ไทยไม่ได้แล้วตอนเนี้ยนายทุนรอคุยเลยอะนายทุนรอเคลียร์เลยอะ He does. He has everyone and he has the dragon in 30 seconds. กลับ So ไทย as ไม่ long ได้ as ค he รับ doesn't go down, he's okay. But as you say, I don't think unless you want to go in with the Moonlight Vigil or a Flash Auto from this Aphelios, you're going to be able to lock him down particularly much. See whether KT can actually get themselves into a position to even set up. ไม่มีติ่งครับทุกวันนี้ Of course, it is soul point availability, and it's a pretty good เชียร์ soul KT of that. For JDG could really set them up to move towards that snowball. And Kanavi looking to get over this wall. Yeah, looking at the รอ other คุย break กันเยอะ points, King just finished a Starix. I was about to comment on that because that was a really big ไม่น่ามี catch. ติ่ง Starix นะ is an immense power spike. It's mostly Kanavi ไป that's ก็ super far ahead. ไปเจอได้ก็ได้พี่ โห เกมนั้นผมเชื่อพี่ พี่เกมนี้ผมเชื่อพี่ ไอ้บอส เคลียร์หน่อยนะ As Knight อะไร just เต็ม now อะ finishes his Shadow Flame as well. Keep your eyes on 369 though. He's got push in mid and could look for a really big flank on KT here. Look at the vision. อ้าวไฟล์สุดท้ายแล้วปะเนี่ย Decent guns does move. แล้วโพซิชัน369โคตรสวย เทเลพอร์ตปิดหลังด้านขวามีทิ้งเปิด โอ้โห เปิดโคตรคม โอ้โหโห JDG แม่งเปิดคมเวอร์ว่ะ ฝั่งขวาได้แต่ตั้งรับอะแต่ตั้งรับไม่ไหวเจออย่างเงี้ย แล้วจานบอสเสร็จยอดไปเลยครับ55ถ้าผิดโดนแล้วจะเป็นอะไรเลยครับ It is a free โอ้ pronged ยช็อต approach from จบเกมแล้วว่ะ JDG. 369 from one side, Knight teleporting from the other, and KT ขวา try to ตัวไม่ดี contest ดับไม่ดี this มาก dragon. It's gonna ดับ cost ห่วย them มาก everyone ขวา but Cuz and a Baron as well. They don't even care about the dragon. They know that JDG can immediately turn over น้อง towards ๆทุก this คนรอพี่ Baron. บอสอยู่ที่งาน It's มี such ปาร์ตี้ a ไทยนะครับ massive fight from JDG. It's the second time now where KT they try to get that ขวาดับ position, but ห่วย with ครับเกม having นี้ control of the ต้อง map, ยอมจริงๆว่ะ JDG, the
ฝากบอกไอ้เก่งเลยครับว่าเลิกโมได้แล้ว ไอ้เก่งเลิกโมดิติดคุยโวนะไอ้เก่งอย่าให้เจอนะเว้ยบอกให้นะครับเกมนี้ MVP ลาคันดีโก้เปิดตัวเปิดไฟอะลูเลอร์ยิงฟรีอย่างเดียวอะกดทีโม่มายังชนะเลยมั้งไอพวกตัวเปิดแม่งเล่นกันโหดเกิน If you try to go up, you run into 369. Missing is forcing you to respond, and then Knights coming from the other end. The Rebel Baron power play for JDG. Generally, they only need one of these. เล่นตัวรับแต่โดนซ้ายขวาหน้าหลังก็ไม่ไหวครับ Having control over the lanes, playing around this 6-1 and 6 Kanavi on the Vi, setting up for these big team fights and playing the map out well. And now with the control that they have, this is where JDG shine. ฝากบอกไอ้กรเลิกเบียวเลิกแจกทีครับ ไอ้กรมึงเลิกแจกเลิกเบียวสักทีเถอะมันหลายวันแล้วนะเว้ยกรเพื่อนโดมาหลายวันแล้วเนี่ยกรมึงนี่หนักแล้วนะเพื่อนโดมาหลายวันเลยเคลียร์นะครับเอาแล้วเอมมิ่งสติหลุดละตัวเอทอกหิวตังค์ Yeah, no, I think he knew it. As these inhibitor turrets are going to follow suit. Keen looking for some sort of opportunity to keep him alive, but he's just getting ผม torn แฟนคลับ apart. พี่บอสตัวจริงแล้วพี่บอสกับใครกับแฟนมีประโยชน์ครับพี่เวลาซ้อมเตะต้นกล้วยแล้ว ซ้อมเตะต้นกล้วยเลยเหรอโอ้โหเปิดอีก3โอ้โหโหดเกิน ผมทำดีไหมการผมดูเลือดสิดูเลยเอง ทำดีอยู่น้อง These inhibitors go down. They've got powered up minions. And I think in 26 minutes, JDG will fight back, and they'll fight back hard. It's a best of 3, boys. What a performance from JDG in game number โอ้โห 2. ดึงมาโหดคู่คนดูตามดับโหดคู่วันนี้โหดเจอโหดเชื่อผมว่า KT แม่งดับแย่ว่ะพี่ว่าปลุกไอ้ไทม์หน่อยจะเย็นแล้วยังไม่ตื่นไอ้ไทม์นอนบ้านกินเมืองหรือวะคนอื่นเขาไปใช้ชีวิตกันแล้วมัวแต่นอนอยู่นั่นแหละตื่นได้แล้วเว้ยไทม์บอกนะครับลืมบอกคนดูเลยปิดเสียงก่อนพรุ่งนี้ SKT แข่งใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้สิทธิ์นะพรุ่งนี้ครับผมไม่ได้สิทธิ์อดดูทีวันพวกนี้เหมือนจะไม่ได้สิทธิ์ดูนะครับทีวันผมขอโทษทุกคนด้วยทำอะไรไม่ได้พรุ่งนี้วันที่5ใช่ไหมวันที่5ทีวันไม่ใช่ที่คนเสียใจหรอกครับคนที่เสียใจที่สุดน่าจะเป็นผมนะบอสขายชาติโอ้ไม่ได้ขายชาติคนที่เสียใจที่สุดไม่ใช่พวกคุณหรอกครับเชื่อผมเถอะคนที่เสียใจที่สุดน่าเป็นผมนะน่าจะโดนวันสุดท้ายแล้วครับโอ้แล้วเป็น SKT ด้วยSKT คนดูบอสให้อีกแล้วอันนี้ไม่ได้ให้ครับบังคับเลยอันนี้บังคับเลยบังคับแลกกับรอบอื่นเลยแล้วเป็น SKT อดเห็นน้ำตาพี่บอสพรุ่งนี้เลยครับน้ำตาแห่งความดีใจครับผมแต่ก็มาแบบไอ้นี่ได้อยู่แหละก็มาแบบว่าไม่มีภาพอะครับก็มาเชียร์เฉยๆอะอาจจะไม่ได้ดูเกมอะไรมากไวพรุ่งนี้บอสเสียรายได้พรุ่งนี้ได้แค่แบบว่าดูก็2 เกมแล้วอะครับใครหาว่าลูกพี่ผมไม่แม่นวจากผมอยเส้นที่8ของบอสซึ่งใหม่สี่เหลี่ยมบอสโน1จริงครับเฮ้ยแล้วใครเป็นผสมลงดาวเนี่ยควายบอสไอสัตว์บอสโอ้โหมันไม่เกี่ยวเลยนะอันนั้นนะไม่ได้สิทธิ์ก็หามาให้ได้สิว่าไอบอสเยอะแยะโอ้โหไม่คือผมเข้าใจนะที่ทุกคนแบบว่า
เออ อยากดูแต่ว่ามันไม่ได้ดู แต่ว่าไอ้พวกผสมลงด่านนี่คืออะไรวะ รอบเวียดนามก็ได้ ครับผมก็สตรีมอย่างนั้นแหละมั้งสตรีมจอดำไป มันเยอะนักนะไอ้บอสไอ้บ้า ไอ้พวกผสมลงด่านนี่คืออะไรอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับที่ผมพูดไปเลย ขายชาติอีกแล้วขายชาติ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  ไม่ได้ขายช้ามันแลกกับวันรอบตึงๆไงนั่นแหละครับ ก็ตามนั้นนะ ไม่ได้ดูภาพนะ ก็จริงๆก็มีช่องวิเคราะห์อะไรเต็มไปหมดนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ ให้ไอ้บอสไปซื้อสิทธิ์มาถ่ายทอดสด โอ้โหซื้อสิทธิ์เลยเหรอ ถ้าผมได้เงินมาซื้อสิทธิ์คุณคิดว่าผมจะซื้อเหรอผมถามคุณตรง ไอ้บอสมัวแต่ร้องไห้บอกให้ตามไอ้สุยมาเล่นแคลสให้หน่อยยังไม่หยุดร้องอีก ๆไอ้สุยมาเล่นแคสกับเพื่อนดิคนขาดเนี่ยเข้าใจไหมสุยแล้วพรุ่งนี้ไม่ตึงตอนไหนอ๋อหมายถึงแบบว่ารอบลึกกว่านี้ไงใครได้สิทธิ์ไปไม่รู้ครับ มันเป็นสิทธิ์รวม เจงเข้ารอบชิงยังครับ เจนจีไปแล้วน้องไปกินหมูกระทะแล้วน้องไม่ต้องบินด้วย อยู่ในประเทศชิวๆเจนจีโหดูมันดิอ้าวผมถามเฉยๆว่าผมจะซื้อหรือเปล่า ผมอาจจะซื้อก็ได้นะ บอสถ้ารอบเซมิไฟนอลทุกคู่กับไฟนอลเองไม่ได้วันไหนวันหนึ่งที่จะเอาน้องๆไปกระทืบเองที่แคนาดา โอ้โหโจนาธานกระทืบเลยเหรอ ไม่ได้บิดนะครับ ก็ได้หลายตามนั้นนะคนดู ก็จริงๆมันก็มีช่องดูด้วยกันเยอะอยู่นะ ก็ลองไปดูช่องอื่นพวกนี้นะครับ ช่องอื่นต้องสุภาพ เอ้า ก็ทุกคนก็ต้องสุภาพน้อง ช่องนี้มันก็ต้องสุภาพ เงินโดน่าจะเยอะ โอ้โห ก็น่าจะพอใช้อยู่ครับ SKT JDG พี่มาแล้วน้องๆ KT กลับบ้านไปเหมือน GENG นะอุ้ยไม่ได้กลับบ้านนี่หว่านี่มันคาบ้าน โอ้โห นี่มันคาบ้าน เฮ้ย JDG เกมนี้ต้องถือว่าดับคมนะครับ เลือกตัวเปิดมา3ตัวตั้งแต่3พิกแรก แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยมันพลาด คือถ้าจะเลือกตั้งรับอ่ะ ก็ต้องเลือกป่าตั้งรับด้วยไม่ใช่ป่าบุก อันนี้ป่าบุกครึ่งหนึ่งแล้วก็มีซับตั้งรับงงๆว่ะ งงว่ะ ดังแล้วไล่คนดูไม่ได้ไล่แหม พี่บอสซื้อบ้านก่อนเงินเหลือค่อยเอามาซื้อสิทธิ์เฮ้ยโหมีคนรู้เว้ยครับผมขอบคุณครับ เงินเหลือค่อยซื้อสิทธิ์โอ้ช็อตนี้ช็อตจบเกมครับ คือโพซิชันแม่งเป็นใจให้กับนีโก้มากๆอ่ะยก4อ่ะ MVP เลยครับช็อตนี้ AD ตัวอะไรก็ได้อ่ะช็อตเนี้ยตัวเปิดไปเล่นกันสวยเกินเว้ย JDG โคตรน่ากลัวเลยถ้าแม่งเล่นตัวเปิดกันแบบเนี้ยพอยคัทไม่ได้เซจูรูปเกมมันเปลี่ยนไปเลยวะป่าแม่งดิฟวะคนดูรูปส่งไม่ได้หรือส่งเกมแบบไม่ได้เลยอะไอ้บอสไม่คิดเหรอว่าทีวันเล่นพรุ่งนี้เป็นเกมสุด พี่ ท้าย ผิดหวังกับเองว่าบอสแฟนทีหนึ่งเขารอดูอยู่พี่ก็รอดูอยู่ไอ้พวกทีหนึ่งร้องไห้รอบชิงแง่ ไม่ทีวันชนะอยู่แล้ว ผมเชื่อนะ ว่าทีวันน่าจะได้นะครับพรุ่งนี้นะ เพราะว่า LNG เนี่ยแล้วถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของทีวันแล้วครับไม่อยากจะคิดเลยว่าชีวิตผมจะเดินต่อไปยังไงอะขอให้ทีวันได้เถอะทีวันเอ็งสู้ๆด้วยถ้าทีวันตกรอบอะ ฝากบอกไอ้ก้องหน่อยครับเลิกทิ้งADให้ตายได้แล้ว ไอ้กล้องเล่นซับให้ADตายได้ไงวะ
ทิ้งเอดีอย่างนี้ไปเล่นตำแหน่งอื่นไปกล้องบอกนะครับพรุ่งนี้มาครับแต่ว่าไม่มีจอก็เป็นแบบจอดำอะนั่งจอดำกินข้าวอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำข้าวมากินอย่าละครลิงโหละครลิงเลยเหรอเกม3ถ้า KT อยากชนะนะต้องหยิบวายเมาไคจวันโฟเซจู4ตัวนี้อย่าตัวอื่นมันไม่จำเป็นต้องวีเอโก้เว้ยเพราะว่าวีเอโก้อะมันไม่ได้วัดตรงวีเอโก้แล้วอะพอกรุ๊ปสเตจอย่างเงี้ยแม่งวัดไฮเปอร์แครี่แล้วอะยังไงปากต้องเล่นตัวชงว่ะถ้าเล่นวีเอโก้ไม่ไหวแล้วครับพี่ก็ละเมิดสิทธิ์ไปเลยเพื่อยอดโดโอ้โหละเมิดสิทธิ์ไปเลยเพื่อยอดโดโอ้โหก็โหดไปน้องพี่ก็ละเมิดสิทธิ์ไปเลยทุกวันนี้คดีผมยังไม่เยอะพอเลยครับคุณดูผมทำอะไรไปบ้างนะผมทำไปเยอะอยู่นะคนดูนะจริงๆผมทำไปเยอะอยู่นะทุกวันนี้บอสบอกไอเด้หน่อยเลิกเล่นแอลหลอกสาวได้แล้วไอเด้มึงเลิกเล่นแอลหลอกสาวได้แล้วไม่มีใครหลงกลมึงหรอกเว้ยไอเด้บอกให้แล้วครับชื่อแม่งมาไม่เคยซ้ำเลยคนฝากบอกเยอะจังวะหยิบเคเท่ากับแพ้ที่ตัวทีหนึ่งแข่งวันสุดท้ายเพราะวันไหนทีหนึ่งแข่งมันได้โดเนทเกือบแสนมันเลยเสียดายรอดูมันโพสเฟซโอ้รอดูมันโพสเฟซแข่งจบลบไลฟ์โอ้โหหูฟังสีเหลืองที่พี่บอสใส่ตอนเล่นลูเซียนได้ทริปเปิลคิวสมัย BKT ยังอยู่ไหมครับหูฟังสีเหลืองไม่อยู่แล้วครับโอ้เฮ้ยแผนดีนะน่าเอ้ยความคิดดีนะน่าเฮ้ยความคิดดีนะน่ะคุณแข่งจบลบไลฟ์อะเล่นเสียงนะตอนนี้โอกาสช่องผมเลย2 ครั้งนะครับ YouTube มันมีให้3 ครั้งผมพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะในการทำอาหารกินนะครับอีก2 ครั้งคุณจะเล่นอย่างนี้เหรอไอบอสขายสิทธิทิ้งแน่นอนเน้นยอดโดไม่เน้นยอดดูรีออดต้องร้องไห้ที่หลงกลให้สิทธิบอกไอเมฆเลิกล่อสาวเข้าดิสหน่อยผมไม่รู้จะมอบใครแล้วไอเมฆนี่หลายงานแล้วเว้ยเลิกมอดิไอเมฆอย่าไม่คุ้มหรอกครับไม่คุ้มเสี่ยงหรอกครับคุณดูนะ YouTube มันก็ไปได้เรื่อยๆคุณดูนะมันก็เหมือนเป็นชีวิตผมไปแล้วอะอย่าเสี่ยงเลยมันได้3 ครั้งอะโดนลุงพลไปแล้วโดนลุงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ3 ครั้งอะอย่าเลยครับอย่าเสี่ยงแบบนั้นดีกว่าปล่อยมันไปเถอะครับอีก1 นาทีนะตัดสินเกม2เกม3 KT ถ้ายังดับแบบเดิมอยู่ก็ตกรอบไปซะแต่ถ้า KT เปลี่ยนดับ JDG มีสิทธิ์แตกถ้าพี่ไม่ได้ดูนิวจีนในพิธีเปิดเวิลด์ไฟนอลในช่องเองพี่จะเอาด้อมบันนี่ไปกระทืบเองด้อมบันนี่เหรอด้อมบันนี่เยอะไหมเนี่ยคนดูชอบทำให้ผมแบบหลงผิดอะแล้วก็มีคนดูบอกว่าให้ผมแบบคุมคนดูคนดูนี่แหละคุมผมแข่งวันสุดท้ายแล้วใจเย็นน้องทีวันมันได้อยู่จริงมันชนะ LNG
ดูดิครับมีแต่ทุกคนพยายามชวนผมแบบเข้าด้านมืดอะแล้วคุณจะให้ผมแบบคุมใครได้อะมีแต่แบบคนชวนเข้าด้านมืดทั้งนั้นเลยอะอีก2 เกมโบ5นี่ว่าน้องใช่อีก2 เกมลืมไปนึกว่าโบ3รุ่นใหญ่มันเยอะบอสรุ่นใหญ่มันเยอะ We're 1-1, we're all tied up. We'll see who's going to be able to reign supreme in this one. Blue side for KT for the very first time this series, and we'll see whether it makes a difference. Gentlemen, what do we think? I mean, they won on red, so I mean, we'll have to see now if they can try and swing it back to the other direction. But I've got a counter. They also lost on red. Oh, okay. So this is new territory for all of us. There we go. Exactly. Sawan for by I also want to see how we figure out this draft. Because I mean, Nico actually banned away by JDG. I thought we were kind of discussing before we came into this that we thought that would be very high priority for KT, but especially with the way BDD has been piloting that champion to annoy everyone to trigger themselves and guess what was happening for champions for minions. But Renata taken away as well. I think at the moment it's going to be ฝากบอกไอ้เก่งหน่อยครับเลิกอ่านหนังสือได้แล้วอ่านไปก็ทำให้ไม่มาดูแข่งกับเพื่อนดีกว่า ไอ้เก่งอ่านไปมันก็ไม่เข้าสมองหรอกมาดูแข่งกับเพื่อนดีกว่าอันนี้ชวนเพื่อนมาทางไม่ดีนะครับเปิดโพลดีกว่า and then you still have the same problem as last game. Perhaps we're going to try and see what comes around this draft. เอารอบนี้มาเฟิร์สพิกซาย่าเฉยซาย่าหลุด Consideration here for Knight once again now that Nico has been taken away. It definitely feels like there's some sort of response here. I mean, you don't leave the Zaya up unless you're very much aware that the Zaya is going to be taken here. So I think the big วันนี้เคทีพากลับบ้านแน่ Caitlyn or the Jinx ผมว่าอยู่ที่ดับเลยคุณดูกลัวมาก บอสหน่อยครับถ้าเวอร์ปีนั้นไม่ไหวกับ SKT แล้วมันจะไปไหวกับใคร ถ้าเวิร์ปีนั้นไม่ไหวกับ SKT แล้วมันจะไปไหวกับใคร Yeah, I've been waiting พรุ่งนี้ไม่ต้องดูก็ได้ครับยังไงก็ชนะ3-0โดยดูรอบทีมแฟนทีมหนีเงินเลยนะฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้คิด there were a few metas there where he was โอแบน supposed เซ to จู be อ่ะ playing like Vladimir and Ziggs. No. เมาใครเหอะคัด This is a classic though. พี่ขอน้องเมาใครเจสได้ไหม Bird could be a good pickup here. We'll see if it actually gets เมาใครแจ็ค ends up getting locked in because I do really believe that one of the biggest advantages เมาใคร that อ่ะ KT had was how well BDD was able to play proactively, and I think on Azir, even though วายโหด it is a lot harder to do that. วายน่าจะโหดสุดตอนนี้ We do now have to make sure that we ไม่ keep งั้นเดี๋ยวโดน the เปิดอีก idea of BDD's Azir in the back of my โดนโอเลน่าวายนะไม่เลือกวายอ่ะ here about 5,000 gold behind. So it does เรียบร้อย does make for a lot of stress. เรียบร้อย across the desk. Some engage โดนโอเลน่าวาย This is definitely comfort for Lehens. Like you're saying, Chronicler, this is how he gets his Olena work done why? on the Nautilus. And so, a couple of kiteback champions and some engage options as well. It also makes it very difficult to go for something like a Jinx into this bot lane now because you haven't got a safety of a Tom Kench, you've already selected the Rakan, and you don't really have an opportunity to try and like get away from what's going to be a very potent team fight for KT. So at the moment, I love what KT have done. They're starting to pigeonhole JDG a little bit into finding out like,หายไปไหนอะ what does Ruler have in his back pocket, especially if you want to take things ทำไมหยิบ very A-Talk วะ way. And now with the Aatrox picked up for 369, เพราะว่าดัก I imagine it'll be ดั top ก lane แจ็คเหรอ balance going towards King. What ไม่ I เข้า want ใจ though หรือเอามาเติมดาเมจเฉย ban all of the junglers because we have Cousin Kanavi. These are the two of the largest champion pools that we have as far as jungle is concerned. Of course, Cuz maybe more on the eclectic side, not necessarily the large side, but Kanavi can play actually every champion ever. All I'm saying is he's played things like Shaco jungle before. He's played a huge amount of stuff. And like there was a combo coming into Worlds, which was this like Shaco Oriana combo. So I'm kind of holding my breath to see maybe at some stage we get it, but Twitch I don't know. Twitch ฝั่ง Shaco ซ้าย 4 มันดูไฟโหดนะ I want to bring up a story of ฝั่งซ้ายไฟโหดมาก แต่ว่ามันขาดวายไปว่ะ I'm allowed to. Atlas has ruined a lot of my jokes. Finally get the opportunity to pay back. But back then it was Pioshik that brought out the ไก่กับโอเลน่านี่แม่ง and he gave สูสีนะครับ credit to เหมือนแบบ Kanavi. 50-50 เลย That was the guy ไม่ต้องไปดูเลย that showed me the way how to play these champions. เลนล่างฝั่งซ้ายได้เปรียบแน่นอนนะครับหยิบซาย่าเอานอติลุส Deep history of doing exactly that. The Zeri to me is interesting. เกมนี้ because I ฝั่ง do ซ้ายได้ actually เปรียบนะ think เลนล่าง even knowing how good Ruler is as a champion with the Nautilus, you're always going to have at least a way to threaten that Zeri in the back line. And it is the Sivir stat, so it's going to be
a short โอ้ชอบฝั่งซ้ายป่ะ for JDG. And that was going to be the question: was what do you default to? ชอบฝั่งซ้ายป่ะ Having the spell shield is going to help with one of the engages coming across from the Nautilus, but now you got to buy, which is also going to cause you some. ล่างชนะ So แล้วก็มี Y มา ตี object Ruler to stay safe as เอ้า the game starts to go on. But which เป็นแจ็ค especially เหรอ I think if you don't have the ไม่ไหวเหรอ I was going to say if the buy is going to come through, and maybe Kanavi needs to go for something like the Wukong on the other side. Well, Rel being considered here as that final pickup, and that'll be locked in here for Cuz. So แต่เร็วมัน not ตี really object going กาก very กันดิ deep into the champion pools, especially if Maokai is แต่ going ก็ to โห be ด the อะ answer here on JDG's side. A little bit more fun if it is the Lee Sin, but we'll ขวา start โหด talking ปะเนี่ย about hovers, and by we, I mean me. Jacks into Aatrox, something that has been very volatile. ไปทางไหนดีวะเนี่ย Top side โหดคู่เลยวะ of the map. Let's see, Kanavi. ซ้ายมันดูแน่นกว่านะถ้าถามผม I can ถ้า play เคทีแพ้จะ almost บอกให้กลับ anything บ้าน here, ก็ but ไม่ the ได้ timer คนเล่น is ใน going บ้าน to แพ้ run ทาง out. บ้าน He's going to จุ have ก to decide. And it is going to be the แพ้คาปะ Wukong in the end. There is so much AoE team fight here ลิ from งว่ะ JDG. And that's why I much prefer the Wukong. I think the Vi, you don't really have a target you want to go towards. Seer ultimate, Zai ultimate makes it very ซาย่า difficult เล่น for ง่ายหรือ you เปล่า to find that fight. But if you're able to get in a ซาย่า Wukong ก็ onto เล่น this ค่อน backline, ข้าง any จะได้ access อ at ยู่ all นะ for a split second, Orion ult อาจ across จะตียากกว่า backline, ซิ then น you เวอร์ get นิด the นึง follow-up ult, you get the ซินเวอร์ AoE ตีง่ายกว่า from Sivir. It actually makes these fights incredibly potent ฝั่ง from ซ้ายมี JDG ตัวจับ side. KT ตัว will have เปิ to ด make sure คือ they're เซี getting ย the objective เร็ว first, setting up vision, not allowing JDG to circumvent แต่ถ้าวัดไฟจริงๆขวาดูได้เปรียบกว่านิดนึงนะฮะ The one advantage that KT have over the last time is that I do think that they have combat mechanics, unlike in the previous game. Previous ซ้าย game, ได้ I เปรียบ think ล่าง the composition, Viego was a little bit ขวาได้เปรียบฝั่งบน divided about, but the rest, if you are able to win the early skirmishes, I think that composition can function. แต่คัดเล่นตัวนี้แม่ง แม่งกากว่ะ ผมว่ากับขวาว่ะ JDG ว่ะ As we have seen domestically. ไอ้คัดแม่งเก่งอยู่ไม่กี่ตัวคุณดู Is it enough lockdown เก่งแบบ to เซจู consistently get Y to- อะ Because I think JDG's comp not ผมชอบ only ขวา can ว่ะ you play ถ้างั้น for อะ if you do find a flank, but like with Sivir ultimate as well as Wukong, JDG อีกแล้วอะ the amount of engage from KT that you can absorb only to then counter พอทีมไฟท์ engage ซินเวอ is ร์ a มันตีฟรีครับ really scary นอติลุส thing, and it's thing- อันติก็ไม่ We've ได้ seen JDG execute comps like this countless times. Yeah, แต่ซินเวอร์ตีแจ็คยากนะ exceptionally well, and they แต่ว่า can เพื่อนมัน just- น่าจะ if บล็อกให้อยู่ you're อะ ever grouped up, clumped up, caught in a choke บอส point, อย่าใช้ความรู้สึก like KT was ไม่ได้ many ไม่ได้ใช้ times ความรู้สึก in ค the รับ last คือ game. ผมคิด It could จินตนา just be การภาพ lights out ว่า in instant. ADC The มันเล่นยังไง ricochets, the เล่นยากไหม cyclones, ผมรู้สึกว่าซาย่าตียากนะ shockwave เกมเนี้ย and then an Aatrox running amok. แต่ว่า I mean, Silver จะได้ there's not ตี a whole lot you can do about that. I think the one angle for KT มัน is เป็น that ความรู้สึก there แบบ are จิน a ต lot นาการ of อะ item reliant carries on JDG. ผมว่าขวาว่ะ And if JDG you can get an early lead again and not allow Ruler to get to his items, could be an angle. Certainly could, but here we are onto the rift for the third game of this best of 5 series. KT, one of the last two hopes for the LCK, now up against the tournament favorites in JDG. ว่า JDG นะ Remember guys, you can connect your League of Legends นัก account แข่งถือถุงอะไรครับ to grab the exclusive ถุงร้อนครับ Raw mode. ให้มือมันไม่เย็น Ever created ever. เพราะว่าห้องแข่งมันเย็นมาก It is. I'm excited แอดมิน LPL เอาเกมแรกผมก็เลือก KT because I cannot ผม even ก็ดูตาม attempt to ดับ grab ใครเล่นง่ายเล่นยาก Just to คุณ remind คิด you ดูนะ guys, BDD คือ is ซาย่า using จะได้ตีแต่ละที extraordinarily แม่งต้องโดนแบบ good at this ช็อค champion. เวฟ He has ต้องหลบ played A-top so many ต้อง games. หลบ Him and ปั่น Faker, ลิง two of the players that are over ซินเวอร์ 100 games กดอัน on ติ this ราคัน champion. กดอันติ In fact, BDD ได้ตี is แน่นอน over 130. He currently has a 61.3% win rate. ไม่เปลี่ยนแน่นะไม่ on เปลี่ยน this ครับ year. And we often just call him และคัดเล่นตัวนี้ไม่เก่งด้วย over and over ผม again. เลยไม่ค่อยชอบ In the LCK, it's often banned, but this time we are going to be able to see it. You saw it in this tournament against D+. ดับสูสี And แบบ KT, they were losing that game, and then they didn't. ชอบฝั่งขวามากกว่า เล่นง่ายกว่า Why JDG นิดนึง was able, I think, to get the early game leads that they did was of how well they tracked Cuz. So we already saw the invade, able to set up vision and keep track of where this rel is going. Because I do JDG think ชนะไหม that JDG มัน as ตกรอบ good แล้ว as น้อง Kanavi's team fighting has been, Cuz's early game has, to me, been one of the most อย่า impressive ไปพูดถึง parts เลย of น้อง really any jungler. มีแต่คนถาม It's ถึง just นะ about if he JDG doesn't get it off, how ไม่ไหว much แล้วครั can บ he do in the mid to late. ต้องไป I รอ also ปีหน้า think ละ these more tank-oriented junglers just allow Cuz to face check, which in a lot of situations last game KT really struggled with because it's Viego, it's you got a Renata on the bot lane. ไปเว้ย It's พร้อม not สวน these เอ้า tanky champions คุณ that สวน you นะ do a คุณ huge สวนเองนะ amount with. So I like that now we're gonna get to see Cuz go back towards that stall and maybe go back to ใคร bot lane เฟิร์ส as ฝั่ง he's ขวา been เฟิร์สแน่นอน getting. นะ Going for this 3-camp start into a เดี๋ยว potential รา lane คัน at the bottom ย end ก of the map. ตอนเดินอะไรสักอย่าง Opportunity, BDD with a big shove in this mid lane. Kanavi waiting in the wings, an opportunity perhaps, but we'll see.
Having a look at the state of all of these lanes, in fact, a little bit better than what KT have been dealing ฝาก with บอกไอ้บุ๊กเลิกดิบ other กันแพงหน่อย times ครับแจกตาย10 บวกแค่ so ทุก far ตา this series. ไอ้บุ๊กมึงเลิกแกงแพงเถอะเพื่อน Aiming in the hands, ตายเป็น10เพื่อนจะเล่นยังไงวะ shoving quite nicely, Keen with บอก control นะครับ top side. I actually like this from Cuz. Hey, Book ni He lại did ngang ạ. all 3 camps bot, but did it on a ward. So you think, oh, we saw him move back towards bot side, which is why you see the ward place. มั่วแล้ว on the พี่ชาย JDG bot lane and เอ้า river. They're trying to psych them out. ไม่ใช่ And you JDG can เหรอ see Wukong immediately move over towards his blue because he wants to make sure that's going to be secure. So for the moment, Cuz is kind of playing on the heartstrings of JDG, trying to get them to think he's not in positions that he is. Also see Keen going for something we've seen a lot of Jaxes do, which is very early in the, especially with lethal tempo. Like your first couple of levels are so เล่นคลิป insanely อย่างเดือด lethal. So 369 has to ไอ้นี่เล่น respect. คลิปดี Gonna get you a 369 free back your S Keen. Probably don't even have to invest your teleport. And this is one of the ones that I actually maybe didn't pick up Fort Wade there, because GB has been a big proponent of this and has been screaming about it from the rafters, is if you go for the 4th wave and you actually go for the farming behind the tower, you can pick up Sheen on this first reset, TP back to lane, and you end up incredibly strong. But Keen actually not going to be going for that, just happy enough to pick up a longsword and walk his way back to lane for the moment. โอ้ย Gonna be spell สวยว่ะ shielded there. The ช็อต answer นี้ knock-up is good there from missing. ให้ซินเวอร์โดนกด Going to be one out here by JDG as Cuz collects himself a Rift Scotland Knight. Not a lot of mana. He's going to be going บนแพ้ back คนหนัก over มัน here. เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ Aiming เอท็อก for อ่ะ the มัน bottom lane. ต้อง JDG รอ kinda คูลดาวน์ taking over down here. ต้องรอไอเทมคูลดาวน์มา Pretty good with this Sivir ช่วง Rakan. ต้นมันสกิลไม่ทันใคร Navi looking for the invade on this top side. We'll spread out that the chickens have respawned. That will also now give information to KT that Wukong is on this bottom half of the map, but I don't think they really want to go for too much. Knight doesn't have T1 control ต over บ mid. หมด It's more about, เล่น hey, กันทรงนี้ can we จริง get safety here for our bottom ไม่ lane ได้เดิน to finally crash this wave and maybe pick up a turret place. โอ้รูเลอร์ตบยับเลยว่ะน้องวันนี้ Perhaps Game asนี้ aiming, I believe, ghosted to lane just to make sure that he could get back after this reset, hopefully get the cannon. And aiming, there's a reason why I was actually expecting him to continue banning Desire. It's because it's not traditionally one of his best champions, right? It's been the Zeri, the Kaisa. There's players who really excel since BDD. Might be in trouble here, but will respect, not going to get taken out. But the fact that he already is being put this far behind in the pure 2v2 with Kanavi not even doing so much as looking towards that bot lane, it's a really big early win for JDG. Goes though, trying to see if he can spot out Kanavi here again. A huge amount of this เฮ้ย again คัด information game. เองทำอย่างนี้แล้วนะครับ Follow Knight's in a position here to come ไม่ดี across ไม่ though. ดี So Cuz does need to be careful. Warrior Trickster now Be on careful full นะ health. ครับ Cuz doesn't have his aftershock เฮ้ย though, as he's just trying to fight โซน this เหรอ one out for the chickens. How's the smite อ๋อไม่มี fingers, สมัย boys? See how they do lock this one down. Meanwhile, Missing is going to get hooked. Gets taken down extraordinarily low. Gets a bit of a heal though, as the Gleaming Quill did connect. And KT, they'll have to just accept a decent trade here on this bottom side. ล่างจะตายไปได้นะค Lance รับ can find a hook. Here in the mid lane, Kanavi and Knight just trying to get Knight a good back timer. รูเลอร์ได้อาจารย์ดี Lane in a better position. Trying to see if they can spawn Lùi out lòi. BDD ฝาก before บอก he ไอ้ hits เพช that รแพ้ level หน่อย 6. เลิกเล่นส For แต็ก everyone แต at กเลิก home, ลาส see ตี the เอดีซีนี่ก็ purple เลิกเล่น bar เกมนี้ไปเลย just เถอะ underneath the ไอ faces เพชร of มึง the เลิกเล่น two เกมนี้ไป champions. ไป That's what is the XP bar. So you เล่น can see มั่วอย่างเงี้ Knight ย just ticking over to level เลือก 6, ซับ so ก็แปลก keep your eyes on it as Kanavi and Cuz find each บอก other ให้นะ again. Yeah, Kanavi down a bit of a shot here across the bow. Cuz finds the shattering strike as just a 1v1. Neither of these bottom lanes too interested. Wave getting stacked up here by JDG. They have some control. That means Cuz has to back away. And into the river goes Knight. ให้ใคร as well. JDG ครับเก Always มนี้นะ seems to be hovering, ready to help out here towards this bottom side. This is that play that you were talking about, Dacta. They're going to go for this first dragon. ซ้ายเล่นยากไปนิดนึง Don't think KT can do too much about it. Although เอา Cuz เอา is เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย moving in towards this bottom อย่า lane. มั่ว looking คัด for อย่า a มั่ว possible ไอ้คัด flank angle. ไอ้คัดอย่ามั่ว Do get the spell shield out of มั่ว Raw. เหรอ That's มั่วเหรอ how cooldown, มั่วเหรอ now they're looking to chase out Cuz. In มั่วเหรอ the โดนตีไปดิ meantime, they are just taking the dragon. And this is where the early lane pressure from Ruler Missing really pays off, right? The fact that they have a higher health bar, that they have Prio on the wave. Because YouTuber โนหนึ่งใช่เหรอ with both summoners being available for Ruler as well as Missing, ชิบ there's หาย just เล no ย shot you're able YouTube to เหรอ get them as Ruler flashing his เฮ้ย jet. That's like พี่ he's flashed พี่ multiple พี่เปล่าด้วยน้อง rounds as well. And maybe Lahen's caught an eye of that one. เป็นใครไม่รู้แหละ แต่ว่าเปล่าด้วย JDG for all of last year. เพื่อนเองฝากบอกนะ It's a shockwave, but not going to be too bothered. And the Halo Blades, I think, really allows the Azir to play pretty consistently aggressive in that mid lane. And you can see the results. I mean, a 10 CS lead for BDD in that mid lane. He's สาย doing a ยาก great ก็แย่ job แล้วไม่รู้แจ็ค punishing แจ็ค Knight โน in หนึ่ง these เหรอ early stages. And you โอ้ can เล่น see ยากอยู่นะแจ็คอะครับ access to that ฝาก Orianna บอกไอ้ ult. อันหน่อย If ครับ there's เล่ no นทีโม่ objectives ไป up, ครับเพื่อนป you วด might as หัว well toss it out. ไอ้อัน It does push เล่นทีโม BDD ไป back. ท็อปเพื่อนปวด It หัว does เว้ย give you the เปลี่ยนตัวเถอะ opportunity to maybe crash this wave, but he doesn't know BDD's Bỏ field and doesn't know the Cuz is here. Yeah, Knight. อย่าให้เห็นเล่นอีกนะ Not a อั lot น of mana available here, as we can see, but he's going to be able to get that last cog out and does manage to thin out the wave. BDD catches it, Cuz slinks back into the fog of war.
grab some more of his camps. As far as ถึง goals เล are ทไหมเกม concerned, นี้ there มี is สิทธิ์ถึง nothing อยู่นะครับ to talk about really at all. มันเป็นตัวเคลียร์เวฟทั้ง Outside of the ส fact อง that อะ one dragon was picked up by JDG. And it's a pretty uneventful early game, and I think looking at the champions, you can argue that both really benefit from this, right? I think that the combination of specifically Azir and Xayah has been really tough to deal with in late game. Jax is self-explanatory, and then on the other end, you have Sivir and Orianna, so really will come down, I think, to how the mid game is set up here, because either of these two teams, if you do get control and you start getting ahead, hit those item breakpoints, it can be really hard to consistently fight fights on the other end. The Hens has level 6 here, though. You can see Missing just ticking over. Ruler and Aiming both still don't have theirs available. As ถาม Ruler จริง just พี่ now ไม่รู้ gets จัก it. ได้ไง I เพชร think แท้ a lot ที่ of ไม่ this โย for นเปอร์เซ็นต์ JDG ฮาร์ด is ตึง we're ๆ going อ่ะ to try and โอ้โห slow อยู่ใน push เฟอ out ร์เซ็น this ต์ bot ครับ wave ตึงๆเลย so เหร we อ can either look towards the Rift Herald or อยู่ at ใน least เฟอ get ร์เซ็น some ต์ฮาร์ด burn เลยเหร onto อ the Hens. Orianna having that quicker reset in mid also gives her the tempo advantage there, so JDG just slowly but surely โอ้ kind ช็อต of นี้ working their way ช็อต up ตัด towards สิน the เลยว่ะ Rift Herald to secure that one again. ต้นเกมอะนะ Yeah, Lahan's actually going to get มี spotted การ here ยับ by อ่ะ Missing He does เอาให้ grand เจ็บนิดนึง entrance over to him. It looks เอา like ไม่ JDG สู้เหรอ will just KT claim this Rift ปล่อย Herald. ทุกอย่างเลยเหรอ No contest here from KT, realizing โอ้ that they ทั้งนั้น will ชิบ beat หาย the แล้ว punch on this one. ปล่อยทุกอย่าง Navi will collect the iron. That is some money in waiting. เลนอุตส่าห์มา Hands. Will he actually invest? No. Decides to hold on to it. Depth charge kept in the back pocket. It's Missing. Once again rotating over BDD, looking for an opportunity. Level 8. The low health bar Missing could set up for a เล potential ดใครดีกว่า half the map though. Missing is trying to hope ผมว่าฝั่งซ้ายนะถ้าเลดจัดอะแต่ว่าถ้ากลางเกมกับต้นตอนนี้ให้ขวานะครับเพราะว่าซ้ายเลดจัดมันมีอาเซียใช่ป่ะมีแจ็คเล่นข้างกิน แล้วก็มีเร็วสายาตีเล่นง่ายอยู่ฝั่งซ้าย แต่ผมว่าไปไม่ถึงว่าเลดสุดอะ มันโดนบีบออบเจกต์2 อันแล้วครับ KT ต้องแบบเอาเฟิร์สเทเลตด้วยตัวเองอะ เอ้ามั่วแล้วครับ เอ้าแฟดช้าคานาวีโอ้ชิบหายเลยช็อตนี้มั่วเนี่ยจริง KT Where'd he go? You blink and 369 is gone. Had his flash, wasn't expected to be burst out that heavily. คานาวีต้องแฟดเซฟไปแต่ He invested his flash to try and get there, was too late. ช้าไปนิดนึง And I think that they knew that Cuz was on his way up, but I don't know if they knew about BDD as well. So I think with this play, they were ready to โอ้ย try ที่ช็อต and นี้ fight for the 2v2. ไม่ได้นะ But you see, เนี่ย the moment แฟด that เซฟ BDD shows up, the Hunter แฟดอันติ is just there. No drain tank แจ็คไม่ได้ตีน่าจะรอดนะ มีแฟดด้วย Just เอ doesn't ท็อป get to join the play soon enough. ช้าไปนิดนึง BDD to disengage there as well, and that was exactly what I wanted to see from KD. แอบห่วงแฟด JDG had already gotten control of Dragon. แต่369ก็ไม่น่า E เข้าไปเลย But surely we're starting to pick up speed. คานาวีก็งงเหมือนกัน Disrupting that top side now, getting that kill เล่น for ไว the ไปหน่อย Jack, and 369 using the lane pressure ซ้อน that สวยเลย BDD นะ should be able to get is exactly how KT can try and get this tempo back in their favor. Not going to be too ผม much ว่าตะกี้ซ้อนสวย of นะ an แต่ issue as far 369 as มัน the global objectives E เข้าไปปะ are concerned, though. Of course, JDG will be able to get back out onto the map, contest for this next dragon. Going to be the mountain here. Will take either team a very long time to take down. Of course, the huge health pool of that particular dragon. They should still be able to contest vision. And the biggest win, I think, there for KT is that they are both getting the teleport from Knight, and Kanavi will not have flash. So that does mean that if they try to contest for this upcoming Drake, which I do think both teams are going to be looking towards, it is something that maybe they get to utilize. Knight เห็น obviously แค่ 2 ไม่เห็น should น still ก be able อ๋อ to join, but เออ maybe a ก็ little เป็นไป bit ได้ later, maybe BDD can get an extra back in. I don't think I don't think JDG can contest KT here. I mean, even the fact Radiant Virtue now 368 ไม่ใช่เหรอพี่ โอ้โห he's going to be in a great ไม่ใช่ spot. สูตรคุณ You're น้อง going to get a reset ชื่อ coming ชื่อ through first here from BDD. I don't think he'll have his 369 mythic, but just being in a position to follow up, and also Ruler not being able to capitalize on the fact he had this strong early game to get a mythic for himself. It just feels like KT are too powerful at the moment, but maybe JDG aren't feeling the same way, because Missing is very much poking his head in. Missing is not afraid of anything at all. He hasn't been all tournament, just happy to walk over and gather as much information as he Sometimes I would like. wish he would be. สิบหายแล้ว It is a little bit heart attack worthy, ทำได้แค่ห่วง perhaps. แฟดห่วงเขาไม่ได้หร Moves อก down towards Ruler once again. Lahens still on the แฟดของ chase. เขาไม่ได้หรอก Got a bit of a fight here towards his top อ้าว side อ้าว as มี well as มี we มวย can นะ see ด้านบน 369 มาดิ landing a few of these abilities, but I believe he's already put his World Ender on cooldown. Keen trading ultimates. Oh, Kanavi does have to find Sunderer done, and KT doesn't look like they're starting a dragon right now. So should be an opportunity here for JDG to contest. With the Mythic Spike also being available, there's also ไฟ still a ใหญ่ herald นะค that รับ can be put ท็อป down. เสีย So JDG อั have น the ติ option. แล้วทั้งคู่ Do we go for the 4v4? โอ้ช็อต Or do we นี้ send the Herald and get some plates? คานาวีอยู่ไหน It's อะ gonna be the Herald angle. I thought maybe ถ้า we คา get นาวีมา BDD ทันก็ try ไม่ได้ and หรอก fully push mid, reset, TP back in with his mythic, because I'm pretty sure now we should have enough gold for it. But when mythic's just been plonked down in mid,
JDG want to look for the fight. Yeah, reset comes through on the Dragon. Now it's JDG that are set up. Cuz moving on over, spotted on the ward, missing, always knows เหมือนแจ็คจะ TP ได้แล้วเนี่ยช็อตนี้ is trying to deal with this โอ้ giant ปล่อยเลยว่ะ KT It looks like it is going to be 2 Drakes going over to JDG in โอ้โห trade. สองมังกร No money picked up from that Rift รอ Herald. สเกลเลต 2 plates, I guess. And it's going to be Earth, Wind, and Fire, boys. This is we can group tonight, guaranteed. อ้าวแล้วโดนคัด Okay, โอ้ Kosi is just going to get caught out. The Magnus Storm is going to be used, but more of just a celebration of the circles. JDG, they'll grab a red buff as well. I mean, great pick off. You get the ไหล dragon. ว่ะ I was about to say, as long as อย่าง KT นี้ไหลว่ะ playing this safe, they should be able to slow down the pace of the game. Give Azir time ไม่ to สู้ skate. เลยอะครับ Look at like aiming, keen, get into positions where they're super happy, but เพื่อนรอสู้แล้วตะกี้ผมว่าอ้าวแล้วด้านบนอย่าบอกด้านซ้ายผมก้าวโซโล่อะ What's happening here? Yeah, I don't know how we got to this point, but it's not Oh, exactly but great news. ด้วย 369 really feeling good about how this one's working. Okay. Yeah, Keen doesn't have a lot of options, and now Counter-Strike is on cooldown as well. เอาไก่มา Here comes BDD though. Keen, โอ้ can he โห actually get the kill? 39 สวย There it ว่ะ is for 369 Emperor's คุมครับคุม Divide. He's กลาง gonna ได้ดัน pick เลน that นิด one นึ up, ง but BDD had to invest his flash, and it's a 1-for-1 in the end. That was pixels away from missing from 369. Just barely catches him, the Dark and Blade. And now the TP up to top side just to ดัน try กลาง and เสร็จ keep เทเลขึ้นไปกัน that CS in favor of JDG. Yeah, Double like that, laneอะ able to get อุ้ the ยสวย play เลย on mid. BDD will not be able to pick up the wave and then simultaneously guard the top KT side มันป๊อตไปว่ะ plates. คนดู As, oh, we've seen Lance in ทำไม this เกมแรก position มัน before. เก่าจังอะ Can they actually win KT the 2v2 though? I'm not so sure. Yeah, Lance is like, no. โอ้ย Gets ไหล interrupted แล้ว as well as now Ruler gets all of that extra movement speed. Boomerang Blade landing as well. Every bit of damage secured by the Sivir. Getting a little bit scary even with just one item. Of course, the scaling of Sivir is just ridiculous, but not necessarily something that spikes on one. But it means now Lehens is going to be late on the reset. He wants to try and get up towards this Rift Herald. Missing, Poker's hitting around again, but he knows he's หยิ got บ the ตัวเปิดมา advantage ทำไม when it นั่น comes ดิ towards moving up towards his top end. Ruler ผ has มว่ามัน already มันต้อง disappeared วัด into นิด mid หนึ่ง lane เว้ to ย catch that wave. So ถ้า just ปล่อย a อ nice ย่างเงี้ย opportunity, but we มัน won't เหมือ get น any more ปล่อยให้ information อี to กฝ่าย what happened ได้ here. โอกาส4มังกร Unfortunately, we're อะ just going to get to see Keen go down. And here the problem is Keen เพราะว่าถ้าคุณ doesn't พลาดอีก push ครั้งหนึ่ง and แม่ง then กลายเป็น not 3 ละ right? JD, แล้วมังกร 369 4 does a really ส่วนใหญ่ good ก็ job of not getting เงิน hit by ต่าง the ละ initial counter strike and then hits him with the flash. If you invest that flash and BDD คัด still เล่น kills ติ๋ง you and เกิน Keen gets out, โอ้เกมแรกไม่ could เล่ have นอย่าง been โห a ด disaster. Instead, you trade 1 for 1 and แต่ you're มันโดน really แมสเซ happy จู with ด้วย the อาจ play จะ because of แบ the บ response เซจู that ตัวเดียว came หรือเปล่า through. As Teleport coming through, aiming. He's gone aiming real more na. aggressive. Does manage to get the blade caller onto 369. Aiming Bit more na. of a- yeah, Wow. just going to do a bit of damage, but I do really like it from Amy. It's a counter punch because on the top ก็ side of เอ the ง map, บอกมันดีแค่ they เกม are แรกให้ JDG are KT picking up the Herald. That's the problem. ส่วนใหญ่ though. พลัง They're มา gonna เย pick อะ up ครับ top tower. If KT they เก really มหนึ่ง want อะ to, you can see Knight is already pushing there, and they could potentially go for the mid lane. Actually, top lane's a bit too healthy, but I think you'd be able to trade this pretty เกมแรก effectively. แม่งเล่นอย่าง So in the grand scheme of things, I'd จะมาชิงแช rather มป์ get this mid lane tower here for JDG เกมนี้กลับไป than ติ๋ม Boss. Well, the lane economy snapshot provided by MasterCard is pretty good for Kanavi. On the other side of things, KT doing all right. Rift Herald going to come down though and try and even that score and maybe even a kill onto the Jacks also. But they decided not to commit for it because, of course, not going to bite off more than they necessarily need to. No plates game with that turret though, but that is, yeah, not very far away from dead. It still forces a response though from everyone on KT, and now they're really behind the curve, right? JDG continuously pushing in these side waves and getting a lot of damage down there. Looks like Knight will be able to pick it up. And BDD doesn't hit Misses you. the Oh. Emperor's ได้ Divide. ป้อม To be able to get out of there. Knight That only bomb needed fee. distance movement speed for that one as well. Holds onto the flash. Kind of huge here. BDD still without his. Yeah, I think BDD is trying to get the flash there. Even by yourself, I don't know if you actually have enough damage unless anyone else shows up to take down. ไหนพี่บอก KT ฟอร์มแชมป์เอ้ยเกมแรกฟอร์มแชมป์จริง เกม 2 เกม 3 นี่อะไรไม่รู้ไม่กล้าสู้เลยเกมแรกดูดิคุมออบเจกต์ดันเลน perfect เกมอะเกม 1 Not having that Emperor's Divide makes it hard to make a play up towards BDD, so you're keeping your eyes on Kuz to see what he can potentially do. แต่ได้อยู่นะเงินมันก็ไม่ต่างมาก Before this next one starts, 'cause KT when I look at the เงิน items เท่า that อะ we picked up for JDG, they are in such a good spot ห้าม to เสีย try 3 and มังกร contend อะ with ต้อง KT สู้ when it comes to this next ถ้าเสีย objective, ไหลแน่ especially when the resets start to come through for the final little bit for Ruler. And we just need to see who's going to be able to find the team fight on their terms. JDG, a team incredibly adept at getting that. The wombo combo from this composition, fantastic. I find it a little bit of a worry though when there is the Azir from BDD on the other side of things. อ้าว He เปิด can ปะเนี่ย always find these angles. We might see an opportunity here, but the Shattering Strike is going to say no. KT will try and get away. mindset Will be คือเลท successful. เป็นไปได้แบบว่า As well. KT's เฮ้ย trying to set up มึงห้ามสู้นะ side
เลทอย่างเดียวสู้ตอนเลทของเยอะเดี๋ยวให้ไก่จิกไม่ใช่หรอกครับมันเป็นจังหวะในเกมพอดีตอนนั้นเล่นดันกูแจ็คเดินมาคุมไฟแต่โดนโป๊กก่อนชิบหายแล้วสวยมาก JDG โดนโป๊กไปก่อนเฮ้ยคัดมั่วนะอันนี้มั่วนะครับOpposite sides of the rift though for both of these teams. KT still looking to try and get out of here. The Q doesn't land. โอ้แล้วเปิดเลยว่ะไก่โดนไก่ตายมั้ยน่ะโอ้โหไก่ตายก่อนดูเลือดฟรีเจริญไอ้คัทมันเดินไปทำไมไอ้คัทมันเดินไปทำไมกูดูผมถามจริงJDG, they're able to take down BDD and Lahens as the people on KT โอ้โหโพซิชั่นทีมไฟเปลี่ยนเลยมันเดินลึกเกินไปหน้าบูเขาอะเสียสกิลเปิดไปอะเร็ว And it's an absolute disaster for KT. The positioning there on River just wasn't what they wanted at all. They set up too many angles of attack for JDG. มันขึ้นไปเพื่ออะไรวะตรง And นั้น they นะ just realized it that little bit too late. And that's when the panic starts to set in. And I want to have a look when we get into this replay as to how it actually sets off, because you can see where 369 is coming from. He has an incredible position, but I think the panic goes from KT is what comes back to bite. I'm also wondering what happened to aiming. จริงๆมันได้วัดอยู่นะคุณดู KT ได้วัดนะฮะถ้าแบบว่าสมมุติเร็วมันเก็บสกิลไว้อะตะกี้ใช้สกิลหนีไงอีกฝ่ายใส่เลยรูเลอร์พลาดชาลีเลนสวยIt worked out the last game. He's going to get punished for it this time. Yeah, we've seen this a million times, Atlas. You know, sometimes it's nice to see that something stayed the same as Ruler. And that's actually really big, because that means that there is no flash on the Sivir. เนี่ยครับคือเขาเสียสกิลในการสู้ไปใช้ไปเป็นหนีอ่ะอีกฝ่ายก็รู้ไม่มีใส่เลย So as the ult comes through from BDD, the magnetic storm keeps Kanavi on BDD. It means he doesn't get the separation. BDD's pushed out, and BDD is going down again. Well, Hens is going to get taken out in this one. Aiming trying to offer some damage back, but they are some tanky members of JDG. Now Kaz, 1 versus 3, but does have BDD waiting in the wings. คัดรวบฟรี BDD trying to get the autos across as now Aiming is going to join the fight. BDD still at full health, swoops in, picks up Missing. โอ้โหมิสซิ่งเฮ้ยเอ็งแมสซี่ปะเนี่ย Missingมันโหดว่ะ Because Kanavi's already dead. Keen looking for an opportunity. Infernal chains, leap strike to the ward, and Keen gets out. And it starts off with a great play from Missing and Kanavi, but then KT is able to turn it around. It will be a 1-for-1 trade, I think, but the kills going over to Aiming is a big win for them. I mean, the fact you get those kills, but also massively whiffed Shockwave by night. Does absolutely nothing in that fight, and it means that Kanavi ends up having to go forward, try to get into position where he can follow through. And KT, they needed something to try and slow down this momentum, and that might have just been it. I think Kanavi was ready to run away with this game, sitting at 1-0 and 3. And it all started with the Hens getting caught. Very reminiscent of the play the setup towards bot side, right? It's this Rakan Wukong combo that actually is big. And then here it feels initially like KT overplay their hand with Cuz getting focused, but this is ตอนนี้คัดรวบไม่สวยนะจริงๆแล้ว Cuz very tanky is able to absorb the initial damage. And I like Missing trying to get onto BDD here to keep him out of the fight, but great positioning. ชื่ออะไรวะ Missing จะเรียกแมสซี่ So it connects onto absolutely nobody. And then look at BDD blinking health bar in the back line. 369 and Ruler late to the fight because Ruler got picked off in the early stage. JDG บอกไม่เป็นไรรอ4มังกรชิล punishing JDG really well for that overextension. Yeah, on the hunt was 4มังกรชิลไปน้องไม่ต้องรีบ Nice opportunity capitalized on there by KT, but it's going to need more than that to get them over the line. The big thing here is that KT needs to win the next Drake fight. There are 1k gold down, but if they can get a Drake fight or maybe get a Baron. โหราคามึงจะทำชนะเกมเลยเหรอเฮ้ยโคตรสวยโพซิชั่นโหแต่ว่าไม่ได้ว่ะคัดรู้คัดเห็นคัดรู้คัดเห็นถ้าไม่เช็คนี่มีเรื่องตะกี้do manage to clear out vision. Missing has collected. He's just hoarding information. Missing just has he's a database, man.
Yeah, nothing is missing on that database. No, he's named completely wrong. I will say though, it's like this is exactly how JDG want to play it. If Eddie did a great job of highlighting it coming into today, is like, hey, we want to look for Gen G อะไรเอา JDG พูดผิดเหรอ want you to actually fight us on an even footing. สงสัย We ติด want to make sure you're behind coming in with no. I think they're going. Yeah. They're on the Baron. เฮ้ยบาลอน Ruler's going to move back to the mid lane now. 369 has the เฮ้ยเอาจริงเหรอคัดไม่เอาคัดจบนะ ถ้าผมโดเนทเป็นเนื้อเพลงช่องตะปลิวไหมครับโอ้ไม่โอ้ไม่กัดเยสันยาโดซานาไอ ไม่โดนหรอก โฮปิ้งได้ทีอยู่คำพรู ถ้าซีรีร้องอะ I think it's just trying to draw JDG out of the turtle that they had on this bottom side of the map. If you can get them to invest these wards, as you can see on that top end of the map, it makes it a little bit easier then for KT to get a position on that bottom side. At the moment though, still heavy vision in that bottom side of the map for JDG that they'll look to try and use. Push for Ruler in this mid lane as well. Going to make it very difficult for KT to try and contest when JDG are looking to take this vision back. And what's really big is that โดน with แชทเล่น JDG อีกแล้ว having the vision control, aiming only has one ultimate, right? Like he can try and get away from either 369 or Kanavi, but if he's not able to position himself immaculately, which has been a really big issue for this player, which is why his Zeri and his Kaisa are some of his strongest picks. มาแล้วไฟตัดสินมังกร4 BDD though ตึงนะไฟนี้ตึงนะ on exactly the same โดนตัดเลสแล้วครับ นิดนึงอะมีดาเมจนิดนึงอะเลสวิจะไปสวนบาลอนว่ะไม่ใช่นะเคทีไม่ใช่นะไม่ใช่นะเคทีโยนนะ onto JDG because if you think KT if they find a moment like that where BDD gets over the wall punishes JDG for the lack of information that's where they can come back keen sneaking up through bot side he hasn't been spotted. Yeah, he's actually looking for a little bit of engage. I thought he might just start the dragon by himself and try and take that one down. But instead, KT just regrouping like you were talking about. Bit of the K-Ram situation here. And I guess 70% of the players on the Rift right now do kind of fit the bill. We have seen this many times, Chronicler. Let's settle in, shall we? The thing, though, is that JDG is the one who actually hold all the cards, because they don't have to go for this dragon. This is just an individual Cloud Drake for KT. So if KT over-invests, JDG just goes to Baron, takes that. There is enough vision, though, and we see Cuz and looking as keen as in a flag. เอาคัดเปิดชิบหายโอ้โหคัดมั่วแต่ได้อยู่ปะโอ้คัดมั่วเปิดเร็วไปเพื่อนรูเลอร์ฟรีคัดมั่วเปิดไม่รอเสียจีไปโอ้โหไอ้แมสซี่นี่แม่งไม่ตายเลยว่ะIt is a miscommunication on KT as Cuz goes in so deep. Keen isn't there. So KT is forced to commit to this play, but there's no one's actually put enough threat on Ruler. He just gets ถ้าเปิดอย่างเงี้ยแล้ว ADC ไม่โดนก็เรียบร้อยครับ ADC ตีฟรี As soon as you try to move through these choke points, Oriana ult, Sivir, ricochets, bouncing. มันเห็นอะไรอ่ะอาเซียอยู่กลางแล้วใครตัดดาเมจตามอ่ะอาเซียอยู่กลางอยู่เลยโอ้โหจริงๆไฟนี้ได้อยู่นะเฮียทีอะโยนจัดอาเซียอยู่กลางเปิดเลยอ่ะแล้วใครดาเมจตามผมงงโยนนะโยนนะถือว่าโยนนะ I think they're feeling mighty threatened, but everyone on JDG is ready. There's no way this is going to be working out. No, certainly not. As Hook is going to get Lehens in, but he doesn't really want to. ถือว่าโยนหนักนะ This ward will get turned off for now as BDD dealing with all ดูเลยอยากกลับบ้านครับรอบหนึ่งเงินเยอะมากเคทีโอมอนันตปฏิเยอปฏิเทเทนาอปฏิยาอปฏิเทเทเชียอปฏิโทอปฏิติติ They desperately wanted to make sure that they were going to be on the map to contest this, but it does give an opportunity now for a 369. มันโดนมิสซิ่งไหมไม่มันไม่ควรเปิดไง Yeah, it does get slowed ประ down เด็น by น่ะ the dissonance อุ๊ย there. Shockwave is going to ไหล pick แล้วว่า up เคที the ฟอร์มแชมป์ Counter-Strike comes in, but it's not going to be enough. ที In ฟ the อร์มแชม meantime, ป์ another fight is going to break out. It's 3 versus อุ๊ย 4, and ช็อตนี้ยังไงครับ doing all right. Kanavi goes โอ้โหโอลิ ผมบอกแล้วทีมจะครองโลก รูเลอร์มาตีฟรีเอ๊ะเอ็นเลยเนี่ยเอ็นเลยอ่ะ And JDG, I think they've just gone to match point. They find their one opportunity for the pick, and immediately they turn for the rest. JDG are hungry. They want to keep pushing forward. There is a reason why เฮ้ยเลยเห็นยังยิ้มได้อยู่นะบอกว่าเกมหน้ากูเอาให้แน่นี่เลยเห็นยิ้มได้อยู่นะ because of plays like that,
invest 2 people to the top side of the map, get a free kill on Keen, and then somehow win the fight on the other end as well. And it wasn't like they were โอ้แมสซี่มันผิว massively เกินว่ะ ahead. They are now, and they're going to take down a Nexus as well as JDG. They are 1 step away from the semi-finals. An insane performance from JDG there again. Cool, calm, collected. The LPL #1 seed know once they get a chokehold on a game, they're not going to let it go. Just an extraordinary performance, and you could see it from that เฮ้ย first คัด one team. ไปวายเซจูเหอะพี่ขอแล้ววะน้องวายเซจูมาเอาใคร Felt like ทีมเองไหวเว้ย fighting so far uphill. อย่าเลย Extraordinary อย่าหาท even from that first moment on when they all จา got วันโฟ themselves ปล่อย together, เล่นเองไหม JDG were just too strong, and as they moved to match ป่าดิบอ่ะ point, คุณดู we are เกม gonna เนี้ย hit the break. So let's check out some of the behind the scenes footage คันวี่ from มันเดิน yesterday's เปิดแบบให้เพื่อนแล้วก็ quarterfinals next to the Oppo camp. ดักจับหลายทีอ่ะป่าดิบอ่ะจีนของโลกอย่าบอกนะจีน4อ่ะเฮ้ยไม่จีน3เดี๋ยวทีวันตบจีนเรียงตัวแค่นั้นเองคือทีวันจะตบจีน4ทีมเลยแค่นั้นพรุ่งนี้ทีวันเจอทีมไหนก็ LNG ครับทีมจีนเหมือนกันพลาดมากครับจังหวะคือเลเฮนกดอันติแล้วแม่งแบบใส่สุดพอคัดใส่สุดปุ๊บBDDยืนงงครับฟังคลิปอยู่ตรงกลางปีนี้รอบชิงไม่มีเกาหลีมาเที่ยวถนนคนเดินเฉย เยาวราชมันเปิดไกลเกินไหมคุณดูอาจจะเลเฮนสั่งวะแต่ว่ามันก็ไม่ควรตามอยู่ดีอะเป็นป่าขอย้อนดูนิดนึงนะครับแต่ก็พูดยากนิดนึงอะมันแบบจังหวะฉับพลันอะเนี่ย BDD ฟาร์มกลางอยู่เลยเอมมิ่งใช้ W ไปแล้วอยู่ตรงกลางคือไม่มีสกิลแล้วอะโอ้โหเลเฮนมันเห็นจังหวะสวยไงว่าเป็นอันติโดน3ตัวแต่ว่ามันไม่มีดาเมจฟอลโล่อะโอ้โห ๆภาพหน่อยครับคุณบอส ขอบคุณครับผมคือพอไม่มีดาเมจตามอะครับคีย์อินก็ไกลดูโพซิชันดิ3แครี่คือระหว่างทางที่เดินเนี่ย JDG จ่ายดาเมจไปประมาณแบบล้านหนึ่งอะล้านดาเมจเนี่ยฮะจ่ายดาเมจแบบกระจุยเลย JDG ยังไม่โดนดาเมจเลยครับอีกฝ่ายจะตาย3ตัวแล้วเนี่ยเพิ่งมาจ่ายตอนหลังเห็นปะถ้าจ่ายพร้อมกันผมว่าแม่งได้ลุ้นอยู่นะเว้ย KT โดนจ่ายดาเมจก่อนแบบเยอะเกินอะโอ้ยาวว่ะ ของจริงจานบอส ของจริงจันบอสแน่นอนครับวันนี้ถูกหมดนะครับ3เกมรวดตะกี้บอสทายทีมอะไร JDG ครับอาเซียตีคลิปอยู่เลยแจ็คเพิ่งเทเลซาย่ากด W ตีคลิปมันจะสู้ยังไงวะไกลเกินนะพอไม่ดีนะไฟสำคัญ JDG ยืนแพ็กกัน5คนเกมหน้าต้องไอ้นี่แล้ววะป่านะตัวถนัดเถอะเนอะต้องป่าตัวถนัดวะไม่ไหวนะครับทาย JDG แต่เชียร์ KT ลูกรักเลยมันน่าเสียดายไงคุณดูคือมันมีแนวโน้มที่จะเป็นแชมป์ได้อะแต่แม่งอีกนิดนึงว่ะผมก็อยากให้เกาหลีแม่งแอบชนะคนดูอยากให้แบบว่าขึ้นไปเจอกับจีนหน่อย
ไม่งั้นโดนทีวันโดนจีน4-1เลยนะถ้างั้นนะใช่ไหมปวดท้องอ่ะเขาดูเมื่อวานกินมาม่าเผ็ดปวดท้องว่ะโอเคไลออดเขาบอกว่าให้เปลี่ยนมุมว่ะคนดู อย่าบังสปอนเซอร์งานชิปหายแล้วผมบังมาตลอดเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนกล้องไปไหนดีวะทีวันลุมจีนหาข้ออ้างไม่ไปทำงานโอ้ผมไม่เคยหยุดเลยครับไปตลอดตอนนี้ตี 4ด้วยวันนี้ทำงานบ่าย3-1ไปขวาบนหรอกว่าจะได้ปีกข้างนี้ต้องดูเดาถูกกี่ครั้งก็เดาถูกเยอะน้องช่วงหลังอ่ะเนี่ยแล้วมันก็แบบบวกไปอีก2 ขั้นแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปอัปเกรดสตรีมครั้งหน้ามันทายถูกรัวพรุ่งนี้ไม่นับแล้วกันนะคนดูนะเรื่องปีกกับเขาควายนะครับพรุ่งนี้ไม่นับแล้วกันพี่ทำงานกี่โมงบ่าย 1ครับตอนนี้ตี 4:30มาแล้ว That moves on to match point to put yet another brick in that golden road. We set it up at the beginning of the day, and we also set up how difficult it is as a favorite to come out on top time and time again. And they were in fact put behind in the first game of this series. But then you see why we consider them such favorites in this tournament overall, Azael. And there are some players that are playing out of their minds, and I want to start with Missing in that regard. Yeah, absolutely. Missing and Kanavi, and we can kind of just jump into this Telestrator breakdown that I actually have for you guys, because we wanted to talk about the importance of Missing and Kanavi, their role in this game. So, you know, you just have to really track how Missing and how Kanavi are really going to pressure the backline here. When we talk about creating space, this is what I'm going to be talking about. It's about target selection, it's about timing. So as they're flashing forward and actually going in, Lehen's flashes in, watch Missing here. Missing is going to pop his ult to use that for peel and then immediately flash forward and going to find an angle to go in right on the backline. So there it is, flashing forward, charms up aiming, and then he's going to continue that forward onto a charm, onto BDD. So what does this do? It creates this situation in the backline where all of a sudden, what's happened to Cuz? Cuz has now been isolated. The carries are getting pushed back. That's creating space for 369, for Knight, for Ruler. Keen hasn't even really had time to arrive yet because they're so explosive with this engage. And then Kanavi follows through, pushes in towards the backline as well to pressure them back. Yes, he dies, but it is that sacrifice, it is that creation of space that allows them to succeed in this. And that is why I thought when Wukong got locked in, it was such an important pick. Yeah, it was super important. I mean, this is a pick that Kanavi is known for. Like, if you want to win a game against JDG, you do not let him pick this Wukong. He's 21-6 on it this year, set with a 77.8% win rate, and you're looking at how much damage he's actually doing in this game. I also do want to call out, obviously, Missing's Recon, it's gone through all of these games. KT is going to have to find an answer for it. เกาหลีทีวัน they're going to have to find new ได้อยู่ in the support ทีวันได้อยู่ back, but it's not even about this because JDG knows exactly what they want to do, and this is the deadly เฮ้ย team วันนี้พูดเร็วนะ Oriana, Wukong, Rakan. How do you access Wukong, the backline Rakan. when you have Zaya and Yes, the Zaya. KT pick here because I'm like they don't have the right Didn't hit. lines
to fight JDG's composition here, and JDG, they're always going to punish the slightest mistakes, and this is what I was expecting from them. It's an uphill battle for KT for sure. Let's talk about some matchups in specific, maybe starting in the mid lane. And Emily, about your point that you were talking to me about in the break, Knight and 369, and the fact that it was hard for them to leave top esports and take this step into this JDG. Yeah, I mean, I know for Knight especially, that's why you see him and 369 flashing those TES flares as after the game-winning teamfight when they're pushing down mid. But it's him versus BDD, and one thing I do want to point out in this previous game, BDD was still performing really well, but there were no like ways that he could get the poke down into like onto Ruler, right? Like outside of Ruler, you know, getting caught up a little bit, like there was no way with this composition, especially with all of the dive that they have with the Rakan and with the Wukong, there was no way for BDD to actually get in and do as much damage before he died. And that's why I love the answer, right? And I love the play from Kanavi and Missing because they're the ones going for it. They're the ones creating that space. BDD got ultimate comfort. Like, this is his most played champion. This is BDD's famous Azir, and they were able to punish him. But I also want to talk about the top lane because I do think the top lane didn't go, you know, necessarily to how people were expecting it to be. 369, I think, came in. A lot of people were expecting him to really handle the business, but Keen, I think, has been playing very, very well throughout. And I think he's one of the big factors that is actually keeping KT so competitive in this series. But it did feel like, finally, for the first time, that 369 was able to actually, you know, get something going in the laning phase in this third game. Was able to start finally having a little bit more dominance because Cuz wasn't playing as heavily towards topside in this one. And that's what it was supposed to be, alright. Like, when you look at this top lane, and especially the way top lane has been played so far, you want to contain the pressure that the other top laner is going to throw out you. When you look at the first game, he seemed to have the upper end on 369, but they passed like the new gear, it feels like, in this JDG lineup, and now I don't see Keen honestly coming on top of 369, especially given the way he's been playing for the past 2 games. And the big thing to me is that forward percentage, right? Because this is what we talked about with 369. Like, what is he best at? He's best at absorbing pressure from his opponent and being able to shove in teamfights later. It is, and we said it already, JDG, they look absolutely poised to take this series on one account. KT out just yet, but it's just the class that oozes from this team once they get into a comfortable position, and once I think Azale, also they force themselves into a comfortable position. Absolutely, and I think that's the most impressive thing about it. You know, we heard Betty's talking about at the start of the day how decisive this team is. And that's one of the things I think really sets them apart in their own is that they find one window, they take the team fight, they pass, and it feels like the game is just over. It never feels like you get that next chance to come back. KT have to find the opening or they are out of the World Championship, and it would be JDG that moves on. Let's find out what happens in Game 4. ใครสตรีมอยู่ Thank you so much, Shox. And I don't know. I have a feeling that we might be in a situation where JDG are ready to run away with it. KT, can they bring us to a Game 5? It will not be something that we often expect from this team. Once they start down the slippery slope, it's difficult for them to turn around. But one thing giving a little hope was their expressions sitting at their PCs as they came out of the coach's booth. Looking a little bit in higher spirits, maybe they got a plan moving into this Game 4. And I think you need to against the behemoth that is JDG. I mean, Emily was touching on it at the desk. ซ้ายอ่ะ This is a team that was built to ซ้ายบน succeed. เนี่ยผมเห็น You've คนหนึ่ง got คนดู 369 who's 60,000 changed his entire play pattern from being นักพากย์ a massive carry on top esports to taking a step เอาไป back ซ้ายบนนะ to ผม allowing ตาม people like Knight and Ruler to take over. You have Kanavi who's doing so well with being able to play off the advantages that he can pick up from those lanes as well. Whoa! There, wow. Wukong immediately gone. I mean, that's kind of the perfect champion for Kanavi because he likes to play carries that can team fight. So I'm not surprised. ที่เดิมไม่ได้ครับคนดูที่เดิมมันโดนบางสปอนผมโดนเตือนมาแบนป่า2 ตัว against Missing, or you have to first pick Xayah. Doesn't feel like there's a lot of good options here. Certainly doesn't. Opening, given how dominant JDG have been on the Rakan. ที่เดิมบางสปอนนะโอ้ราคาเหมือนเดิมวะซ้ายซายาไม่แย่ดีคู่ works very well with that Orianna. You can still go for a lot of these big team fight junglers as well. So I think for this one, JDG, there's the Orianna. More than likely, I'm actually gonna leave. I'd say Navi นี่ผม champion ทำตาม rotation.
and more than likely going to see if they can pick up the A ผมเปิดดูอยู่เนี่ยเขาอยู่ ไอ้บอสอยากเห็นทีมทีหนึ่งตกรอบถ้าทีมแพ้ทีมทีหนึ่งก็ต้องแพ้ตามไปด้วย เอ้ยวายแล้วว่าคนดู A little bit more single target pick, and the Lulu was fantastic from Lahen's in Why, game I don't number know. 1. Go back to what worked, right? And the biggest problem we've seen is that the bot priority hasn't been going for aiming Lahen. Game 1, it worked fantastically because you know Kanavi wants to play through a solo laner. So if you can then just in that isolated 2v2 get these little advantages, start to it disrupts a lot of the JDG hype train. So this is a really good start for KT coming in on this blue side. And it's actually a big pivot here from JDG. They've been completely okay saying, hey, Ruler, let's just pick something. Well, we'll figure out something for you eventually. Good luck. You know, they're going to pinch your champion. ดับดีนะครับ KT เกมนี้3ตัวแรกแต่จริงลูลูยังไม่จำเป็นต้องเลือกขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องหยิบตัวสำคัญมาก่อนนะไม่ใช่ลูลูนะพิก3ถ้าดีๆ The thing is though, this hasn't been a good Kai'Sa time whenever Xayah is open. 22% win rate against the Xayah over the course of Worlds. It's been very, very difficult to get any sort of control over that. Even when the Xayah is able to have her ultimate, if you ever try to go in, she's got a bunch of self-peel. And then paired with alongside the Lulu, she's got even more safety and more opportunities to polymorph for Kai'Sa. ฝั่งซ้ายรับดีนะ2ตัวแรกครับลูลูไม่รู้เท่าไหร่ลูลูมันวัดอะครับถ้าสมมติราคาเปิดสวยลูลูตายแต่ถ้าราคาเปิดแล้วพลาดลูลูชนะขาดในไฟอะมันวัดอะครับคู่เนี้ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วลูลูมักจะชนะนะราคามักจะเป็นฝ่ายกดดันแบบเปิดวุ่นๆอะแล้วลูลูตีสวนAD ยิงยับแต่ถ้าถามผม3พิกนี้สูสีไม่มีใครชนะใครโอ้ถ้าลีซินนี้ผมเทใจซ้ายเลยIt's a big one for Kanavi. I saw a rise on Kanavi's face, like someone's telling him to lock Maokai. Instead, actually gets to have some fun. Yeah, no, they probably say that in like Chinese and then in Korean. อะไรจะปั๊มล่างเหรอ just lock Lee, it's fine. I will say as well for Kanavi, like in 2021, I considered him one of the best Lee Sins, if not the best. คืออะไรครับลีซินจะปั๊มล่างเหรอ His plays were absolutely insane. He tore apart teams like IG single-handedly on this pick. It hasn't got quite back to that same level of hype that we saw in 2021, but I'm very excited to see what he can do. Difficult matchup when you're up against things like the Jax and also the Xayah. Oh, and BDD, he's brought it out. His Syndra was legendary. 2 years ago on the world stage, this was one of the champions มันก็ดีแหละครับแต่มันรู้สึก when he went all the way against เล่นยากปะแต่ถ้ามากับราคันมันก็ไม่ยากหรอกจริงๆอ่ะคือผมรู้ละเขาจะเอามาเตะพวกซับพวกวายนี่แหละ เจงถึงคิวไหนหรอครับทำไมยังมีแฟนอยู่ปีหน้าทีมคงไม่โดนยุบใช่ไหมครับจับเดินเดี๋ยวคิดก่อนนะลีคู่กับราคันเตะวายตายอยู่เตะลูลูตายด้วยgood in this pick, and it's such a pick that's kind of become synonymous with it, especially after there was a 2020 documentary that was โอ้โอเลน่าพีโคตรดีเลยว่ะเกมนี้วายโดนจับไอ้วายจับโอเลน่าอันติซินด้าตามโอเลน่าไม่ตายราคันเซฟเหมือนขวาจะดีกว่าเพราะว่าได้ราคันมาคู่กับซินด้าไม่ใช่ได้ราคันมาคู่กับลีเซฟการ์ดคู่โดนซินด้าเบิร์ดไม่ตาย3-1 มาดู JDG โอ้พิกลูลูไม่ได้ดีว่ะขนาดนั้นผมว่าน่าจะIt feels like this could be the linchpin that JDG needed, or he said top esports, JDG needed to find the success here. At the same time, I do think ตามดับนะก็ดูตามดับนะ game number 1 for KT. It's very pick oriented. Try and play aggressively for isolating individual champions. ก็ระดับปรมาจารย์ตะเกียกา แหมถ้ามันไม่มีราคันมันจะเบิร์ดตายยังไงมันมีราคันไง Gets another step closer to that golden road. Yeah, paving another brick
as it were. But we are ready, ladies and gentlemen. It is time to jump onto Summoner's Rift for what could be the final ยอด time ตัวเล็กมานิดนึง today. อ่ะ And ประมาณนี้แล้วกันไม่บังโลโก้ด้วย queue up the silver scrapes. Like you were talking about, going back to a similar draft to game number 1. More of a 3-1 ไล่ให้อย่างมั่ว doesn't have the Akali and an inside 3-1 จริง Syndra is a bit of a sitting duck. But this 3-1 composition can snowball ราคาเล่นง่ายอ่ะ extraordinarily hard, and their pick ไม่มี potential ตัวหยุด is นะครับ immense. And I also think it gives you the control you need. เกมนี้ได้พิวทั้งเกม Very strong mid jungle 2v2. You burn an early summoner from Knight. That's a lane you can 3-1 continuously revisit. You control mid. You control bot by default as well, where Aiming and Lehens can continuously push in. As long as you can track, which is what KT are trying to do, you're going to be in a good spot. Missing will spot that ward has gone in on the bottom side alongside Ruler. แล้วมันคุมมังกร So at least คุม for the ลิฟ moment ง่ายด้วยไง they'll ประเด็นใน know ช่วง that ต้น they've อ่ะ been, warded out. ถ้าวายตัวกับลีซินวายชนะอยู่แล้วแต่ว่ามันมีราคาเดินแจมอ่ะ Leap on top of him. There's some grasp stacks, nailing it. Another leaf string. Okay, interesting. But is going to interrupt ไอ้นี่อะไรเนี่ย attack with เสียเลือด Bottom 4 Nicely done. 369 Yeah, even with the early cooldown reduction, right, if you hit your E, still going to be the Jax at level 1 that needs to be respected as early fighting here. Yeah, Lehans immediately has to use the exhaust. He's been ignited as well as Ruler could be in trouble. Morto's coming down and missing is going to be just coaxed out of the river for now. That's They're the getting zoned. That's the bot lane priority exactly that you want here for KT though. Keeping Missing at bay, you can see Aiming is going to cut off Ruler from hitting this wave as well. So KT immediately trying to get control on this bottom side, and with Kuz already starting to move down here, this could be where they're just trying to put their base. Say, look, we've invested too much Keen on the top side. He will be fine to scale. We need to get Aiming and Lehens in a position วันนี้มี where they น้ำตาไหม can ครับ win this game. Much better matchup this time around, it feels like, for Aiming น่าจะมี as นะ well, especially considering the fact that he has ปล่อย the ราคา Lulu. 3 เกม Lehens is on a bully. เล่นโคตร And ดี he's ราคา very good. That style of play, Counter-Strike going to be used nicely here for Keen on this top จะลอย side. ทาย JDG ครับเกมนี้ And BDD trying to put pressure on tonight. Feels like BDD has had a lot of priority when he has the matchup to do it. See whether เดี๋ยว that's ราคา gonna มัน continue แฟด here ยก in ใช่ไหม this ลี lane. ซินเกาะวอร์ดแฟดแปะ And we'll see, a really big wave is being stacked up. We're also seeing Kanavi actually pivot here towards the bot side. I'm wondering if KT actually wants to try and go for this, or maybe catch Kanavi in the อุ้ย rotation. เล่นโซน Kuz is นะครับ making his way over. He could blast cone in there, but doesn't actually know exactly where Kanavi is. Oh, he's going to wait it out. He's going to try and catch him off guard, or he might try to go for Knight. I think his Knight in the mid lane he's looking for. Lehens is starting to move up. Either way, it's going to be a mismatch, either mid or in this jungle setup. Well, Cuz completely unseen. He can blast Ui, cone sẽ over, phạt. but instead the Vault Breaker is going to be charged. Finds it there onto คัดเดือด Kanavi. นะมาเดือดนะ And now it's a smite war. วัดสมัยวะ Is in the brush there for KT. Is missing Ui, movesคัด on ได้ up. I believe it was Cuz It is that Cuz. secured it. อุ้ยคัดมา Gonna be able to take that one away from Kanavi. Already a leg up, but they're looking for more. Vault Breaker connects once again. The โอ้ flash แฟดเบิร์ forward ดป่า from เลย Lehens, but Kanavi's able to get over the wall with his own. And now the grand entrance comes มั่วแล้ว forward. อย่างนี้ They เริ่ม know มั่ว that แล้ว Lehens is vulnerable. Ruler is looking for โอ้โห Kanavi มั่วแล้ว finds it. First blood goes to Ruler. And อุ๊ย BDD ใคร finds มั่ว it กันแน่ down to 3. Kanavi goes down and now Ruler is running. Cuz is going to push him away and Knight not going to เส be มอ able to 1-1 get in on this one. KT answer back. รูเลอร์ได้ And it's mayhem here early on. Both AD carries are able to pick up a kill. And a lot of เจง summoners น้ำตา down ตก here เมื่อ as วานมันมี KT, เคส the เดียวที่ early ทีหนึ่งเอาแชมป์ให้ invade ละกัน will end up. Oh, Keen, careful there. เดี๋ยวพี่ The ที thing วัน is, though, เอาแชมป์ให้ Knight ได้ครับ actually invested his TP to get into that. They saw the invade was a potential here. Knight reset, TP'd back into lane, but couldn't actually battle BDD for control over the wave before BDD to come across. 369 will push Keen away, but it means that actually if you look at BDD, he's going to be able to shove this wave in, get a much better opportunity in this mid lane, ครับ thanks เล่น to ส that นนะ TP ward, and that'll แต่ได้ allow อยู่นะ KT to try and make some more plays off the back of this. And you see the confidence here for KT. เล่นโซนแต่ได้อยู่ Going in hard on Kanavi. This from Lehens though, a little bit over eager. I think if the rotation is already there, as BDD is in trouble. เอาแล้วตัดภาพมาตรงกลาง แมนยูไหวฟูลแลมไหมครับ แมนยูไหวฟูลแลมไหมน่าจะไหวนะครับแมนยูวันนี้น่าจะตบ Locks down the kill on the Syndra without flash. Kind of a sitting duck there in that mid lane. Nicely. อีลิทคันตัวหน้าอยู่ปะแมนยู Cuz needed to sit there with BDD to make sure he could รู้ correct ฟันนี้ that จะลอย wave อะไรพว and กเนี้ย get the TP back in. ถ้า I อยู่ mean, นี่ได้อ if ยู่ you had this sort of purchase up against a literal mana crystal for Knight, you would have been in such a good spot for BDD. But now Knight gets control of the wave. He's able to reset. And this is just those little mistakes from KT now that JDG are punishing.
Also seeing the fact that 369 is winning this matchup early is kind of insane, because you're not really supposed to have this big of a lead early on, right? And it speaks to the mastery of the champion. It's after you get lost chapter that the matchup รอดูดับแมนยูก่อนไหม Kanavi โห moving ดับ over. แมน He ยู was spotted แปดดักแฟด pretty early, but ปึ๊บ Keen โอ้ยเกือบ gonna โดน need to กิน flash that one. Sonic Wave was gonna connect, and he had to invest it. And you can see there for 369, the whole way you play this match เลิก is เล่นแล้ว based อ๋อ on เลิก body เล่นแล้ว slam เหรอ the counter strike. By using the body strike early, he look just at the invites wave. Keen to go for it. And as you say, it ends up being in a position now where the wave's in a terrible เจ็บ spot. พี่ลง Kanavi ไม่ได้ has good control. And now เจ็บ Cuz trying to respond to that play on the เป็นไร top อะ side by getting Dragon on the bottom end. Should be able to grab this, of course. Kanavi looking for a bit of a play here in the mid lane เอ้า once again. แล้วลีซินรู้ไง He's on the prowl. Nice scatter though. Gonna connect there from B to D. แต่ไม่ทันว่ะ Space himself มังกร away แรก KT มันคุมเกมว่ะ from Kanavi's flash halfway done. As KT will be able to secure this first round. The one upside is that with Kanavi showing a mid-wave, Keen actually gets to fix his wave state. We'll see if 369 is able to hold him off. As the first rake will go over to KT. It's a win that they needed, because thus far โอ้แต่ลีซินไม่ได้คุมเกมอ่ะมันโดนกดดันล่างไปนิดนึง Look อ่ะ at Keen's health bar though. He ended up แต่ taking น่า a จะได้คุ rebound มลิฟต์ trade. แน่นอน He still have ult there for กากัดเก่ง 369. This wave still not in the best of spots, so Keen tries to fix it, but actually comes back to bite him there in that top end. do you think it's pushing into him now? So with the บอส heal ดู in the บอลครั้งสุดท้ายรู้ฟาดิตลอด the fruit in the river should be able to at ไม่ least ยุคสุดท้ายที่ผมดู withstand the คือ pressure. รู Yet นี่ again, 369 piloting this matchup so well as Kanavi looking for a lane gank here. Stands Oh, on the prowl. Lehen Knockup Len. is going to connect there onto Lehens, who still doesn't have flash. Kanavi comes in with the safeguard. Might be enough space here for KT. ยุคสุดท้ายที่ผมดูตอนแมนยูมี Much รู needed นี่ control of this bottom side. They've been falling a little bit behind. Something we also haven't talked about is that Lehens actually went for exhaust, right? So with these aggressive plays from Kanavi, really have to take into account the amount of damage reduction. Oh, no. Is he going to get again. cancelled again? Yeah. That's Didn't big. know Kanavi the wall ดิน was หลอด there วะ because the Q went into the brush and it looked like he was just farming. เสียเวลาฟาร์มนะครับ Yeah, really nice job there from KT to actually stop the back. It interrupts Kanavi, who's now going to reset. Cuz going up towards this top side, wants to steal away the red. Won't quite hit ไอ้ 6 คัท off this นี่ camp. ขโมยป่า At least รัวๆ they เว้ย can try and play for 369 in that top lane and even out the flash on the top end. Another engaged. Come forward here is aiming, getting very aggressive. Blade call. Aimingบอกมาดิ Nice little snare onto Ruler and missing. เอมมิ่งเริ่มเก่าเกมนี้ Be able to shove this wave in, go for that reset that we were looking for. Cuz's punishment is collecting the Bramble back, and we'll be able to secure that one for himself. 20 seconds on the Rift Herald. Kanavi also won't know because he's going for his Raptors first, so it means that Cuz's position, at least right now, not going to get given away just yet. I do think, though, Ui, with YouTube the nè. fact that Gragas is there, is this healthy, plus has Flash, actually looking for a gank opportunity without Got those step 6 YouTube. feels basically impossible. And this counter matchup by 369. คานาวีทรงอยากไปแบบ 5 โอ้ยไม่ไปหรอกครับ This matchup isn't going to get better. The thing ถ้า is, เสียลิฟต์ตัวเนี้ยไปแน่ ult on 369, I think you แต่ missed ถ้าไม่ out เสีย on ลิ the ฟต์อะ window to try and fight for Rift Herald. น่าจะ You can JDG already see the reset had come through from missing. You don't have access โอ้ to สู้ ult. ใหญ่ว่ะไฟใหญ่ Kanavi ว่ะ doesn't have 6 either. Yeah, Kanavi going to look for this Rift Herald. Lahen's in รูเลอ position. ร์ต้องเลี้ยวมา Aiming's ช่วย already อะ up here as well. Looks like the Lee Sin's going to have to exit the situation. BDD แต่ไฟนี้ไม่มีแจ็คอะ Night at Bay โคตร missing, moving โคตรหยาบ forward. JDG a little bit split. We'll see whether they can actually fight for this one because you can see 369 does have the inside track. That is going to be the secure on the Rift Herald. And now 369 has to flash Counter-Strike. Not going to be there. King didn't have his flash available to ไม่ catch สู้เหรอวะ up to that Gragas. He's just โอ้ too รูเลอร์เดิน nimble. มาฟรีเลย They do get the prize. And missing the red there for Kanavi. Missing He didn't level hitไม่ 6. หก Scuttle Crab ticked kills over to 6. And now he's got Rift Herald. He's got reinforcements, and 369 might be in trouble. Yeah, a little Wait bit of a a lane swap here is okay. BDD gonna have to flash once again. They're keeping that one on cooldown. He needed to use it. See Knight actually getting some control back in the lane. Oh, Cuz trying to look for a punish on Knight here. But Knight Oh, positioning shockwave. so safely. Yeah, not really an opportunity here. And yeah, if Kanavi is 6, I don't even know if BDD, even with the flash, will be okay there. As Kanavi. Yeah, โอ้ Keane's here คานาวี to มือ lose จัด that. He ลี gets ซิ the น red. Okay, Kanavi just thought ส่ง that ร he อยไป was ดีกว่า gonna เล่นอย่างเงี้ have ย to try and smite and hope. And it wasn't quite enough. So Keen is now a Jax with a red, and that โอ้ feels โห pretty good. ไอ้คัทดูดีกว่าเยอะเลยอะ Especially since Kanavi was like, well, BDD. เรื่อง Cuz is Lee Sin มา gonna ไม่คุ้มแล้ว cross. เสีย I don't 2 know if I can stick around for long enough to actually take this. So Keen just pokes his head in, says, all right, yeah, you're not going to get this. Manages to steal it away. Question mark for me, though, is, all right, what's the story with this Rift Herald? Like, Cuz, are you going to actually try and move in towards mid? Maybe look for a play with BDD. เสีย2 object Or, which I think is the correct call in this situation, just get as much gold as possible onto Aiming. If Aiming's able to control the pace of these fights, he's going to be in such a good spot to be your carry.
and he มี kind รอย of ใส่ has อ to ยู่ be แล้ว when เป็น you ยังไง look towards like the burst damage that BDD has won't be enough to bring you across the finish line when it comes to these engagements. I'd also be looking as to what extent แต่ก็ยังไม่อะไรมากครับ we've seen in the last two มัน games สกอร์มันแค่เนี้ย going even มัน just ยัง isn't ตัดสินอะไร enough ไม่ได้อะ against JDG with how well they แต่ว่าถ้าดู team ทรง fight. อย่างนี้ก็ You need to โอ้ get โห more. And ยาก right อยู่นะ now, I think a second dragon would be a really big win. It's up in 40 seconds, but JD or ถ้าทรงอย่างนี้ก็ยากอยู่ already able to set up some decent trades here on Keen. They're going to try and look for เอ้า a แล้วผลักไป punish ทางนั้น just before the Drake. Well, Kask is not quite going to work out. Kanavi is waiting for this one. I think it might have just been a straight up bait there from 369. Oh, yeah. Keen not going to go for it. Now, Cuz and Knight. Oh, they do manage to land the เฮ้ย scatter. ปล่อยได้อยู่ Is just going to get a Rift Herald from Cuz and not much more. United a little bit too close to the towers. They don't want to overcommit towards that, especially with Dragon in just a couple of seconds. So they will just back away. มังกร We'll get เกิด the คัด tower คุม plays ได้ in ปะ the mid lane going across and the control over River. You can see 369 แต่ has เก to ม back ฝั่งซ้าย away. ตีง่ายอ่ะ ไอ้ Well, สายา he's back มีลูลู further แบบ out of the lane, so he's not getting caught ฝั่ง by ขวา KT. เพิ่งรีซินเยอะ Do note that the only ultimate that isn't available right now is 369 his แต่ถ้า ultimate. ดีซินแม่งได้ We'll สวย see ๆ if ก็ they actually want to try and go GG for this. ว่ะ There's also basic. I think there's no mythics done across the board. That is a big spike. A lot of champions will look for, and I think KT are just going to give this one up. Yeah. And not able to find anything on the cross map either. Might get a teleport out of 369, but that is going to be all. I was kind of surprised to see KT the way they skirted around the outside of the Dragon Pit. Like they got Rift Herald mid, they had the push on Knight, they could have moved into River and really established themselves there, but they almost felt scared to approach River despite the fact that 369 didn't have ult. And now KT kind of setting up once more, 1-for-1 on Dragons and trying to see if they can find a push onto this bottom side. Hence just being as frustrating as possible with repeated glitter lances, aiming. Farming out nicely though, has about a 20 CS advantage, making this Xayah matchup into the Kai'Sa still look pretty Xayah favored as Kuz looks for the Vault Breaker, doesn't connect it onto Kanavi, who will now make his way out via the chickens. ส่งลอยไปดีกว่า We had to do too much to missing here. This team's been doing a great job of trying to match the jungle pressure though, as โอ้ maybe โห he needs it. โดน Yeah, คัด that ไล่ is เวท his own รัว chicken thrown back at him. I believe, โหด did จัง Kuz just manage to get that somehow, I even think though it was he coming down got to the it. force of will? Interesting. Anyway, Kanavi is just being tracked all over the place. Kuz looking for even more information. Fully gathered by JDG เอ้า at the same เอ time. มิ And ง now aiming มายืนแหลมอะไรอ่ะ on น้อ his ง own. Killer instinct comes in. There is the Featherstorm, and กด they วิ่งหนี may have สิ moved ด้า a little ติ bit ฟรี far forward as BDD is going to show up. Can he find the scatter? Is the question. As the knockup comes in, there is the scatter we were talking about. เอมิงเก่าไป Just นิด a ghost, and he'll be เพื่อน just ไม่อยู่ fine. นะเพื่อน Gonna be a big win there. You're able to get a teleport out just in exchange ที่เราเคยไปสตรีม for บ้าน your ม่วงไหม ghost. เคยไปนะ For JDG, see BDD should with the Giga Cones be able to make his way แรก back ๆเลย to his own lane very quickly. So punish isn't going to be too bad. As Everfrost now done for 369. We thought the Gragas was annoying to play into before Keen. It's going to get a whole lot worse. Although teleporting in the middle of the lane, let's kind of help him เพิ่ง out. เทเลมา Yeah, จะตาย kind แล้ of ว like mismatching the body slam with the Everfrost as well, but immediately It's fine. 369 answers back. And this at least should give a little bit more control to 369 again in these side waves. He's doing a good job of pushing. You kind of want to get to a position as Keen where you can just ignore the damage from 369 and take towers. But since we've kind of seen that swap over to the AP Gragas build versus what used to be the tank, you เทเลอย่าง just นี้ได้เหรอ don't really get a chance to fully ignore 369 คือ before อะไร it's อะ cleared out the waves entirely. Teleport Hey, does Kat. come through. He's going to avoid the lane completely. Heads towards that bottom side. Ruler was อ้าว pushing. แล้วแจ็คเทเลไปแล้วด้านล่าง Teleport used bottom means อยาก that สู้ KT นะแต่จับไม่ได้ คัดต้องจับอย่างเดียว There's the flash forward from Cuz though. They're looking for their target. Polymorph เอา comes แล้ว in ลู the ลูโดน exhaust, ก่อน lands onto โอ้แต่ลูลูสวย 369 aiming. He's looking for that kill. Takes so long to kill him. คาร์บี้ยังไม่มา So far, but there's the flash forward. They lock that one down. The unleashed power. Wonder Kanavi gets his โดนหนึ่ง flash. เริ่มทุนละ And ต้ he องแสดง looks ให้ to เด็กมันดู escape หลัง KT. Looking all right in the 2-for-1. โอ้รีบเล่นจัด It's a JDG whiff from 369. He tries to flash bodies, well, bodies on flash onto aiming, but only รีบเล่นไป connects นิดนึง with ครับ the hens. And aiming ลู then เลอร์ is อยู่บ้าน free firing the entire time, even missing, คานาบี้ยังไม่ถึง going two different directions with Knight. It's an absolute disaster. Cuz. Yeah, Vault Breaker is going to get him out of there. And That was BDD though. He would have been dead. yeah, 100% Cuz is able to make his way out. And I actually think it was Lahens that set up play initially because he goes in aggressively on Knight as Knight is trying to walk past towards the top and where โอ้ they คัด have เล่นดี more ว่ะ control. เกมนี้ And it forces, or it gets the crowd มา on ก่อนนะครับ cooldown. ADC So then aiming the immediate response from Cuz แต่ทีนี้ช็อตนี้ is 369 with the ต้องผลัก polymorph, ออก there's no ability to flash in. And as you point out, 369, the ถ้า exhaust ผลักออก I think อาจจะสวยเลย really big, allows Lahens to live for ไม่ใช่ so ผลักเข้า long. ผลัก Even เข้า gets the เพื่อนยังมา knockup ไม่ถึง onto อะ Knight. And
then allows KT to trade favorably in this fight. Not being able to actually get onto aiming, as you say, is like it's just so difficult. He's got so much damage. Now missing has to back away. They're trying to move into position. ตัวฝั่งซ้ายเลนโหดด้วยสายาลูลู because of that earlier play ลอยเคยไปสตรีมนิโมทำเขาเจ๊ง Yeah, and thanks to Mastercard, the lane economy snapshot looking pretty good here for KT. ทำเขาเจ๊งเลยเหรอ Maybe we will have to find silver scrapes, but 369 has something to say about it. They take the feather storm from aiming. เนี่ยคือ JDG มันจะต้องชนะอะไรแบบนี้ครับโยน ADC กลับมาโยนซินด้ากลับมาเตะกลับมาอะไรเงี้ยถ้าทำได้ก็ชนะอยู่ Very small opportunity. You still have flash there for aiming as well, but if you can get missing with a flash of his own onto position as onto aiming as the พี่เอาหน้าบังตัวละครได้ It's Chemtexol โอเคอย่าบังโลโก้ both of these teams on the board. I do think that these crazy powered up plants are actually going to be really interesting in this game. I think that like the Mega Scryer as well, pretty cool. Don't tell Valdez, but I'm actually kind of approving the หยิบลีไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เลยเนาะแล้วเลดเกมแพ้ชายาลูลูด้วย I mean, as before we got into this, we were talking about like, oh, I want to Chemtech Rift, so we can have BDD on Nico. Yeah, but we wanted Nico. But I was gonna say, you แต่โอลิน่าจะเอาให้อยู่นะผมว่า Missing ends up just blasting himself into position with an ult. So now, ไม่ใช่โอลิอะช็อตนี้ราคาเอาให้ he's trying to be right here. He wants to be the one to make that play onto KT. They have no idea Missing's here. ช็อตนี้ราคาเซียนจังวะเพื่อนไม่มีสัตว์ด้วย Oh no, Missing is going to show himself. BDD tries โอ้ to โห scatter to get him โห out ด of the เกิ way. น He's ว่ะ not ไอ้ going to ราคา avoid ตัว this นี้ one. He's just going to get taken down. Didn't have a stopwatch, and even if he did, he would have just been อ้าวเราไฟ dead. 4-5 It is going to be a Drake for KT. JDG, you have to assume. And Missing never committed the ultimate, so he's still in a position where he can threaten that with the flash. KT have to back the hell away. ราคาตัวนี้เล่นดี Keep เกิน an ว่ะ eye on what Keen wants to do, because he's looking up towards this Orianna, who's a little bit vulnerable, especially after KT take this mid lane tower. So one Chemtech Drake in trade for this outer turret in mid lane. If KT can move towards the top side, then maybe they're going to be able to even out that trade. But with BDD falling down, does skew it in favor of JDG. Oh, nice. You're being so disrespectful. Well, no, because they have TP and Knight still has Crown. So, the TP! Okay, in Wait, they Yola. come. King looks for it. It's 369 that they go for first. Scatter the weak does come through. There's a cease and desist. Gameplay button comes in. And that is 2 for free for KT. It's a 2v5! Well, JDG were like, we can take this, and that is coming back to bite them. KT pounce immediately, and they'll move to mid to defend the tower. Keen, I'm like, where are you going? He's going to get tagged. You're going to connect. Their killer instinct comes in. Ruler wants it. Keen is not going to die just yet. นึกว่าจะโยนแล้วนะตะกี้ Oh, Missing might be caught out. It's only cuz though, so should be fine. Eat some fruit. Are we ever? Like, never I see dies, Missing, man. but he just doesn't We're die. giving into the chaos of the rift. I love this. Let's go. That's my Chemtech Rift. They do manage to take the outer turret in the mid lane. Definitely good news. A lot of things really opening up around this map right now. อ้าวแล้วเตะสวยปะเนี่ยบู๊ Oh dear. Another feather storm put straight on cooldown. There's the king goes through. It's nicely done there. As Keen dives in, Kanavi might be out of position. He should have a safeguard relatively soon. BDD. And now the whole scatter the weak not going to work out. ไหลเกมไหล He picks it up. The mega cone to disperse the players, and now Cuz could be on the wrong side of this. Missing, lurking. Lehens finds him. And a grand entrance comes in. I mean, we're not going to be engaging on this one. Just buttons being pressed all over the place, gentlemen. I think JDG needs to be button pressing though. You TP to the top side, completely mess it up. Then you try to make this play here, completely mess it up. Calm down with the button pressing, even the right clicks as well. Give yourself some time ต้องหาจังหวะสวยอย่างเดียวเลย โอ้เดายากว่ะ Easy on the keyboards, gentlemen. ว่าจะฟังไหน This is exactly what KT คือ JDG มัน ต้องเล่นช็อตจับอย่างเดียวอะ pick off targets one by one. 5-5 ไม่ไหวแล้ว CC chain that they have available between Polymorph, Vi, Syndra, and Jax to take out individual targets. คือ Because คัดเข้ม when the จัดเลย dive on มัน top กลับ side มาเล่นตัว happened, ป I ก was ติอะ worried. Crown still had to be procced. 369 was coming in. มันกลับ but มาเล่น the ตัวปกติ CC โค chain ตรเข้ม is so อะ powerful that it doesn't really allow JDG to fight or to play the game unless you are ready
and have a counterplay available when someone is attempted to get picked off. Also so good at keeping people alive on KT with like aiming, being able to get out. You got like the opportunity for Keen to leap back out. คัดเล่นดีกว่านะเกมนี้ The heals, the Lehens as well. หลังจากที่ป่าดิฟมา2เกม It's so difficult to just kill someone if KT are going for these dives. So at the moment, JDG again missing on a mission to get in behind Cuz, but Cuz, what can he do here? Wait, who's flanking who? Yeah, I don't know. I think everyone's flanking everyone. I'm losing track. Lehens is flanking missing while Kanavi is flanking Lehens and Ruler is killing a ward. Cuz is still here. Of course, finds a bolt break on a missing knockback. Cease and desist actually going to be invested here. Dead. There's the leap strike. Keen's going to lock it down. I thought I'd never see the day. The missing's overextended because he just seems to survive. Not that เกมนี้ลงที่ไหน JDG ครับ and we just couldn't see the whole picture. แต่น่าจะแพ้ละ KT bring มัน those มีลูลู pieces ซาย่า together and they brought them together in front of the Baron as ผม well. ไม่เห็นลีซิน And I don't think หรือ they're กา gonna กัด immediately ที่จะ turn it โช over ว์ towards ได้ us, เลย but this is เห็น gonna แต่ give ลา them a คัน ton of โชว์ control to set up vision and start to push JDG back. And they do need to clear ไอ้ลาคันเล่นดี because if you look at the mini map, ลีซินตัวนี้เหม็น look ว่ะ at how much ลี vision รอ is ยัง still available here for JDG. น่า So even if น่าได้ก KT ว่า was like, okay, missing's dead, we want to try and go for something. There was plenty of opportunity to try and punish for the JDG, so KT not going to take the risk. But this is feeling like the type of messy game where KT continuously gets to keep the pressure on their opponents. And they get the opportunity to set up for big kills on towards Cuz, 2-0-4. He's going to be able to put the herd onto Rudar, focus him down. And when you look at the opportunities for JDG to try and play it back, you have to burn so many different things before you can really get access to people like aiming. When you've got the wall growth, exhaust, flash, the ultimate for the Xayah as well, it's so hard to just kill aiming. Oh, the W from missing, he knew. Yeah. Well done. Nicely done. โดนบาลอนนะเนี่ยถ้าตีมังกรโดนบาลอนนะสายาตีไว้นะ Go back to that chaos that we had before. That was crazy. Give it 30 seconds. We got next dragon up, there we go. And it's going to go insane. All right, here we go. We might have something here, but no. Cuz not going to find the knockback with his Vault Breaker. Just going to get over that wall with his next one. Take down these control wards. These Mega Scryer's Blooms working out nicely is missing once again. Going to be discovered. Cease and desist comes in. And KT are bearing down on them. There's the Vault Breaker. Cuz just does it himself. คัดเล่นดีเกิน And missing goes from not dying in what feels like the entire series to twice in a row. There is still a lot of cooldowns available for JDG though, so I don't know if KT wants to try and go for Nash. One stun, they got them! There it is, the unleashed power to fly through as well. Knight down to 50%. They should be able to get themselves out of here. Okay, that wasn't even the unleashed power. My goodness, it's just so much damage. And that's the thing. BDD is getting to a position with the Shadow Flame where he hurts like แต่บอ hell. สเมื่อก่อน If you จนต้อ give ง him ขาย that บ้านขายรถ opportunity, อยู่นี้ส่วนบอสจะมี Phil, บ้าน2 หลัง looks ร like ถ JDG, 5,000 they're going to like, right. Second dragon for KT. It's a Chem dragon. We don't care. ลุ้นอย่างเดียวแล้วโอเลน่าแบก But ยาก immediately เกิ you น see the response เกม coming นี้ through เพื่อน from KT. ทำอะไรไม่ได้เลย Xayah สักคน starting to lean in towards this top side. Lehens covering for Kanavi coming over the wall. BDD killing that's all all over this. there. Oh, the gameplay button. It's not going to be quite enough. Didn't quite calculate it. And Knight, now he just teleported back, so he's going to have to go back home again unless he can get some of his health from these big old honey fruits. But it does mean that the attempt from JDG to overload the top half of the map doesn't actually end up working. If Knight is alive and gets to guide the wave in, they might look for more, but now they have to wait for the next wave. We'll see if Keen is able to actually pick himself up. He gets the inner, that's so much gold. KT. โอเลน่าแบกไม่ได้อยู่แล้วถ้าไม่ใช่6ชิ้นอะ Controlling the map, dictating the pace of ถ้า these 6ชิ้น fights. อะได้ Again, Aiming and Lehens having control over the bot side means that Rudar just isn't that big of a threat. And now Cuz, he wants more chaos. There it is once again. The cease and desist comes through. The flash comes out from Kanavi. Doesn't want to get himself in trouble. Teleport to come forward from King. He really wants to join this. And they might be thinking that it's Baron time, but in goes the quickness from missing. Great knockoff, but there's so much damage on KT. He's not going to be doing that one again anytime soon. And JDG, oh, they're going to get stunned. There's a flash over from Keen, looking for even more with his counter strike, and 369 will be pounded. ผมไม่น่าเชื่อใจลีซินราคันไม่ได้ทำเกมอะไรเลย JDG are getting taken for a ride on the roller coaster, and they're not liking it. There was no way that this series cannot end in a 5 games. After all the doubts, after everything, KT want to push us there. And Baron is in their sights. Kanavi's on his way. Ruler เอาหนูเปลี่ยนเกม Well, Ruler wants to try the shockwave. Shockwave is massive. เอาหนูเปลี่ยนเกมคนดู Lehens goes down as well. And now the killer instinct comes forward. Aiming is looking for it, but Ruler says not today, buddy. And they're even able to catch
watch out Keen who's looking for Kanavi. ลุงเปลี่ยนเกม So good until it was just so bad. JDG ยังแม่นอยู่ I got excited. I'm so sorry. I didn't mean to do it. And the roller coaster comes crashing JDG ยังแม่นอยู่นะครับ down as Knight and Ruler say ขอเสียง KT อีกทีนะครับ you will not take the Baron, and JDG turn it around. And that is a shockwave for the tier list, gentlemen. Let's have a look at it again. I mean, this โอ้โห was gorgeous. Ruler just played BDD outside ทำ of ไร vision, อ่ะ moves in, stealthed to catch BDD, set up the shockwave for Knight. อยาก And ไอ้ this นี่ is ไง not เจอ the รู first time เลอร์ไปดิ we've สิทธิ์ seen รูลอยอ่ะ Knight โอ้สิทธิ์รูลอย find these moments in รู้ด้วยนะ games ว่าจะ like แฟด this, ซะยาก hiding these orbs, these balls, and Oriana to เอ้ยสิทธิ์ set รูลอย up เล่นดี these นะ massive plays, and KT are left routed as they finish off Keen. And if Keen was there, they might have been able to actually take him down. But it's the fact that towards Yim. topside, Keen was trying to stand ไอ้พวก guard. นี้ And แม่งก็โยนให้ Ruler, ให้กูอีกแล้ว just the absolute lack of fear just to E in there as Kaisa gets JDG to Rebel Baron power play. And it's so reminiscent of the first time you got to see Knight pick up a หน้า talent ต่อย for ปาก himself. ชิบ Summer หายอุ้ย 2020, he was on the โอ้โห Syndra where he hid ดี just นะไม่อยู่ outside ไท of ย vision to find this big moment to strike. กลับไทยได้ปะเนี่ย Dragon. This สง time สัย once กลับต้อง more แบบ hiding just over the ใส่ไอ้โม่ง wall with another orb of a different description to set up a play that might have just taken ลง this สนามบิน game ไม่ได้ out เนี่ย of the hands of KT. ไปขอเสียงบ่อยเกิน The win probability powered by AWS, you can see took a real nosedive. After that, for KT, they do have, like, of course, they still have decent amount of gold here. Slight advantage, but it really feels like momentum has shifted. The Rebel Baron power play is still continuing to tick northward. This could be up to 3,000 as this inner turret is going to be taken down. There was a lot of standing gold on this map, and you can see เงินกลับมาแล้วครับโอเลน่าแบกแล้ว they're going to be able to take this inner turret, but the inhib should just be taken down here by JDG. If โอเลน่าแบกครับ Strong still looking to press forward, จาก and ทำตาม Johnson might be able to stop the backs. Exactly right, JDG. They do just take the inhibitor, and they're not looking for too much more. But still, that is not an inhib in trade. That is just an inner turret here. เฮ้ยทำอะไร BDD น้อง BDD are trying to see if they can find 369 as he steps away, though. He's playing this so safe, hasn't seen them reset, so gonna just back it on up. ขอบคุณ JDG 40 บาท clearing นะ out the spot side jungle รู as เล they อร์ go. มันเก่งห Do รือ they BDD fight เป็นหลอน because of BDD? ไม่ได้หลอนหรอก I think คือ they เขาจะ spotted พยายาม him โซ with the นอ่ะ control. Wait, who Yeah, they fights Oh, who? that Are we Ruler. flanking who and stuff again? Dagda, I'm confused. I'm not sure quite what's going on I here. don't think they can get to Ruler. No, with the speed up. But maybe it Over- allows KT to take some control here. But it looks like instead, JDG just going to get everyone out of there. Extraction successful. And the gold and dragons will be dead even as we go towards this next Drake fight. The items aren't so even, though. Look at Ruler. ตอนแรกบอก6ชิ้นแบก มันได้ของนำแล้วดิครับ Knight's going to be able to ตอน finish แรก his ตามอยู่ gold แบ stack. กไม่ไหว Well, actually, probably not quite. Just before the 30-second mark on this. But KT, do เอา they find ไอ้โดนจับ a เนี่ย roaming Gragas? กากัด Well, he's looking for the back. It's empowered. โตเรียบร้อย There it is, the Everfrost to try and keep him alive. But I have a feeling 3 6 that 9 even with his Zhonya's, he is โอ้โห still กดทุกอย่าง going to กด die. ทำไม That is- วะน่ะ yeah, that's, JDG that's- are on the way. เฮ้ยนี่หมื่นป่าวะ Looking to try and กา help กัด him out, but that's not going to work out. 4-3-6-9. Can they catch them out of position, or can they just take down some turrets? They ชิ don't ป have a หาย way. ละแล้วเสียทุกอย่าง KT อยากจับตัวเนี้ย And it will mean that they're able to make their way over towards the Dragon Pit first. Chip Here. hại là This is 54. just for soul point. JDG KT teleport haveนะ lack of control. We'll see if they want to try and go for this nonetheless. Look how little was used, though. It's only the Ui. ult from BDD. Yeah, And he big wants Ruler. teleport flank. I don't know about this one. It could be dangerous immediately. เอ้าแต่ว่า He is KT gonna go มั่วแล้วว่ะ into stasis, but the shockwave was put down. The Void Seeker โอ้โห KT มั่ว Kanavi finishes it off. The โอ้ Featherstorm โห is รูเลอร์ going ยิง to ยั be บ aiming as the last hope here for เอ้า KT. เอ้าแล้วภาพค้าง And the cease and assist goes down onto Ruler. KT is still trying to find it, though. Keen gets one back onto the jungler. Ruler back But intoจัด the back line was Cuz, and he is going to be taken down right there. รูเลอร์สิทธิ์อ่ะ And as it sits, สิทธิ์ 2 รู for ลอย 2. In the 4 versus 5, though, JDG are able to get the 2 for 2. They're able to get the dragon, and it's these magnificent plays. The individual performers from JDG are stepping up massive in Game 4. I guess it was a 2 for 1 because Yeah. 369 was already there. Exactly, and the big thing there, I think the call from KT to try and fight, 100% correct. You might not get another opportunity where you are fighting a 5 versus 4, but the problem was that TP flank from BDD, even with stopwatch available, you can't do that against JDG. They are not going to mess up the timing. โอ้โหโดนรวบ That ครับ shockwave from Knight, Shockwave พอดี pixel perfect, so BDD doesn't get to flash it, and he's down before the fight begins. And again, Ruler playing on a knife's edge here. This man does not have claim, Ruler จ่ายดาเมจ but ไม่ he's หยุดอ่ะ willing to put himself in harm's way to get the
kill onto the Syndra with Kanavi, then reposition behind the Jax that's revving up that counter-strike to take him down. He's been so clutch with his positioning on this Kai'Sa. It's insane. Well, they just briefly got notice of missing. He's by himself all the time, so they may not have expected that he had a couple of friends here in position. 4 members of JDG just roaming the KT jungle right now. Tides have turned so incredibly quickly in favor of the LPL first seed here. They are bearing down on KT now. And it's so remarkable how oppressive JDG feels. The goal is even as Cuz. There's the knockup. เกือบ Do ตาย manage to get him over the wall there to relative safety. We've got fights happening all over the place. ต้องช่วย As นะ Knight is fighting, Keen, he manages to get ต้อ the งบอสช่วย shockwave. He goes ตะคัน golden. เซฟ Can he survive? Are the rest of JDG going to get here? There's the quickness used by ชิป Missing. หายแล้ว Keen, เล่น they ไม่ได้ could be in trouble, but he does have the counter strike. โอเลน่าเลือดน้อยไปครับ Baron is ต้องปล่อย 369. The pace for Knight sins, and Missing might be getting the same โอ้โห treatment. ลากมาไหนเนี่ยเอ้าลากมาสวย That is เอ้าไอ้คัท so incredibly เอ้า deep. ไอ้คัท The Cuz is the one that pays the โดนลาก price. At 1-for-1, it's They fine. got mega cones, Oh, and then no, it's a- meanwhile the bot lane wave is pushed in hard. And if Cuz stays alive there, Oh, KT la might Kata have is it, gone the Balabada. Baron, but instead it's just going to be 14 วิ 1-for-1 เสีย trade. But they have to give up control over the Baron. That's the Nexus turret going down. 369 Baron is in เสียนะ 8 seconds. JDG are back on the map and 369 is TP. They need to deal with this wave while keeping pressure on the Baron area. Oh my goodness. Okay, well, KT just sacrificing Nexus turrets just to try and go for this fight. It was almost extraordinary. But the fact that Cuz went so extraordinarily far, you kind of wish that you had an abort button on that particular R button there. You do not. Cuz was committed, and now JDG, they're going to start off. The Baron is going down extraordinarily โอ้ quickly. ไม่ทัน Ruler has JDG so ได้ many นะ items. ขาด King ตายอยู่ has teleported in. Can they find a เฮ้ย team ไอ้ fight? นี่มัวนะกินหลอนอันนี้หลอน ตั้ง ละ แต่แทงตามบอสก็ไม่อยากแทงพนันแต่อยากแทงต้นบอสซิเลย But it's going to be so hard to survive this. หลอนละ Counter-strike or no คี shockwave อิ is น a bit of a hula hoop. But มึน Ruler อั is นนี้ still มึน going ละ to say good night to Keen. There's the shutdown onto him. They take a blue buff, and now JDG just looking to press ever further forward with their อยาก Baron แทง buff ก้น now บอส in มาไงวะ hand เนี่ย with a big gold lead starting to build. This is really feeling like the 3-1 angle for JDG. The waves aren't really in position for JDG right now, though. None of them are pushed in, so at least for the moment, KT will be able to hold strong, get the resets in. They need to buy time for Keen to come back up, but this is going to be a tough one, especially with only a single Nexus turret remaining. JDG want to try and close it out here with this Baron ball. We'll see though, there is still 2 minutes remaining here for JDG. Bot lane inhibitor is ดูเรื่อง now ของเต็ม back up for KT, and that should be the first angle of attack for JDG. No turret standing there. Their Rebel Baron power plays have been impeccable. As Missing, there's mega coning all over the place. เป็นไปได้ครับคือเวลาเพื่อนหลุดตามอะไรเงี้ยเอ้าโอ้โหพุ่งยิงเลยอย่างงี้ Just looks for Oh, Luloi. Gonna get the wild growth. Missing goes forward, and he's the one that might be taken down here as Aiming's moving forward. โอ้ Ruler โห gets เล่นโคตรดี exhausted, but he's ดู still เล gonna อร์ convince Aiming to สิท exit ธิ์ the ดูลอย fight. And now Cuz is too far in. He tries to queue away, and somehow it just works out. With a JDG 80 carry, they'll take the inner turret. I Luloi don't มัน think โหดจ they're ริงว่ะ done there. How the hell are JDG still up and swinging? Now Kanavi wants to go, still has the kick. Terrible fall. 30 seconds on Cuz. KT are going to try and hold on, but I don't know if they can. Mid lane inhib is going to go down. They do have one siege minion available. They're going to have to wait for some waves though as they're getting to work on this bottom lane inhibitor. Keen counter-strike now on cooldown just for a little bit, but we're pretty late into this game. 15 seconds on Cuz. Yeah, BDD, can he actually execute someone? Scatter goes wide, in goes เอาโดด Keen. มั่ว Looks for กิ the น opportunity onto Missing, กลับบ้านนะ but โด he's ดอย่างเงี้ so ย slippery, and now the Nexus is exposed. JDG a few เอ้า auto attacks ราคันตายยังไง away from the semi-finals as the kick comes in. Aiming tries to stand his ground. เอาเฮ้ยตีบ้านน้อง Nexus is being fired. เฮ้ยแล้วมึงไม่ตีบ้านอะลูเลอร์ Oh, เอาเถอะ What? The cannon minion ทายถูกล้วนครับวันนี้ and they end the game. that's how it's done, เล่น gentlemen. ใช้ได้นะครับ JDG JDG will be heading to the semi-finals, and KT Rolster will have to start again โอ้ next เคทีมา year. ทรงอย่างดีโยนช็อตเดียวแพ้เลย For JDG. Yeah, no worries. Not even close. And to be fair, you know, that the ending might have been close, but the way that JDG was able to play out these team fights and regain control after KT tried to introduce so much chaos is remarkable. What a moment. That is another brick paved. The golden road still on Oh, the table, and here I โคตรเซ็ง just completely gutted after โอ้ this นิด one เดียว here KT in น้อง Rapid Star.
certainly trying incredibly hard with KT this year. ช็อตเดียว But JDG, I just don't think that they can be เครียด stopped. They are so ตกงานอีกแล้วกู incredibly good, such a well-oiled machine. เชื่อใครจะมาแทงกูวะ It's just the hope that was gained as KT, a well-deserved bow. เครียดครับ They deserve to be here. This was เมื่อเร็ว much ๆ JDG closer ที่ than I กิน think เป็ a ดปัก lot กิ่ง of จะเบื่อ people และอยากกินไก่ expected. ปักกิ่งบ้าง โอ้โหไก่ JDG ปัก just กิ่ too ง good. I think KT showed though that JDG can't bleed. I mean, game 1 they played absolutely impeccably. This game in game 4 was down to the wire. 1 or 2 plays that had gone the way of KT, and we would have been going to that โอ้ย game. แล้ว But ห that นีเหลืออะไร Baron เจอที could วัน have เนี่ย been that game KT ก็ 5-1 ไปละ for KT. And as you say, deserved bow. อย่าบอกแล้ว This has ที been วัน an ไปด้วยพวกเนี้ย incredible performance from KT roster here. ไม่เหงาเลยนะ That shockwave is going to be in my nightmares for a long time. Again, the fact that Ruler is just like, no, that's fine. I'll E in because that can be also where you lose the game. KT, if they are somehow able, if they have a ward before, เยอะเย้ย they เขา take down ตลกมากเลย Ruler, วะ เอ้า that could be the end of it. But instead, it is the turning point really, because it felt like after that topside skirmish where KT was able รู้ to ว่าข้อปีศาจอะยอมใจ ใช่ครับ yeah, เล่นดีครับ that รูเลอ tells ร์ the story. Yeah. And เกม there นี้ was เล่นดี all มาก Ruler and Knight together in that 2v4. And I think it says, as you say, wonders about JDG. I mean, another พี่ว่ามาสตรีมเถอะผมมาแต่ว่าไม่มีภาพครับ น่าจะ JDG มาแบบ have ไม่มีภาพ looked absolutely incredible when it comes to team fights. Even if they're set behind early, even when it looks like you don't really have an opportunity to come back in a game, JDG will find a way เจ to ง take KT ยังไม่รอด that ทีหนึ่งก็ chance ตาม of ไป missing, find that road in. 369 attempting to get onto the back line. And as you say, when you've got two of the เอ้ย best นวดหน่อย in น the วดหน่อย world วัน at นี้ their respective positions and เล่น Knight ดี and มากกา Ruler กัด who can make ตาย that ไม่เกิน magic 10 happen ตัว at any moment. It's so hard. ผมบอกแล้วกากัดผมโห Largely ด to บอก find ไม่เป็น any ไรบ้าน leeway อยู่ใกล้ against JDG. Yeah. They เอ were อ just แต่เกาหลีมัน exceptional บ้านอยู่ใกล้ here อะ today. ไม่ค่อย And น่าเจ็บใจ also, เท่าไหร่ like, just เดี๋ยวมัน fun. ก็กลับบ้านเลย Man, like these games were so incredibly fun. I can say it now. They were exciting, guys. They were They exciting. I was excited the whole amazing. time. I was just trying to hold it in, and it was just amazing to see Missing's positioning อย่าโม always เยลูกเฟส looking จะกิน for ไก่ these RNG แบบ attacks ได้โดนไก่ onto จิกตายตกรอบแล้วก็ลงไป KT, นั่ง and ร้อ they งไห้อีกรอบ aggressively went out and took this quarterfinal match. They were making all of the plays. They were taking all of the risks. That man there on your เป็นเก screen ม as ที่สนุ well ก was มาก doing อุ his ระอุระอุระ best. อุระอุระอุระ Cuz อุระ trying อุ to ระ take อุระ these อุระอุระ aggressive อุระ angles. อุระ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 
And it's also for ปีนี้ King. เกาหลี This เล่น was จอแป supposed ล to กๆ be ในการ his ปล่อย own คำที่ coming ต่อ ปล่อย back อะไร internationally วันนี้ทายถูกหมด after a couple of really underwhelming นี่ years ภาพนี่คือสตรีมหรือที on หนึ่ง a ล่ะ free ครับ อ๋อ cast หมายถึง Guangdong ไม่มีภาพสตรีม and ครับ not really ทีวัน able มัน to ได้อยู่ showcase what he was capable of after of course his debut internationally was โอ้แต่จริงๆ JDG not มันลุ้น what he wanted ช็อตเนี้ย as we take another กลัว look โดน at สวน the จบ final บ้านนั่นแหละ moments of this game มันไม่กล้าตีบ้านนะดูดิ the final auto มันกลัวโดนสวนจบบ้านด้วยมันไม่กล้าตีบ้านดูเลอร์ Say that much about like it doesn't doesn't change the outcome of the Absolutely series not. even in a Someone little broke bit. the But moon. what a Someone broke the KT moon. way to lose. Like that is Like, that's it's just The quintessential, one isn't it? cannon. The Mấy one hai thủ một cannon. à? oh my god BDD yeah because he even got Yeah, he got the other one. Yeah. That's heartbreaking. It is. But I Mấy mean, thủ một again, à? I think JDG, they've been absolutely fantastic. It's inevitable that they are the team to beat. And I'm looking forward now to seeing who's going to Mấy join con them Pete. tomorrow. Because D1 or Pete LNG tao are khai giải looking at này. that going, lads, we have our work cut out for us. They absolutely Tỷ are. phí nó tao khai However, giải được rồi I mean, đâu. Scout versus Faker, that is going to be a Trai treat thủ no một ạ. matter what the outcome is going to be. We've seen LNG versus JDG throughout this year. My goodness, if we got that in a semi-final, I don't สี่ think เกม anyone's ทายถูก going to สี่ be เกม complaining. I think it's win-win, gentlemen. had a Says lot of Max fun. trying to Yeah. hide what he really wants. Yeah. But now โอเค it ค is รับ time เฮ้ยขอบ to คุณ throw it 1,100 over บาท the นะครับ wall with an ช็อต interview. เลือกสกิล3ตรงบาลอนใจกล้าก็ถ้ามันไม่เล่นมันก็แพ้แล้วไงมันก็เลยต้องเล่นนะครับโอเคครับก็ดูเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำงานมีเวลานอนแป๊บเดียวนะครับทำงานบ่ายตอนนี้ตี 5ละเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับกลัวนอนไม่พอเดี๋ยวทำงานไม่ไหวพรุ่งนี้ทำงานถึงดึกด้วย เกาหลีกระจอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แมตช์สุดท้ายของทีหนึ่งเหมือนกัน โอเคครับฝันดีนะครับทุกคนขอบคุณโดเนททุกบาทนะครับขอบคุณผู้ชมที่มาดูทุกคนด้วยนะพวกนี้ไม่มีภาพนะครับถ้าใครมาฟังก็เจอกันครับ